Айталина Никифорова эргиллэн Мохсоҕол буолан Трофим Трофимович Барахсанов түүн ортото ким эрэ өттүккэ анньыбытыгар дылы соһуйан уһуктан кэллэ. Тымныы көлөһүн тахсыбыт, сүрэҕэ күүскэ тэбиэлиир, дууһатын туох эрэ ыарахан санаа сабардаабыт. Ол туох куһаҕан санаа буоллаабытын бу диэн өйдөөбөккө дөйүөрэн сытта. Онтон эмискэ муустаах уунан саба ыстарбыт курдук оронугар олоро биэрдэ. Ойоҕоһугар сытар эмээхсинэ сөбүлээминэ түүлүн быыһыгар тугу эрэ үөхсэн ботугураан баран истиэнэ диэки хайыста. Балдьархай. Бэҕэһээ үлэтин кэнниттэн оруобуна сэттэ чааска тахсан истэҕинэ тойоно киирэн иһэр эбит. Трофим Трофимович чиккэс гына түһэн баран «Здрасте» диэбитэ. Ону тойоно тоҕо эрэ иэдэс биэрэн кэбиспитэ. Эппиэттээбэтэҕэ. Трофим Трофимович тута тоҕо эрэ дьыалайдаабатаҕа, аччыктаан дьиэтин эрэ булар санаалааҕа, эргэ «Волга» массыынатыгар олороот «Бардыбыт» диэн суоппарыгар үөгүлээбитэ да дьиэтигэр ойдорбута. «Хайа, аһым бэлэм буолла дуо?» Аантан ордообутунан, ордоотообутунан киирээт бачыыҥкатын устан тэппитэ. Хоһугар сүүрэн киирээт бинсээгин устан ороҥҥо быраҕаат, бааннаҕа киирэн илиитин сууммута, онтон куукунатыгар киирэн олоппоһун була охсубута. Дусята эттээх хортуоппуй буһарын тоһуйбут, улаханнык аччыктаабыт киһилии тэриэлкэлээх торуойун сиэн бүтэрэн баран, саҥата суох иккиһин ууммута. Улахан чааскыттан үүттээх хойуу чэйин иһэн сыпсырыйбыта, дьэ хараҕа сырдаан төбөтүн өндөппүтэ. «Били уол ханнаный?» «Дьонун кытта аһаабат дуо бу?» «Компьютерга олорор, хоһугар аһылыгын илдьэн биэрбитим. Олордун, хаһаайка холку. Эн уолгун буорту гыммыккын. Туох да туһата суох компьютерга умса түһэн баран олорор. Уруогун иҥин аахпыта дуо? Ааҕан-ааҕан, эрэпиэтиитэрин кытта дьарыктаннаххын, сылайдаҕа, оонньоон көрдүн. Оттон эйиэхэ туох баар? Уһун күнү быһа таах олорор дьахтар үлэ туһунан ыйыппыта буолаҕын дуу? Үлэм олус элбэх, үрүт үөһэ кумааҕы түһэн кэлэ турар. Онно эппиэттииргэ күн-дьыл баранар. Барыта кэмэ тахсаары ыксал докумуоннар, ону оҥорон сорох киһи остуолуттан да турбат. Чунуобунньуктар тугу да гымматтар, быһаарбаттар, кэлтэй кумааҕыны сыымайдыы олороллор диэн үөҕээччилэри бу мин дуоһунаспар умса анньыбыт киһи билиэхтэрэ этэ. Ол мин оҥорбут отчуоттарым суохтара буоллар, хантан үлэлээбит аатырыахтара этэй? Буолаары буолан Москубаҕа, мин үлэм Москубаҕа отчуоттанар эбээт. Трофим Трофимович мэктиэтигэр остуолуттан туран хаамыталаан ылла. Трофим, ити эн үлэлээбэккэ олороҕун дииргиттэн олус хомойобун. Бэйэҥ олор диэбитиҥ буолбат дуо? Олорбоккоҕун? Сымыйанан лабораторияҕа баран үлэлээбитэ буолуохтааҕар уолгун көрбүтүн, дьиэҕин-уоккун туппутун сөп. Хамнаһын да сыыһа диэхтээн. Билигин пенсийэлээххин, олор, Трофим Трофимович аһылыгын амтанын дьэ билэн, ыксаабакка ыстаан ыллаҥната-ыллаҥната өйдөөҕүмсүйдэ. Оттон сөп диэн олордоҕум. Аны онон сирэ-хара ханньыма диэн этэбин. Бу өрүү бэлэм эбиэккэ киэһээҥҥи аһылыкка кэлэриҥ бэрт буолбат дуо? Олорор дьахтар бэлэм кэлбит аһы астааннаҕын. Аны онон өттөйөөрү гыммыт дуу? Ким этэй, булдай? Мин баар буоламмын бөлүмҥэ тараҥнаан эрдэххит. Сөп, түксү. Эмиэ сөбүлүүр ырыатын холбоото. Ыал аҕата ааттаах киһи булумнаҕын оттон. Бу да дьахтар, киһи аһыан да баҕарбат Трофим Трофимович икки-үс тоорохой хортуоппуй хаалбыт тэриэкэтин киэр илгэн остуолтан туран саала диэки ыадаҥнаата. Дуся оҕонньоро бырдааттанарыгар үөрэнэн хаалан наадыйбат бэйэтэ бүгүн тоҕо эрэ улаханнык кыйаханна. Киэбирэн да биэрэр. Үрдүк сололоохтор үлэлиир тэрилтэлэригэр киириэҕиттэн бэйэтэ да киһиргэс киһи майгыта олох алдьанна. Тойотторун үтүктэр дьүһүн эбитэ дуу? Эс. Кини сирэй тойону хаһыаттан аахтахха, араадьыйаттан иһиттэххэ, бэрт ырааҕы көрөр өйдөөх, киэҥ көҕүстээх киһи курдукка дылы ээ. Эбэтэр үлэтигэр хомуруйуллубутун манна кэлэн таһаарара дуу. Трофим уонна Дуся балыыһаҕа билсибиттэрэ. Кыыс Алданнааҕы медицинскэй колледжы бүтэрэн баран дойдутугар балыыһаҕа үлэлии сырыттаҕына, Трофим балыктыы сылдьан улаханнык сэбиргэхтэтэн балыыһаҕа киирбитэ. Кини орто үөрэҕи бүтэрэн учууталынан үлэлии кэлбит эдэр киһи этэ, сырдык сэбэрэлээх, туртас курдук көнө уһун уҥуохтаах кыыһы уол тута сөбүлээбитэ. Үтүөрэн да баран балыыһаттан арахпакка кыыһы кытаанахтык буулаабыта. Дуся даҕаны уолу сирбэтэҕэ, маннааҕылар курдук арыгылаабат, охсуспат, таҥаһа-саба куруук ыраас буолар. Быһата, эдэрдэр түргэнник сүбэлэрин холбообуттара, элбэх оҕолоох аҥардас ийэлээх Дуся кыыс улахан сыбаайбаҕа сыбаайбаны эрийбэтэҕэ, дьиэлэригэр биэчэрдээбиттэрэ. Онон бүппүтэ. Барахсаанаптар маҥнай утаа ийэлэрин кытта олорон баран оскуола уопсайыгар хос ылбыттара. Доруобуйам мөлтөх, сынньалаҥ соҕус үлэ буолуо диэн Трофим Трофимович оскуолаҕа хаһаайыстыбаннай чаас салайааччытынан үлэлии киирбитэ. Кини бу дойдуга тэһийиэ суох курдук буолан истэҕинэ баһылыктаа диэн этии киллэрэннэр санаата тохтообута. Кэтэхтэн судаарыстыбаннай муниципальнай салайыы үөрэҕин бүтэрбитэ. Бэрт сатабыллаахтык баһылыктаан барбыта. Аҕыйах ыйынан атын Трофим Трофимович буола түспүтэ. Дьарамай бэйэтэ тута доруоһалаах тиэстэ курдук үллэн барбыта, хаамардыын, көрөрдүүн-истэрдиин уларыйбыта. Урут дьону көрүстэҕинэ хап-сабар дорооболоһор харахтарын көрдүүр бэйэтэ, билигин уҥуоҕум кыра диэбэт үөһээттэн аллараа тымныы баҕайытык көрөр буолбут. Кыракый нэһилиэккэ баҕас муҥур тойон буолан талбытынан дьаһайар. Манна кинилиин аахсар киһи суох. Трофим Трофимович дуо дэттэрэн күнэ тахсан аххан сылдьар. Маннык тойон хаан буола сылдьарбын төрөөбүт дойдубар көрөллөрө буоллар төһө эрэ соһуйаллар. Сорох-сорохтор баҕас ис дьиҥмин көрдөрүөм этэ. Ордук Хабырыл, Һааска, Бааска, Байбал биллэллэр ханнык. Киэбирбиттэрэ тохтуо этэ. Билигин кинилэр кимнээхтэрий? Оскуолаҕа кинилэр эрэ сулустар этэ. Тустууктар, үчүгэй үөрэхтээхтэр, өрүү кинилэр эрэ туохха барытыгар хамандыыр буолаллара. Учууталбыт Маргарита Васильевна кинилэри тараҥнатан биэрэрэ. Ол бэйэлэрэ билигин туох дьон буоллулар? Ким да бу мин курдук тойон буолбата. Кыраһыабай спортсмен уолаттары сырсан биэрбит кыргыттар билигин бу миигин Тэрэппиини көрөллөрө буоллар ньии, Трофим Трофимович мэктиэтигэр хараҕын быһа симнэ, хараҕар маҥнайгы таптала Маша көстөн кэллэ, чоҕулуччу көрбүт хара арылхай харахтаах, уһун суһуохтаах, көнө быһыылаах таһаалаах, кинини дьиибэлээн күллэҕинэ үрүҥ тиистэрэ кэчигирээн көстөр, кэрэ бэйэлээх кыыһы эр киһи долгуйа санаата. Машата билигин үөрэммит оскуолатыгар учууталлыыра сылдьарын истэр. Оскуола кэнниттэн тута бииргэ үөрэммит Байбалыгар эргэ барбыта. Байбал армияттан кэлэн баран үөрэммэккэ сүөһү көрө сылдьар сурахтаах. Кыыс педколлеһы бүтэрэн баран алын кылаастарга үлэлиир үһү. Хата ыалыҥ оҕо-уруу буолан тэнийбиттэр. Сакаастаабыт курдук икки уол, икки кыыс оҕолоохтор дииллэр. Байбал сопхуос сүөһүтүн көрө сылдьан бутуурдаах тоҕуһуна сылларга үлэтэ суох хаалан улаханнык тэмтэрийэ сылдьыбыт. Маша барахсан дьиэтин, оҕолорун бэйэтэ өрө тардан олороохтообут. Байбал саҥа дьиэ да туттубута иһиллибэт. Саах сыбаттаах хотонуттан өнүйээхтээбэтэх оскуолаларын звездата. Оттон мин диэн баран дохсун санаата батарбакка Трофим ойон турда. Бэйи, быйыл саас баран кэлиллиэ, өссө аатырар курдук оскуолаҕа аҕыйах оҕоҕо бэйэм ааппыттан стипендия олохтуурум дуу. Эс уолларын өлбүт киһиэхэ арай аҕам аатынан буоллаҕына, төһө да дэриэбинэтигэр улуу иһээччи аатырдар, аҕам эрэйдээх үйэтин тухары оскуолаҕа хачыгаардаабыта. Кырдьык, Барахсанов Трофим Егорович аатынан стипендияны биир-икки оҕоҕо олохтуур эбиппин. Ол сыл түмүгэр аҕыйах тыһыынчаны биэрдэххэ моҥкуруут барбатым чуолкай. Ол оннугар аатым-суолум сыттаҕа, үөрэммит оскуолатын мецената Трофим Трофимович Барахсанов төһө бэрдий? Бэртээхэй санаа көтөн түспүтүттэн үөрэн Трофим Трофимович мэктиэтигэр өрө кирээн ылла, өйө бөҕө. Учууталлара наар кини акаарытыттан иҥнэн биэрэллэрэ. Ордук математика учуутала Валентина Гаврильевна сордуура. Чиэппэр аайы иккинэн ыытан хара сорбун көрбүтэ. Сыл түмүгэр ханна барыай, син токур үһү туруорбут буолара. Онтон химия учуутала Альбина Михайловна хайдах этэй? Кини химията билигин миэхэ даарым да наадата суох. Чэ билигин миигинэн нэһилиэк баһылыга буола үүммүт үөрэнээччилэринэн төһө эрэ киэн тутталлар этэ. Мария Даниловна дьиэтин киэһэ хойут булар. Быйыл бэйэтин алын кылаастарын кытта тохсустарга кылаас салайааччытынан ананна, күн солото суох барда. Биһиги оҕолорбут ахсааннарын бэйэҥ билэҕин, маҥнайгы кылааска баара-суоҕа аҕыс үөрэнээччилэнниҥ, Хамнаһын төһө буоларын бэйэҥ сэрэйэн эрдэҕин. Ол иһин эйиэхэ эбии чаас ааҕаары тохсус кылаастары биэрээри гынабыт. Таарыйа историяны уонна обществознаниены ылыаххын сөп. Оччоҕуна эрэ толору чааска тахсар кыахтааххын диэн оскуола директорынан үлэлээбитэ ырааппыт, өссө Мариялааҕы үөрэппит кырдьаҕас учуутал Иван Петрович бу күһүн үөрэх саҕаланыыта этии киллэрбитэ. Барахсан кини балаһыанньатын өйдүүр буолан ити өйүү сатыыр. Мария Даниловна итиччэ этииттэн аккаастаныа баара дуо? Икки кырата оскуолаҕа үөрэнэллэр, улахан кыыс устудьуон, уоллара ыал аҕата, дойдутуттан тэйбэккэ суоппардыыр. Кыыстара төлөбүрдээх үөрэххэ киирбитэ, онон сыл аайы сүөһүлэрин үөрэххэ толук уурарга тиийэллэр. Бу тыа сиригэр абырыыллара эрэ кырдьыга даҕаны сүөһүлэрэ, Байбала бааһынай хаһаайыстыба тэринэн үлэлии сатыыр да соччо өнүйбэттэр. Сайын ыам эрэ кэмигэр уу харчылана түһэллэр, кыһын эт атыылаатахтарына үссэнэллэр. Үйэм тухары сүөһүгэ хамначчыттаан биэрдим да уһун сомноммотубут. Айахпытыгар эрэ сордонобут. Сайын үтүөтүн билбэккэ оттоо да оттоо, кыһын буоллаҕына тымныы сииктээх хотонтон тахсыбаппын. Инчэҕэй эттээх киһи сылайан-элэйэн да бүттүм. Айыкка, сүөһүнү эһэн кэбиһиэххэ. Сибилигин тахсан барыларын сүүскэ биэртэлиим. Байбал итирдэ даҕан, харбыт пластинка курдук этэр этиитэ ити. Сарсыҥҥытыгар өйдөнөн, бөөлүүн тугу тылласпытын өйдөөбөт курдук туттан үөрүйэхтик хотонугар тахсыбыт эрэ баар буолар. Мария Даниловна кэргэниттэн сонньуйар даҕаны, аһынар даҕаны. Олох үтүөтүн билбэккэ эдэр сааһыттан хотоҥҥо үлэлээн тахсар, 49 сааһыгар кэргэнэ сааһырбыт баҕайы көрүҥнээх, сынньалаҥ үлэҕэ сылдьар кини саастыылаахтарыттан быдан аҕа курдук көстөр. Кыһын тымныыга уҥуохтара ыалдьаллар, бокоорон хаалан сарсыарда нэһиилэ турар. Балыыһа диэҥҥэ үктэниэ дуо, суох. Быыс хайаҕас көһүннэ даҕаны кинини соҕуруунан-хотунан сынньата ыыта сатыыр. Баран сайдыылаах дойдуну көрөн-истэн кэл, эн сырыттаххына мин бэйэм баран кэлбит курдук сананыам, диэхтиир. Онон Мария оҕолорун илдьэ кырдьык элбэхтэ кыраныысса таһыгар бара сырытта. Мариям Африкаҕа уонна Америкаҕа эрэ сылдьа илик. Аны ити икки дойдуга баран кэлэрэ буоллар, Хайа аан дойдуну бүтүнүү тилийэ көтөр дии, Байбал дьоҥҥо сөбүлээн кэпсиирэ ити, бэл сирэйдиин-харахтыын сырдыы түһэр. Мария Даниловна эбиэттэн киэһэ үрдүкү кылаастарга уруогун биэрээри оскуолаҕа кэллэ. Урут хаһан да биэрбэтэх предметин ыарырҕаттар даҕаны кыһалҕаттан чаас биэрэр. Бэйэтэ оҕо курдук библиотекаттан тахсыбат буолла, түүнү быһа конспект сурунар. Хата историяны билэн хараҕа арыллыбыкка дылы буолла. Туох барыта син биир туһалааҕынан эргийэр, учуутал ааттаахпын да оскуола программатын да билбэт эбиппин дии саныы иһэн, эмискэ киһиэхэ кэтиллэ түстэ. «Маша, эн дуо? Хай миигин билбэтим дуо? Трофиммын дии?» «Ой, Трофим, билбэтим, көрбөтөх тарааппыт, уларыйан хаалбыккын». Мария Даниловна ис киирбэхтик мичээрдээн ылла. Дьэ бу төрөөбүт-үөскээбит дойдубар кэлэ сылдьабын, оскуолабар меценат буолар былааннаахпын. Трофим Трофимович хас эппит тылын дорҕооно бэйэтигэр ураты суолталаахтык иһилиннэ, мэктиэтигэр түөһүн мөтөттө. Тыый, олус хайҕаллаах дии. Эн билигин тугунан дьарыктанаҕын, оскуолаҕа завхозтуур диэбиттэрин истибитим. Суох, киһи төһүргэнэн куолаһа бөтүүктээн ылла. Мин нэһилиэк баһылыгынан үлэлиибин. Олохтоохтор туруорсан куоластааннар баһылыктыы сылдьабын. Ол иһин бу төрөөбүт дойдубар көмөлөһөр санааҕа кэллэҕим, дии-дии Трофим Трофимович улахан-улаханнык көрөн ылла. Баһылык буолбуккун бу саҥа иһиттим, бэрт дии. Ол аата дьон эйиэхэ эрэнэн таллаҕа. Чэ, кэл, барыах директорга атааран биэриэм. Мария Даниловна кырдьык да тойон хаан кэлэн турар дии санаан, киһи иннигэр илим-салым түстэ. Ону эрэ киитэн, күүтэн турбут киһи кыра бэйэтэ үрдээбиккэ дылы буолан, тот хаас курдук туттан дьахтары батыста. Оскуолабыт эрэйдээх олох уруккутунан тураахтыыр эбит. Саҥа оскуола тутуутун эҥин бу нэһилиэк баһылыга туруорсубат дуу тугуй? Туруорсан-туруорсан хас сыл аайы хас сыл буолла сурук көрдөһүү суруйуллубута. Сыл аайы инвестиция бюджетигэр киллэриэх буолаллар. Былырыын ыаллыы сытар нэһилиэккэ оскуола киирбитэ. Ол иһин биһиги эмиэ тэбилиннибит быһыылаах. Ол аата сатаан туруорсубат буоллаххыт. Кэпсэтиитин сатыахха наада. Улахан тойоттор маастарын табан табар диэн бэйэтэ сатабыл, баһылыккыт көлөөк киһи буоллаҕа. Тыый, баһылыкпытын эн бэркэ билэр киһиҥ. Сэбиэскэй саҕаттан былааска үлэлиир уопуттаах киһи, республикаҕа тиийэ ытыктанар, тарбахха баттанар салайааччы. Ол Павлов оҕонньор билигин даҕаны олорор дуо? Уол иһин да сайдыы суох. Эс, Трофим, наһаа быһа-бааччы тылласпат буоллаҕыҥ дии, дойдуҥ дии. Атыттартан тугунан да хаалсыбаппыт. Николай Андреевич хата дьонун-сэргэтин билэрэ бэрт буолан, хайа сатанарынан көмө-тирэх буола сатыыр. Ол да иһин кинини нэһилиэнньэ сынньаппат. Көрдөһөн туран хаалларбыппыт. Бэйэтэ да тохтуон баҕарбыта ыраатта. Дьон ытыктабылын бүтүн олоҕунан ылыан ылбыт киһи диэн кини баар. Билигин атын кэм. Эдэрдэр тахсыахтаахтар, оҕонньоттор суолу биэрбэккэ олороллор. Дириэктэргит эмиэ били Иван Петрович оҕонньор дуу? Трофим Трофимович аҕалаахтык саҥарда. Трофим, майгын олох уларыйбатах. Дойдубар көмөлөһө кэллим диигин да, тылыҥ-өһүн тоҕо толооһой? Мария Даниловна куолаһа кытаатта, кыыс эрдээҥҥитин курдук кынчарыйан ылла. Чэ-чэ, сөп, оонньоон этэбинэ. Хата бу дириэктэрскэйгэ кэллибит. Уйбаан Петрович дорообо, биллиҥ дуо? Илиитин ууммутунан остуолга кумааҕыларга умса түһэн олорор киһиэхэ супту хааман кэллэ. Барахсаанапкын быһыыта, сөҕөбүн эрэ. Оскуолаҕа хас да оҕо үөрэнэн ааспыта буолуой да Иван Петрович барыбытын эндэппэккэ билэр, дьэ өй диэтэҕин, мин наадалаах кэлэн олоробун. Иван Петрович мин барыым уруогум саҕаланара буолла Мария Даниловна аан диэки барда. Сөп-сөп. Трофим Трофимович биһиги кэпсэтэ түһүөхпүт. Иван Петрович мин билигин баһылыкпын, нэһилиэнньэ талан хайыамый үлэлии сылдьабын. Хата диэ, соһуттун-соһуттун. Дьон оннук итэҕэйэн талбыт буоллахтарына, дууһаҕын биэрэн туран үлэлиэххин наада. Баһылык диэн норуот киһитэ буолуохтаах. Оҕо буоллун, оҕонньор буоллун интэриэстэрин билиэхтээххин, көмө-тирэх буолуохтааххын. Олус ыарахан эппиэтинэстээх үлэ. Билэбин, билэбин. Биһиги диэки тиийиммэт, түгэммэт элбэх, бары аҕал дии сылдьар дьон. Ол да буоллар киһи үлэлиир үлэтэ. Трофим Трофимович учуутала оҕону үөрэтэр курдук саҥаран барбытын абатыйа санаан быһа баччас этэ сатаата. Мин манна меценат буолар санаалаах кэлэн олоробун. Үчүгэй үөрэхтээх икки хас оҕоҕо стипендия ыныам этэ. Үчүгэй дьыала. Биһиги выпускниктарбытын выпускниктарбыт ити курдук быһаарыналларын өйүүбүт эрэ. Бэйэ эрэ ол ким аатынан истипиэндийэ олохтоору гынаҕыный? Толкуйдаан баран аҕам аатын үйэтитээри гынабын. Аҕаҥ Трофим этэҕин дуо? Ким билэр доҕор? Маны мин бэйэм быһаарбаппын нэһилиэк общественноһын кытта сүбэлэһиэхпин наада. Быһаарыныын үчүгэй буолан баран, буолан баран тугуй? Боростуой оробуочай этэ диэн этэҕин дуо? Оттон үйэтин тухары оскуола оһоҕун оттубутун умуннугут дуо? Бэйэрэ эн аҕаҕын боростуой оробуочай диэн эппэппин ээ, хайдах-туох олорбуккутун умнумнун дуо? Трэпин, кырдьык арыгылаабата буоллар, ааттаах үлэһит киһи этэ буоллаҕа. Кэлин арыгылаан хас да төгүл оскуоланы тоҥорон аҕыс айдааны таһаарбыта. Оскуола уопсайа кытта тоҥон кыра оҕолоох учууталлар ыалынан олоро сылдьыбыттара. Оннук халы-мааргы быһыы умнуллубат доҕор. Арыгыһытынан аатырбыт киһи аатынан туйгун үөрэнээччилэргэ стипендия олохтуур диэн сыыһа дьаһал буолуо дии саныыбын. Онон бырастыы гын Трофим, кыаллыбат суол. Өйдөннө. Киһини итинник сэниир эбиккит. Өссө мин эһиэхэ үчүгэй санаалаах көмөлөһөөрү кэлбитим. Былыргыны умнубат ньэҥэй дьон эбиккит. Мин билигин улахан киһибин, хачыгаар арыгыһыт оҕото буолбатахпын, баһылыкпын. Миэхэ тиийэ үүммүт ким баарый? Дьэ, ити буоллаҕына мин ааппын өссө да истиэххит, диэн баран Трофим Трофимович директор хоһунаанын сүр эрчимнээхтик быраҕан тахсан барда. Кэнниттэн эргэ оскуола опуохата саккыраата. Оо дьэ, Тэрэпиин муҥнаах уларыйаахтаабатах. Хайдах ити бэйэтэ өйдөөбөтө буолла, Иван Петрович бэркиһээн баһын быһылгиһиннэ. Мария Даниловна үлэтин кэнниттэн ыксаан дьиэтигэр сүүрүү былаастаан кэллэ, оһоҕун оттон киэһээҥҥи аһын өрүөн наада. Байбал дьахтар уонна эр киһи үлэтэ диэн чуолкай арааран, дьиэҕэ баар да буоллаҕына күөс өрбөт. Бу да сырыыга дьыбааҥҥа тыылла тэбэн кинигэ ааҕа сытар. «Байбал, сонуннаах кэллим», Мария аанын боруогун атыллаат, сонунун кэпсии охсоору саҥа аллайда. Кини хобу-сиби таһар кэмэлдьитэ суох да, бу сырыыга Тэрэпиинтэн соһуйбута бэрт буолан санаатын үллэстэ охсоору ыксаата. Тэрэпиин кэлбит, өссө тош курдук тойон буолбут. Ханнык Тэрэпиин? Барахсаанап Тэрэпиин, баһылык буоллум, оскуолабар көмөлөһөөрү кэллим диир. Киһи уларыйар да буолар эбит, билбэтим ээ өссө кинини. Ол оннук айылаах тупсубут дуо? Байбал эҕэлээхтик саҥарда. Тупсубут диэтим дуо? Хайдах эрэ көрөрдүүн-истэрдиин атын, мэктиэтигэр уҥуоҕунан үрдээбиккэ дылы, сүрдээх дуоспуруннаах. Хата, киниэхэ тойон буолбут диэн ымсыырдыҥ дуо? Эйиигин эккирэтэн муҥнаммытын өйдүүбүн ээ. Байбал кинигэтин ууран баран дьыбааҥҥа олордо, кэргэнин диэки үөннээхтик көрөн ылла. Бүт эрэ! Былыргыны баран этэҕин. Күнүүлээбит да киһим баар. Тэрэпиини урут да киһинэн аахпат этибит дии. Тэрэпиини урут да киһинэн аахпат этигит дии. Эрэйдээҕи таҕастаан да биэрэргит, арыгыһыт эрэ оҕото диэн. Аҕата Тэрэпиин дьэ кырдьык улуу иһээччи этэ. Оскуола иннигэр маҕаһыыҥҥа охто сытара харахпар бу баар, сордоох ыт курдук өлбүтэ. Таһырдьа өлөн баран сытарын булбуттара дии. Итирик буолуо диэн ким да күн устата наадыйбатах этэ. Алта оҕотун тухары биир да киһини көрдөөбөтөх бэйэлэрэ дуу Төһөтүн да иһин хааннара төрөппүт аҕалара буоллаҕа, диэмэ даҕаны. Ийэлэрин Маайыһы аһынар да этим, наар балыыһаҕа остуорастаабыта оҕолорун улаатыннаран киһи-хара гыммыта. Кыргыттар бары үрдүк үөрэхтэннилэр, кими батан үөрэхтэригэр да иччэ кыахтаахтара буолла. Бу биһиэнин курдук төлөбүрдээххэ үөрэниэхтэрэ дуо? Хайа харчыларынан, бэйэлэрэ дьиҥ кыахтарынан ааһан, кыахтарын аһан иһэн үөрэҕи баһылыыллар. Ити тэрэпиини көр, улахан киһи буола үүммүт. Улахан киһи, ийэтин да харайсыбатаҕа. Эн буоллаҕына тойон буолбут дии-дии бүтүн бырааһынньык тэрийиэх курдуккун. Бүт эрэ. Киһи атаҕар турбута туох куһаҕаннааҕый? Наар аһынар этим. Хата син киһи буолбут диэн үөрдүм. Бээрэ кыргыттарга эрийэх суохха. Маша, Бүгүн киэһэ тэрэпиинтэн сылтаан биһиги аһаабат ыал буоллубут дуо? Наар эн аһыҥайдаана. Чэ аһаан да баран кэпсэтиэҕим. Хата ити ыал ийэтин тыла. Мин даҕаны уолаттарга кэпсээн күллэртиэҕим. Эһиги наһаа күлүү гыныман эрэ. Киһи тахсыбытыгар үөрүөх эрэ тустааххыт. Биһиги кылаастан баһылык буолбут ким баарый? Суох. Хата Байбал Байбал, хата Тэрэпиин кэлбитинэн кылааһынан көрсүһүү тэрийиэх баара. Бу дьахтар даҕаны тылын. Улахан сыах Тэрэпиин кэлбит эбит. Бааскалаах Һааска арай элэктээри бэлэстэринэн күлээри көрсүөх дииллэрэ буолуо. Наһаалааман эрэ, киһи күлүү-элэк гынар сэттээх буолуо. Тэрэпиининэн оонньоомон, онтуккут билигин атын киһи. Ханна көрсөөрү гынаҕын? Ханна буолуой бу биһиэхэ ини? Атын көрсөр, олорор сирбит суох буоллаҕына. Тэрэпиини көрөн наһаа да үөрбүккүн, дьиэҕин да туран биэриэх курдуккун дуу? Байбал, наар биһиэхэ көрсөбүт буолбат дуо? Кыргыттар бары туох эмэ астаан ас аҕалыахтара дии. Чуумпу олохпутун аймаан эрдэҕин көр. Маайыс кэргэнэ маатыра-куутура буолан кэлэрин истэ сытта. Тэрэпиини култаҕар бытыылката суох сатаммат буолбута Ыраатта даҕаны кини идэтинэн киһитэ хаһан кэлиэр диэри кыайан утуйбат. Бу да сырыыга эрдэ сыппыта да, ханна баарый утуйбата. Туох аньыытын-харатын иһин бу маннык сордоох олоххо тиксибитэ буолла. Дьахтар абатыйан, бэйэтин аһынан эмиэ ытаан хараҕын уутун тохтоло суох сүүрдэ. Күнүс дьоҥҥо-сэргэҕэ оҕолоругар ыыр санаатын биллэрбэт буола сатыыр бэйэтэ түүн баҕас киниэнэ. Хараҥа балай түүн уонна ый кини ытыырын соҥуурун, ыарахан санаатын, дууһатын хара батталын, дьылҕатыгар абатыйыытын билэн эрдэхтэрэ. Кини хара соро кэргэнэ. Оттон хаһан эрэ кинилэр даҕаны эдэр буола сылдьан сөбүлэһэн холбоспуттара, ийэ-аҕа буолар дьолу элбэхтик тэҥҥэ үллэстибиттэрэ, алта оҕоҕо биһик ыйаатахтара. Тэрэпиин эдэр сылдьан букатын атын киһи этэ. Ити амырыын сыттаах арыгыттан салгынтан боруоран көстөр хара киһи буолуо баара дуо? Суох. Сэрии тулаайахтара интернакка олорон үөрэммиттэрэ, улааппыттара. Тэрэпиин Маайыстан икки сыл аҕа. Кыыс кыра сааһыттан саһархай харахтаах, сырдык хойуу баттахтаах маҕан эттээх-сииннээх уолу көрө үөрэммитэ. Кини өйдүүрүнэн интернаттарын оһоҕун өрүү Тэрэпиин отторо, Сотору-сотору мас хайытара саһаанныыра, туруу үлэһит уол этэ. Кыыс киниэхэ хайдах эрэ ураты сыһыаннааҕын сүрэҕинэн сэрэйэрэ, тулаайах кыысчаан уолу дурда-хахха буолар убайын курдук ылынара. Оннук даҕаны этэ. Тэрэпиин кыра уҥуохтаах, дьарамай бэйэлээх кыыһы аһына харыстыы саныыра. Хаһааҥҥыттан ити бүөм санаа тиллибитин билбэт, арааһа кыысчааны көрөөт аһыммыта. Остолобуойга Маайыска элбэх аһылыгы куттара сатыыра. Сороҕор бэйэтин лэппиэскэтин биэрэрэ. Интернакка онно ким да наадыйбат этэ. Тулаайах оҕолор бэйэлэригэр балтыны-бырааты убаайы ирээттэһэн кэбиһэллэрэ. Ханныгын да иһин соҕотохсуйбакка иккиэлэспит ордук курдуга. Ордук улахан кыргыттар кыралары балыс быраат гыналлара, Маайыска Тэрэпиин убайын солбуйбута. Тэрэпиин оскуолаҕа биир бастыҥ үөрэнээччи этэ, ордук ахсааҥҥа кимиэхэ да иннин биэрбэтэ. Сорудаҕы барытын ким да иннинэ толоро охсон баран биллибэккэ-көстүбэккэ олорор буолара. Учуутал ыйыттаҕына эрэ эппиэттиирэ, хонтуруолунай буоллаҕына туйгун үөрэхтээх оҕолор иннилэринэ да суоттаан баран бүтэһик оҕо үлэтин туттарыар диэри умса туттан олороро. Кини биир да сыыһата суох үлэтин анныгар токур үстэн ордук сыана турбат этэ. Тэрэпиин эмиэ кимтэн эрэ устан ылбыт диэнтэн атыны учуутала Мааппа Дмитриевна эппэт этэ. Кэнэн тулаайах муҥнаах ону хантан аахсыай? История саамай сөбүлүүр предметэ этэ. Интернат библиотекатыттан история учебнигын хас да кылааһы көтөҕөн көтөн ааҕа охсоро, уруокка биирдэ эмэ ыйыттахтарына симик баҕайытык саҕалаан баран, киһи эрэ истэн олоруох курдук бэриллибит тиэмэни таһынан кэпсээн барара. Афанасий Иванович уолу хаһан да хайҕаабат этэ, хата сэмэлиирэ ардыгар үөҕэн да кэбиһэрэ. Кулаак ыамата манна кэлэн сэбиэскэй былаас абыраллаах үлэтин дьадаҥылары өрө тардан улууканнаах дьыалатын туһунан сымыйаны лахсыйыма, искэр ону барытын үөҕэр сиилиир буолуохтааххын, аҕаҕын сөпкө хаайан тураллар. Өссө онно тута миэстэтигэр ытан кэбиспиттэрэ буоллар. Дьадаҥылар көлөһүннэрин тоҕон байбыттар эһиги Барахсаанаптар бааргыт, ыт сирэйдэр. Баайгытын-дуолгутун барытын судаарыстыба туура тутан ылбыта. Сэбиэскэй былаас өссө аһыныгаһа бэрт буолан, бу эһигини интернакка олордор, үөрэттэрэр. Мин эбитим буоллар, оскуолаҕа саа да тэбиитигэр чугаһатыам суох этэ дии-дии кып-кыһыл буолан умса туттан туран уолга уолугар түһүөхтүү ынан кэлэн силэ бырдааттыы-бырдааттыы бардьыгынаабыта көрүөхтэн түктэри этэ. Онтон ыла Тэрэпиин билиитин-көрүүтүн таһыгар таһаарбат, хомуньуус партияҕа дьиҥ-чахчы бэриниилээх дьадаҥылар оҕолоруттан ордубат буола сатыыра. Сыыйа үөрэххэ интэриэһэ да сүппүтэ, хайдах да суруйдун суоттаатын үстэн атын сыананы учууталлар туруорбаттарын билэр буолан, уруокка таах хаҕа эрэ олорор этэ. Кини иннигэр аан барыта сабыылаах, кыра сылдьан аҕатын киһи баарыта норуот өстөөҕө диирин иһин абааһы көрө саныыра, кулаак ыамата аатыран уолаттартан кырбанан биэрээхтиирэ. Кини тоҕус оҕоттон чороҥ соҕотох ордон сылдьара, Ханна эрэ балта баар буолуохтаах. Аҕаларын хаайбыттарын, дьиэлэрин-уоттарын күрүөлэрин-хаһааларын бүтүннүү куорҕаллаабыттарын кэннэ бэйэтэ да сэбиргэхтэппит ийэлэрэ уһаабатаҕа. Ыалдьан охто сытар киһиэхэ луохтуур кулаак ойоҕор кэлбэт аатыран абыраабатаҕа. Ийэтэ Бороскуо чүмэчи курдук ууллубута. Обургу киһини кинини интэринээккэ туттарбыттара, балтын киин сиргэ оҕо дьиэтигэр илдьэ барбыттара. Балта Ааныс диэн ааттааҕын эрэ билэр, бу диэн дьүһүнүн өйдөөбөт, сотору-сотору балтын түһээн көрөр. Түүлүгэр араастаан көстөр, уларыйа сылдьар курдук, ардыгар «Убаай» дии-дии киһи куйахата күүрүөх хаһыытыыр, ытыыр-соҥуур. Оччоҕуна Трофим түүн ортото ытаан бөтүөхтүү сытан уһуктан кэлэр. Хараҕын уутун кыаммакка Сыттыгын бобута тута сытан уйа-хайа суох ытаан, көхсө кэҥээбит курдук буолар. Балта ардыгар чээлэй күөх оттоох төгүрүк алаастарыгар сибэкки хомуйан көтөр, дайар, чуораанчык курдук күлэр-үөрэр. Үчүгэй түүлү түһээтэҕинэ уол күнү быһа санаата көнөн сылдьар. Бу дойдуга Тэрэпиини аһынар арай биир киһи баар, интернакка остуорастыыр Кэтириис. Уолу көрө-көрө сүрэҕэ хаанынан ытыр. Барахсаанап дуо дэтэн бэйэтин кэмигэр суон сураҕыра сылдьыбыт киһи суос-соҕотох хаалбыт оҕотун учууталлар, оҕолор сирэйэ-хараҕа суох атаҕастыылларыттан абатыйдар да тугу да гынар кыаҕа суоҕа. Ордук ити дириэктэр Апанас Уйбаанабыс наһаалыыр. Барахсаанабы билбэт киһиэхэ дылы, билэн бөҕө. Билиэ эрэ баара дуо, кинилэри барыларын даҕаны хоргуйууттан хайдах быыһаата этэй? Отутус сыллар саҕаланыыларыгар кэлэктиибинэн олоруу айдаана туран, сүөһүнү барытын колхуостарыгар холбооһун кэмигэр аччыктааһын турбутугар ити Апанаас дьонун кытта хоргуйан тыыннара быстаары сыттаҕына, Дьөгүөр Барахсаанап аһынан дьиэлэригэр дьиэтигэр тиэйэн илдьэн аһатан-сиэтэн быыһаан турар. Кинини эрэ буолуо дуо, дэриэбинэ ыалын бүтүннүү көрөн-истэн олорбута. Дьөгүөр дьонтон ордук баайа-дуола диэн сүөһүтэ элбэх этэ. Онтон кыстатар туһугар хара көлөһүнүн тоҕон, биир да күн сынньаммакка кыһыл ытыһыгынан үлэлээн тахсара. Кини курдук туруу үлэһит бэргин суоҕа. Хамначчыттарын көлөһүнүн тоҕон Байбыт диэн кэлин үөҕэллэрин истэн Кэтириис улаханнык сонньуйар, дьонтон кэлэйэр. Кини ийэтиниин ити Барахсааныптарга дьукаах олорботохторо буоллар хоргуйуохтар этэ. Тугу да суох олорор ынаҕы ыамына, хотону күрдьүмнэ. Бэйэлэрин хамначчыттаан иэдэйбит курдук санамматтар этэ. Кэтириис Барахсаанабы тутан илдьэ барбыттарын бу буолбут курдук өйдүүр. 31 сыллаахха Күһүҥҥү ытыс таһынар түүҥҥү хараҥаҕа улахан дьиэ аанын бокуойа суох лүҥсүйбүттэриттэн ийэтин кытта хоонньоһо сытар Кэтириис эмиэ уһуктубута. Кутталыттан ис-иһиттэн тымныйан ылбыта. Оронуттан ойон туран аан диэки баран иһиллээн турбута. Хаһаайын тиийэн тугу, эрэ, тугу да сэрэйбэккэ эрэ ааны аһа баттаабытыгар хас да киһи дьиэҕэ биирдэ кутулла түспүттэрэ. Тугу көрдүүллэрэ биллибэт дьиэни үлүбээн дьэҥдьийэн киирэн барбыттара, ыскааптан кинигэни таҥаһы бүтүннүү хостуу-хостуу муостаҕа тамнаабыттара. Ороннор тэллэхтэрин кытта арыйа баттаталаабыттара. Дьөгүөр Барахсаанап, эйиэхэ үҥсүү киирдэ. Норуот баайын-дуолун куорхаллаабытыҥ, дьадаҥылар көлөһүннэрин тоҕоҥ байбытыҥ барыта билиннэ. Сэбиэттэр былаастара уураахтаабыт коллективизацияларын утаран, холкуоска биир да сүөһүгүн туттарбакка, киирбэккэ олорон оробуочайдар бааһынайдар былаастарын утараргын биллэрдиҥ. Онон сэбиэттэр былаастарын аатыттан хаайыллаҕын, хара бэкир киһи куолаһын соното сатыы-сатыы бардьыгынаата. Дьоммун кытта быраһаайдаһыым, кыратык бириэмэтэ биэриҥ саатар, Дьөгүөр кэҕиһиэҕирэн хаалбыт куолаһынан көрдөстө: «Суох, норуот өстөөҕө, таҥна оҕус, бардыбыт!» Улахан тойону кытта манна көһүтэн турууһубут дии Кэргэнэ Бороскуо туох быһыыта-майгыта тахсыбытын дьэ өйдөөбүт курдук хатаннык сарылаат, уйа-хайа суох ытаан барда. Кырачаан кыыс ийэтэ сарылаабытыттан куттанан иэрийэ-иэрийэ ытаата. Дьиэ иһигэр Киһи тулуйбат айдаана турда, Кэтириис хараҕын быһа симэн баран, Тэрэпииҥҥэ тиийэн уолу санныттан кууста. Уолчаан кутталыттан сап-салыбырас буолбут, «Бу барыта сымыйа-сымыйа харахпын аспаппын аспаппын» диэн уол биир кэм ботугуруу турда. Ити кэмтэн ыла Барахсаанаптар дьиэлэрэ биирдэ кураанахсыйа түспүтэ. Дьукаахтыы олорбут дьон бары үрүө тарааһыллыбыттара. Кэтириис ийэтиниин эрэ Бороскуону аһынан хаалбыттара. Аҕаларын тутан барааттарын кытта сарсыарда бэтэрдэ нэһилиэктэрин сэбиэтэ кэлэн ороҥҥо сэниэтэ сутах сытар дьахтар сирэйигэр туох эрэ кумааҕыны үҥүлүппүтэ. Хамсыыр хамсаабат баайгыт барыта норуокка бэриллэр. Бу улахан дьиэҕин күн бүгүн босхолоо, хамначчыттаргын туппут дьиэҕэр тахса охсуҥ. Куура хатан нэһиилэ сытар сэбиэттэрэ Оҕонньор Хабырыыс бүгүн сыыдамсыйбыта сүр, биир кэм сүүрүүнэн сылдьар буолбут, убаҕас бытыгын оҕотун имэрийэ-имэрийэ оботтоохтук уоттаммыт кыччаҕар хараҕынан дьиэ малын-салын миэбэлин, иһити-хомуоһу көрүтэлээтэ. Туох баар үрүҥ көмүс таас иһиттэри, түүлээх таҥаһы, көмүс киэргэли барытын үлэһит норуотун туһугар тутабыт. Чэ, туруоххут дуо? Дьэҥдьэйин, баайын-дуолун бу дьааһыкка хаалаан иһин диэн илии-атах буолар дьонугар сэбиэттэрэ хамаандалаата. Бороскуо кэргэнин илдьэ барбыттарын кэннэ атаҕа биирдэ уйбат курдук буолбута, сэниэтэ бүтүннүү эстэн, хаҕа эрэ сытар киһи хайдах да буоллунар диэбиттии истиэнэ диэки хайыһан кэбиспитэ. Ол улахан туох баайдара кэлбит үһү аҕыйах үрүҥ көмүс ньуоска саахар уурар иһит баар. Кини мааныга кэтэр саһыл тыһа истээх саҕынньахтаах, кырса түүтэ бэргэһэлээх, Киэргэлэ диэн ийэтиттэн хаалбыт үрүҥ көмүс ытарҕалаах, Дьөгүөрэ оҥотторон бэлэхтээбит биһилэҕэ баар. Дьэгдьийээччилэрэ оҕо кыһыҥҥы бэргэһэтин сонун кытта уктан эрэллэрин көрөн Кэтириис тулуйбакка ойон турда уонна «Саатар оҕо таҥаһын тыытыман, кыһын тугу кэтэй, сааппаккыт даҕаны, ыалы бүтүннүү имири эстигит буолбат дуо?» диэн хаһытаата. Эн Кэтириис саҥарба, былыргылыы хамначчыттыы олорбокко колхуоска киирэн, хата, норуот туһугар үлэлээ. Батараак олоҕо билигин суох, атыныҥ буоллар туох ханнык баарын ыйан, кэрдэн биэрэн көмөлөһүөҥ этэ. Өссө кулаак баайын харыстаабыт буола-буола акаары. Кэтириис Тэрэпиин сонун бэргэһэтин төттөрү таһыйан ылла да кэннигэр тутта. Оҕону кыһын үлүтэн өлөрөөрү гынаҕыт дуо? Кини нэк буолбут соно эһиэхэ туохха нааданый? Чэ-чэ хааллым, бакаарыны кытта аахсыман. Барахсаанабы баай буолуо диэбитим ханна баарый? Эбэтэр көмүһүн харчытын атын сиргэ кистээбитэ дуу? Бороскуобуйа, эрин көмүһүн ханна гыммыккыный? Ама кини муспут баайа бачча эрэ үһү дуо? Ханнааҕы баайы этэҕитий? Дьөгүөр баайа диэн сүөһүтэ этэ, көмүһү муспатах бэйэтэ, Кэтириис улаханнык абатыйан саҥарда. Сүөһүтүн бүтүннүү холкуоска туттарылла. Саатар биир ынаҕы ыанар ынаҕы хаалларар инигит. Бу кыра оҕобутун тугунан аһатабыт? Кэтириис, эн биири өйдөө, сэбиэскэй былаас дьадаҥылар үчүгэйдик олороллорун туһугар кыһаллар. Оҕону да көрүүтэ суох хаалларыахпыт суоҕа Бороскуо, бу эн ийэҥ буолан бары колхуоска киириҥ, оччоҕуна норуоту кытта тэҥҥэ үлэлээн-хамсаан олоруоххут, Хабырыыс сумнаабыт куолаһынан сыыйда. Баайын талааччылар тахсан барбыттарын кэннэ дьиэҕэ ураты ыарахан чуумпу сатыылаата. Кэтириис кэлэрэ, Бороскуо сэниэтэ суох саҥата иһилиннэ. Кырдьык Хабырыыс сөпкө этэр. Эһиги ийэҕитиниин колхуоска киириҥ, хата сүөһүлэргитин көрөн харайа сылдьыаххыт. Кэтириис, бу оҕолору хаалларыма көрө истээ сылдьаар дуу, мин турарым биллибэт. Кэбис Борускуо инньэ диэмэ, үтүөрүөн дии, Борускуо этэрбин эттим диэбиттии хараҕын быһа симтэ, хараҕын уута тохтоло суох сыттыгар сүүрэ сытта. Кэтириис хаһаайката мөлтөөбүтүн билэр. Кинини сөтөл булаабыта ыраатта. Элбэхтик төрөөн сыыстарара ханна барыай, уончата оҕоломмута да, таҥара илиитигэр икки эрэ оҕо ото ордон хаалла. Кэтириис ийэтиниин Барахсааныптарга атаҕастанан баттанан олорбут курдук хаһан да санамматахтара. Биир ыал сиэринэн бары үлэлээн-хамсаан, эйэ-дэмнээхтик олорбуттара. Бороскуо кинилэри кытта тэбис-тэҥҥэ хотоҥҥо сылдьара, сайынын от оттуура хотун курдук биирдэ да дьарыйан көрбөтөҕө. Хата, дьиэ иһигэр Кэтириис ийэтэ Дьэбдьиэ муҥур хотун этэ, асчыта бэрт буолан кини илиитин атаҕын кэтэһэллэрэ. Барахсаанаптар улахан дьиэлэригэр сэбиэт көһөн киирэн, сарайыгар кыһыл былаах кытыаста оонньуур. Кыра да дьиэлэригэр ымсыыран көрөн бараннар, хаһаайка суккуруур тыына эрэ сытарын иһин онуоха-маныаха диэри бороскуону тыыппатахтара. Дьэбдьиэ тута холкуоска киирбитэ, кыыһын барыах диэн хаайа сатаабыта да Кэтириис хайаан ыалдьа сытар дьахтары кыра оҕолорун кытта быраҕан барыа. Ыам ыйа туолан, тула сырдаан, сылыйан, сир харааран турар кэмигэр Бороскуо олох мөлтөөтө. Иэрийэ-иэрийэ сөтөллөр бэйэтэ сэниэтэ суоҕунан тыынын нэһиилэ бобуллан ылан барбытыгар, Кэтириис ыксаан эмтиир пууҥҥа тэбиннэ. Эмиэ эн кэллиҥ дуу, барбаппын, кулаак ойоҕун эмтээбэппин-хайаабаппын диэбитим дии. Мэхээс, улахан анньыыны оҥостума, икки оҕону көрбүтүнэн тулаайах хааллараары гынаҕын дуо? Борускуо эйиэхэ туох буруйдааҕар итинник сыһыаннаһаҕын, кытаат, олох тыынын кыайан ылбат буолан сытар, баран көр. Эн миигин дьаһайыма, Байан-тотон олорон биһигинньиктэр диэки көрүөн да баҕарбаттара. Кыһалҕа тирээн син көрдөһөр-ааттаһар күннээх этибит. Ээ, дьонун сүөһүлэрэ ойбоҥҥо түһэн ыал устун бара сыспыттарыгар Дьөгүөр Барахсаанап буор босхо ынах, ньирэй биэрэн салҕаабытын өйдөөбөккүн дуо? Баай киһи биир-икки сүөһүнэн итээбэтэҕэ буолуо. Кэтириис, ону-маны түөһүмэ, бар сүгүн үлэлэт. Хара да санаалаах ыт сирэй эбиккин. Баайдар хамначчыттара манна сэбиэскэй судаарыстыба туһугар үлэлии сылдьар киһиэхэ кэлэн үөхсүбүккүн тыллаан биэриэм ээ. Тыллаа бэрт киһи. Хата миигин эмиэ хаайтар. Аньыыгар-хараҕар таҥара суутугар эппиэттиэҕиҥ, диэт Кэтириис ааны күүскэ сабан тахсан барда. Кыһыйбытын иһин тугу гыныай, ытаан бөтүөхтүү-бөтүөхтүү дьиэтигэр тиийбитэ тиийдэ. Тута тымныы курас салгын билиннэ. Быыс кэннин аһа баттаата, Бороскуо барахсан хайыы-үйэҕэ тыына суох сытар. Бороскуо бырастыы гын, барыбытын бырастыы гын даа, иччитэхсийбит дьиэҕэр сытан оҕолоргун аһынан төһө эрэ ыар санааҕа баттатан бараахтаатыҥ. Кэтириис хотунун түөһүгэр нөрүйэн сытан өр да өр ытаата. Тыый, тоойуом, хараххын булахан баҕайытык хайалара баста, ээ, суох бэйэм, тыл иккистээмэ, эт миэхэ, кинилэри тута түһэн биэриэм. Эдьиийиҥ да буоллар күүстээх, эдьиийиҥ да буоллар күүстээх, оҕобун кимиэхэ да таҕыстатыам суоҕа, дии-дии Кэтириис сутуругун салгыҥҥа күөрэтэн ылла. Кэтириис уолугар чугас буолаары, интэринээккэ остуораһынан киирбитэ. Кыаҕа баарынан уолу Көрө-истэ сатыыр да бу эмиэ ханна эрэ охсуһан кэлбит. Мин аҕабын абааһы көрөбүн. Норуоту халаан байбыт. Киниттэн сылтаан миигин бары туораталлар. Атын оҕолортон итэҕэстээх курдукпун, уол хараҕын уутун туора-маары сотунна. Тэрэпиин, өйдөөн иһит. Эн аҕан хара көлөһүнүн тоҕон үлэлээн элбэх сүөһүнү иитэн олорбута. Кини көмөтө суоҕа буоллар, били нээттэрин саҕана турбут аччыктааһыҥҥа биһиги бары да хоргуйбут буолуо этибит. Элбэх киһиэхэ тугунан да суураллыбат өҥөлөөх кини баар. Дьөгүөр Барахсаанап туттарбыт оскуолатыгар үөрэнэ сылдьаллар, уопсай дьиэҕэ учууталлар олороллор. Хайдах даҕаны кини норуот өстөөҕө аатырыан табыллыбат. Ити кыларыйар кырдьык. Эн улахан киһи итини долоҕойгор кытаанахтык хатаан кэбис. Оччоҕуна учууталлар эҥин тоҕо бары мин аҕабын норуот өстөөҕө дииллэрий? Ордук Афанасий Иванович мөҕөн үөҕэн тахсар. Директор абааһы көрөрүн иһин атын учууталлар эмиэ үөрэтиэхтэрин да баҕарбаттар быһыылаах. Тоойуом, куһаҕан дьон ханна баҕарар бааллар. Ити Апанаастан бэйэм сөрү диэн сөҕө сылдьабын. Эн аҕаҥ кинилэри хоргуйууттан быыһаабыта, махтанарын оннугар ити кэбилэнэр. Билиҥҥи былааска бэрт буола сатыыра буолуо сэрэйдэххэ. Кини өссө аҕаҥ биһиэхэ анаан туппут кыра дьиэтигэр олорор эбээ. Дьиэбин да былдьаһан туруо диирэ буолуо баҕар. Киһи иһин ким билиэ баарай тукаа? Эдэр сааһыттан булаабыт сүһүөҕүн ыарыыта бэргээн, атаҕын нэһиилэ соһон хаамар Кэтириис туран оһоххо сылыта уурбут чаанньыгыттан уолугар итии чэй кутан биэрдэ. Өйдүүгүн дуо, бу ийэм Бороскуо сөбүлээн туттар үрүҥ чаанньыга дии. Миэхэ атын да иһиттэргит бааллар. Улаатан баран ыал буоллаххытына биэриэҕим. Ити Маайыс барахсан наһаа элэккэй, үчүгэй майгылаах кыысчаан дии, табаарыстаһаҕыт быһыылаах, дии-дии Кэтириис үөннээхтик уолун диэки көрдө. Ээ, суох көннөрү уолаттара таҕыстаары гыннахтарына көмүскүүбүн. Сөп-сөп, эчи кырата хасаайыта да бэрт. Хата Маайыһы хоспор киллэрэн чэйдэтэр буолуом. Кэтириис интэринээккэ хос ылан абыранан олорор. Сарсыарда тыҥ хатыыта туран интэринээт оһохторун оттор остолобуой үлэһиттэрэ кэлиэхтэрин иннинэ баахтарга хааһы буһарар ууларын оргутан тоһуйар. Дьиэ муостатын бүтүннүү сууйар. Хата мас мастааһыныгар оҕолор көмөлөһөн абырыыллар. Кэтириис быйыл 50 сааһын туолар. Хаһааҥҥыта эрэ хайа баҕарар ыарахан үлэни кыайар кыыс бухатыыр этэ. Эр дьону кытта тэбис-тэҥҥэ от охсоро, түҥ тайҕаҕа мас суулларыытыгар сылдьара, мас саһаанныыра, күннээҕи сүөһү көрүүтүн үлэтин этэ да барыллыбат. Бэйэтин кэмигэр эр киһи хараҕа быраҕыллар көрүҥнээҕэ, хара бараан буолан баран туолбут ый курдук төгүрүк сирэйдээх, арылыччы көрбүт сытыы, уоттаах харахтаах, ыас хара уһун хойуу суһуохтаах, толору түөстээх, кэтит самыылаах. Киниэхэ элбэх эр бэрдэ ымсыыран, кэргэн кэпсэтэ сатаабыттара даҕаны, кымньыы курдук сытыы тыллаах кыыс санаммыт уолаттары күлүү-элик оҥостон хаадьылаан ыытара. Ол иһин сыыйа кини уот тылыттан саллан ким да чугаһаабат буолбута. Ийэтэ Дьэбдьиэ кыыһын эргэ биэрэ сатаан элэ-была тылын барытын эппитэ да кыыһа букатын атын аккааһын түһэрэрэ. Оттон сэрии кэнниттэн кимиэхэ эрэ эргэ барыа баарай, ол курдук чороҥ соҕотох хаалбыта. Кэтириис сүрэҕин кистэлэҥин дууһатын түгэҕэр илдьэ сылдьар. Кини 15 саастааҕар аҕалара мас мастыы сылдьан оһолго түбэһэн суорума суолламмытын кэннэ ийэтиниин барар сирдэрэ баҕана үүтэ буолан, үтүө дьонтон ыйдаран Барахсаанаптары булбуттара. Оччолорго Дьөгүөркэ күөгэйэр күнүгэр сылдьар 18-таах уолан бэрдэ этэ. Уһун көнө уҥуохтаах, дыраҕар сарыннаах, Кыараҕас буолан баран иһирдьэ олорбут оттомноохтук сытыытык көрбүт харахтаах, хойуу хаастаах, күллэҕинэ үрүҥ тиистэрэ кэчигирэһэн кими барытын абылыах курдук кэрэтийэн көстөр уолу кыысчаан көрөөт да симиттибитэ. Тоҕото биллибэккэ сүрэҕин оҕото күүскэ тэбиэлээбитэ. Дьыл-хонук устан ааһан испитэ, кыысчаан дьиэ ис-тас үлэтигэр сыстан олорон турбакка түбүгүрэрэ. Арай биирдэ хаһаайыннарын уола Дьөгүөр Бүлүү түгэҕиттэн бу дойдуга туох бу дойдуга суох кэрэ бэйэлээх кулуба кыыһын сүгүннэрэн иһэр үһү диэн сонуну истибитэ. Кэтириис тапталлааҕа ойох ылан эрэрин истэн сирэ сиҥнибит курдук буолбута. Ол күнү быһа кыыс барахсан кистии саба хараҕын уутунан сууммута. Кини сүрэҕин аһаҕас бааһын туһунан кимиэхэ да этэр кыаҕа суоҕа. Быстар дьадаҥы, тулаайах кыыһы хайаан Барахсаанап оҕонньор уолун кытта холбуой. Кини ону бэрткэ билэрэ, ол иһин тапталын дууһатын түгэҕэр кистээн кэбиспитэ. Иэйиитин кистээбитэ да сүрэҕэр бааһа сааһын тухары оспотоҕо. Хата сүктэн кэлбит кыыс көрүҥүн курдук майгыта эмиэ сайаҕас, сэмэй буолан барыларын кутун туппута. Кэтириис атыны санаабакка үлэлээбитин курдук үлэлии сылдьыбыта. Хотуна Борускуо доруобуйата мөлтөҕүн иһин кини оҕолорун көрсөр түбүскэ түспүтэ. Кэтириис таптыыр киһитэ аттыгар баарыттан, өрүү кинини көрө сылдьарыттан дуоһуйара онтон атын дьол наадата да суоҕа. Дьиктитэ баар, дьахтар ураты иэйиитин ким да билбэт эрээри, Дьөгүөр курдаттыы сэрэйэр курдуга. Кэтирииһи улаханнык саҥарбытын өйдөөбөт, биирдэ эмэ уйаҕастык көрөн ылара. Оо, оччоҕуна эдэр дьахтар таптаппыт саҕа сананан, ол күн устата сүргэтэ көтөҕүллэрэ, кынаттаммыт курдук буолара. Кэтириис олоҕун тухары биир чаҕылхай түгэни умнуо суоҕа. Айылҕа муҥутуур киркэйиэҕинэн киэркэйэн, күөх суугуҥҥа сууланан турар мааны кэмэ этэ. Бэҕэһээҥҥи этиҥнээх ардах кэнниттэн айылҕа барахсан тыын ылбыттыы өссө сиппит-хоппут, кустук өҥүнэн оонньуу, күөрэгэй ырыатынан туолан аххан турар. Кырках да былыта суох Ыраас халлааҥҥа күн күлэр сардаҥалара ыһыахтыы оонньуур, Бөтүрүөп ардаҕынан кэннэ отчуттарга анаабыт курдук халлаан, Кэтириис ким хайа иннинэ туран уотун оттон, биэдэрэтин ылан күөлгэ уу баһа киирдэ. Бу орто туруу бараан дойду кэрэтин ньии Дьахтар түөһүн минньигэстик иэйии толордо. Биэдэрэтин сиргэ ууран баран ырбаахытын устан дьэп-дьэҥкир ууга киирдэ, бүтүн бэйэтин сөрүүн уу кууһан ылла, Кэтириис ис-иһиттэн үөрэн, күлэн ыла-ыла сөтүөлүү сырытта. Эмискэ биэрэк диэкиттэн ким эрэ сөтөллөрө иһилиннэ, кыыс бачча эрдэ киһи эрэ кэлиэ диэбэтэх буолан улаханнык соһуйда. «Эй, манна кэлимээн, антах барыҥ, мин таҕыстахпына биирдэ киирээриҥ» диэн хаһыытаата. Чочумча тура түстэ, ким да баар сибикитэ биллибэт. Кыбыстан кумуччу туттан биэрэккэ сүүрэн тахсан ырбаахытын кэтэ оҕуста. Инчэҕэйэн ыараабыт хойуу баттаҕын эрийэ уктутан ыкта, онтон сатабыллаах баҕайытык өрүнээт үөһэ туттаран кэбистэ. Биэдэрэҕэ уу баһан баран чэпчэкитик үктэнэн күөстүүр сир диэки хаамта, эмискэ иннигэр Дьөгүөр күөрэс гыммытын өйдөөмүнэ да хаалла. Эр киһи тургутардыы көрөн турбахтаан баран уулаах биэдэрэтин ылла. Кэтириис чобуо бэйэтэ соһуйан, долгуйан саҥата суох кэнниттэн батыста. Ол күн эр дьон киэһэ хойукка диэри отоҕостулар, дьахталлар кинилэр кэннилэриттэн сыыс да оту хаалларбакка харбаан, бугул бөҕөтүн туруоран истилэр. Күргүөмнээх үлэ үтүө түмүгэ дьону ситимниир, хара сүрдэтэр. Күнү быһа оттообут дьон киэһээҥҥи аһылыкка күлэн-оонньоон, хаадьылаһан, били сылайбыттара ханан да суох буолла. Кэтириис бүгүн ыйтан-халлаантан түспүт киһилии сылдьар, сэһэннээх-сэппэннээх бэйэтэ бу эмиэ ууну омурдун олорор. Ыл хотуй, туох буоллуҥ? Ким эрэ таптаан таабырын буоллуҥ дуу? Апанаас кураанахха муҥнана сылдьарыҥ буолаарай? Дэриэбинэлэрин араадьыйата Балбаара эдэр дьону хаадьылаан быарын тарбаата. Кэтириис киниэхэ да эрэ кыһаммата, уруккута буоллар сытыы тыллаах муҥутаан, кимиэхэ да иннин биэриэ суох этэ. Оттон бүгүн кини ураты иэйиигэ куустарын кыраҕа кумаардаабат, хата Аппанаас уол кыбыстан кулгаахтыын дьэс кытаран, ойон туран тыа диэки сүүрдэ. Балбаара наһаалаама эрэ, иһиҥ үөнэ батарбат дуу, Апанаас муҥнааҕы тоҕо кыбыһыннараҕын? Сылайан кэлбит киһини сүгүн аһаппата, Татыйыыс кытаанахтык саҥарда. Татыйыыһы бары ытыктыыллар, кини тылын ким да быһа гыммат, дьаһаллаах үлэһит эмээхсин манна эмиэ барыларын көрөр-истэр. Төһө да сааһа ырааттар, эдэрдэри кытта тэҥҥэ оттоһор Балбаара сыыһа тылласпытын өйдөөн ньим баран хаалла. Кэтириис ситэ аһаабакка туран тыа саҕатын диэки дьаарбайа барда, түөһүн толорор иэйиитэ батарыа суох курдук, дьэгдьийэн кэллэҕинэ табыллыыһы. Санаатыгар ылларан аа-дьуо хааман истэ. Сайыҥҥы киэһэ сымныаҕынан сымнаан иһийбиттии чуумпуран налыйан турар. Сөрүүн түһэн тыынарга бу дьэҥкирин ырааһын, эдэр дьахтар сөбүлээн тиийэн турар үс хатыҥ иилистэһэ үүммүт сирдэрин диэки барда. Хатыҥчааннарым барахсаттар дорооболоруҥ, эһиги эмиэ ыал буолан үһүөлэһэн үүммүккүт. Бэйэ-бэйэҕитигэр дурда-хахха буолаҕыт. Бу уу ньудьулхай хатыҥчааҥҥытын хайдах курдук бүөбэйдээн тураҕыт. Оттон мин бу дойдуга суос-соҕотохпун. Өйүүр-убуур киһим суох. Сааһым ыраатта да, оҕо минньигэс сытын ыла иликпин, хатыҥнарын кууһан туран идэтинэн кэпсээтэ. Ол турдаҕына эр киһи эрэллээх күүстээх илиитэ санныттан ыга кууста. Дьөгүөр Кэтириис хараҕын быһа симэн туран курдаттыы сэрэйдэ. Эр киһи кыыһы бэйэтигэр хайыһыннаран имэҥнээхтик уураан сыллаан барда. Кэтириис атахтара сиргэ кыайан дугуммакка нукус гынан ыллылар. Эр киһи сэниэтэ суох буолбут кыыһы көтөҕөн ылан хатыҥнар тэллэхтэригэр сытыарда омуннаахтык таптаан барда. Суох-суох аньыы аньыыта бэрт Кэтириис эмискэ эр киһиттэн төлө көттө. Ол кэнниттэн кинилэр икки ардыларыгар туох даҕаны сыһыан олохтоммотоҕо. Кэтириис өттүттэн төһө даҕаны улахан иэйии баарын иһин суобаһын сиэрин утары барбатаҕа. Мария киэһэ ас астаан түбүгүрдэ, сотору дьүөгэлэрэ Настаа, Мотя, Сэбиэтэ кэллилэр, биирдии суол астаан аҕалбыттар. Бу мин фирменнэй балыгым бөрүөгүн аҕаллым, Настаа киэн туттан туран остуолга аһын уурда. Бары кини бөрүөгүн сэргииллэрин билэр буолан, бу да сырыыга үгэһинэн үчүгэй балыгы ууруна сыппытын таһааран астаан түбүгүрбүтэ. Настаа, тэрэпиини күндүлээри астаабытын көрүҥ. Ээ, мин кини аайы түбүгүрэн бэрт. Бу тууһаммыт хаппыыстам салаата да сөп гыныа, Сибиэтэ иҥиэттэн кэбистэ. Сибиэтэ, тэрэпиини көрөн баран бэйэн сөҕүөн. Манна дьабарааскалаабыт курдук кирдээх илиилээх сылдьыбытын санааман даҕаны. Мэктиэтигэр уҥуоҕунан үрдээбит мааны да мааны тойон хаан киһи, доҕор, Мария билбит-көрбүт киһи быһыытынан быһаарда. Дьахталлар дьиэ иһигэр остуол тардан түбүгүрдүлэр, эр дьон саалаҕа муһуннулар, сорохтор киирбэккэ күлэҕи кэпсэтэ олордулар. Уой, Торопуун иһэр. Билигин олбуорга киириэҕэ, бу дьахтары көрүҥ, Тэрэпиини көрөн, үөрэн халыҥ уҥуоҕа халыр босхо барда, Байбал ойоҕун сэмэлээтэ. Туруоҥ дуо, ыл дьиэлээх хаһаайын тахсан ыалдьыты көрүс, киириэ эбээт Тэрэппин күүлэҕэ киирэн бииргэ үөрэммит оҕолорун кытта илии тутуһан дорооболоһор саҥата иһилиннэ, дьон бары күйгүөрэ түстүлэр. Дьиэлээх хаһаайыттар Байбал, Мария дорооболоруҥ, көрсүһүү тэрийбиккитигэр улахан махтал. Ичи кырдьыга да бу курдук бары мустан көрсүбэтэхпит ырааппыт эбит дии. Сорох-сорохтору олох да билиэм суох эбит. Бу Бииктэри эҥин, диэн баран аттыгар турар Бииктэр күлтэйбит иһин таптайан ылла. Оҕо сылдьан ырыган да этин. Бу хаһаайкаҕа Тэрэпиин аҕалбыт туордун сампаанын бытыылкаларын Марияҕа туттарда, ыалдьыттар суугунаһан остуолга олордулар. Сотору соҕус иһит-хомуос тыаһа иһилиннэ, «Оҕолоор, биһиги манна аһыы мустубатахпыт, бүгүн Тэрэпииммитин көрсөр дьоро киэһээбит». Дьоро киэһэ буолан, Байбал сөбүлээбэтэх саҥата иһилиннэ. Трофим Трофимович төрөөбүт-үөскээбит нэһилиэгэр бочуоттаах миссийэлээх кэлэ сылдьар. Кини билигин олорор нэһилиэгэр баһылык буолан үөрэммит оскуолатыгар көмөлөһөр санаалаах. Мария саҥатыгар кыһаллыба эрин саҥатыгар кыһаллыбакка эттэ тыынна. Онон тылы Трофим Трофимовичка биэрэбит. Эй, Маша, бүгүн манна мунньахтаабат инибит. Мин көннөрү оҕо сааһым доҕотторун көрсөн үөрэн долгуйан олоробун. Атын наадата суох. Көннөрү сэһэргэһиэххэйин, уруккуну-хойуккуну ахтыаххайын. Суох-суох, Трофим Трофимович, мин учуутал буоларым быһыытынан, эн ити үтүө кэскиллээх дьылаҕын биһирээтим. Тэрэппиин оскуолатыгар меценат буолан эрэр. Мария тулуйбакка солунун үллэһиннэ. Хомойуох иһин ити дьыалам хаахтыйда ээ, Иван Петрович букатын чугаһаппата. Ол бэйэм харчыттан аккаастанар туох буолбут оҕонньору, Света тылла түргэн. Кырдьык даҕаны олох өйдөөбөтүм. Хайдах? Мария эмиэ улаханнык сиргэһээтэ. Ээ чэ, бэйэм да сыыстардым. Аҕам эрэйдээх аатынан стипендия олохтоору гыммытым. Гы-гы! Бу да киһи. Хайдах ол эн аҕаҥ аатынан стипендия олохтоору гыммыккыный? Да, Хаска истэҕин да бу киһи тылын. Байбал ыгыста-ыгыста күллэ. Мустубут эр дьон имнэнсэ-имнэнсэ күлэн алларастастылар. Акаарылар, бүтүҥ эрэ, билиэххитин баҕардаххытына, Тэрэппиин эһэтэ биһиги нэһилиэкпитигэр улахан өҥөлөөх киһи этэ. Ити оскуоланы кини туттарбыта, өссө ити билигин почта буолан турар дьиэ эмиэ киниэнэ. Урукку ферма хотоннорун бүтүннүү кини туттарбыт үһү. Мин эбэм өрүү кэпсиир буолара. Өссө хас да сыллааҕыта биллэр суруналыыс эн эһэҥ туһунан бэртээхэй ыстатыйаны суруйбут этэ. Туох да буруйа суох репрессияҕа түбэспитин туһунан үтүө аата баччааҥҥа диэри тиллэ илик диэн олус итэҕэллээхтик суруйбут этэ. Арааһа, ол кэнниттэн туох эрэ хамсааһын тахсыбыта буолуо. Тэрэпиин, эн уол суруналыыһы кытта хайаан да көрсөн кэпсэтиэххин наада. Ол хаһыаты ууруна сылдьабын, наадыйдаххына биэриэҕим. Настаа идэтинэн оттомноохтук туттан олорон кэпсээтэ. Кини кылаастарын солбуллубат ыстаарастата этэ. Онон бары тылын истэ үөрэнэн хаалан, уолаттар буойуллан саҥата суох баран олордулар. Кырдьык Тэрэпиин, эн выпуска сылдьар киһи, тута мантан Дьокуускайга баран ол суруналыыһы булан кэпсэт. Оскуолабытыгар эн эһэҥ да аатын бэрдэриэххин сөп буоллаҕа дии. Көрүҥ, бу бары үлэһит аатын ылан олорорбут да, төрөөбүт нэһилиэкпит историятын билбэппит, Мария санаатын үллэһиннэ. Айыкка мунньахтаан бүтүн, хата Тэрэпиин, хайдах-туох олороҕун, хайдах ол хоту дойдуга тиийэн хааллыҥ? Байбал кэпсэтиини атын темаҕа көһөрдө. Өр көрсүбэтэх биир кылаас оҕолоро киэһэ хойукка диэри олордулар, оҕо саас дьоллоох муннаах төлөннөөх кэмнэрин санаһан истиҥник иһирэхтик кэпсэһэргэстилэр. Ыалдьыттара түүн тарҕаспыттарын кэннэ Мариялаах Байбал иһиттэрин куолаан сууйдулар, Дьэ кырдьык киһи уларыйар да буолар эбит. Тэрэпиин хайдах итинник уларыйан хаалбытай? Дуоһунас итинник өй угар баҕайыта дуу? Диэн диэн бар. Иһиттиҥ дии. Ити эһэтэ былыр кыаммакка тиийиммэккэ көмөлөһөн олорбут дойдубут баар-суох тарбахха баттанар үтүө киһитэ буоларын. Оттон бу тухары тоҕо ким даҕаны ол Барахсаанап кинээс тукулуба дуу олорон ааспытын туһунан эппэт этэ. Мин бүгүн истэн соһуйдум. Настаа да баар тугу да кэпсээбэтэҕэ. Билбитэ иһигэр буолан түһэн. Ол дьыала чып кистэлэҥҥэ сырыттаҕа дии. История үрүҥ бээтинэлэрэ диэн бааллар буолбат дуо? Дьиҥэр, биһиги кыра сырыттахпытына ити Настаа эһэтэ биһиэхэ Тэрэпиин эһэтин аҕатын туһунан кэпсиир эбитэ. Бу санаатахха кини аҕатын олус өйдөөх, үчүгэй үөрэхтээх буолуох киһини учууталлар соруйан таҥнары тардан, ити иһээччи буола сылдьар дииллэрэ. Ону оччолорго биһиги долоҕойбутугар хатыах дьон буолуохпут дуо? Тэрэпиин баҕас үөрэҕэр ким да баттаабатаҕа даҕаны олох мөлтөх этэ буолбат дуо? Наар кини сыһыаларын, сыһылларын, соһулларын өйдүүбүн. Педагог быһыытынан эттэхпинэ, Тэрэпиин даҕаны сааһыттан хайдах эрэ бэйэтигэр эрэлэ суох этэ. Аҕатыттан да кыбыстан буолуо, оҕолортон туох эрэ итэҕэстээх курдук санаанарыттан аһыллыбатах буолуон сөп. Удьуор утума салҕанарын ити балтылара туоһулууллар, бары үөрэхтээх, үлэһит мааныта буолан олороллор дии. Олох оонньуута араас диэн итинэтин эрдэхтэрэ, бэҕэһээ бадарааҥҥа буккулла сылдьыбыт киһин бүгүн кэлэн кинээс удьуора буолан буолара диэн хайдаҕый? Из грязи в князи диэбиккэ дылы. Тоҕо төттөрүтүн Барахсановтар дьиҥ-чахчы кинээс удьуордаах буоллахтара дии, балыллан төттөрү дьылҕаламмыттар. Оттон из грязи в князи диэн суолтата атын ээ, хата бүгүн олус дьикти күн буолла. Бүгүн ыал дьылҕата быһаарылынна, кырдьык өрөгөйдөөтө. Мария сүргэтэ көтөҕүллэн, иһитин-хомуоһун сууйан суһумнанна. Анна Трофимовна эмиэ утуйбат түүнэ үүммүтүн билэн оронуттан турда. Хоһун уотун холбоон үлэлиир остуолугар тиийэн ноутбугун арыйда, илиитэ кыайан тиийбэккэ сылдьыбыт кандидатскай үлэ рефератын көрөн рецензия суруйуохтаах этэ. Кини элбэх эдэр учуонайга салайааччы буоларыттан сылайа быһыытыйда, эдэр сылдьан айҕалыы сатаан үлэлэрин хат суруйан биэрэр этэ. Ол да иһин буолуо аспираннар кини аатын ааттаабытынан сылдьаллар. Анна Трофимовна дьиҥэр биир чахчы дьоҕурдаах учуонайы кытта үлэлиирин астынар. Үөрэнээччитэ докторскай үлэтин кини салайыытын суруйа сылдьар. Бу курдук науканы олохторун сиэр оҥостон хасыһан чинчийэр архыыптарга экспедицияҕа сүрэҕэлдьээбэккэ барар-кэлэр киһи аҕыйах. Кини санаата алдьанара баар, ааһан иһэн атын үлэлэрин быыһыгар кандидатскай өссө биир докторскай үлэни суруйан учуонай аатын ыла сатыыр киһи элбээбитэ буолар. Биллэн турар, кини курдук науканан дьарыктанар бөдөҥ учуонайдар ол дьону дьиҥнээхтик учуонайынан аахпаттар. Ол гынан баран көннөрү аат-суол сырсыытын туһугар дьиҥнээх талааннаах учуонайдар государство түһэрэр сакааһыгар тиксибэккэ, үйэлэрин тухары үлэлэрин кыайан көмүскээбэттэриттэн абатыйар. Наукаҕа олоҕун тухары хаһыспыт чахчыҥ таһаарбыт түмүгүн түргэнник эргэрэрэ эмиэ баар. Флешкаттан рефераты ноутбугар түһэрэн баран арыйан ааҕан иһэн тута тэһийиэ суох санаата киирдэ. Таах, тутул эрэ, туох да саҥа идиэйэ көрүү суох, ноутбугун сабан кэбистэ. Ол да буоллар бу үлэсин биир тахсарын учуонай сэбиэтин ааһарын курдаттыы билэр. Наукабытын маннык түһэрэн бараммыт хайдах сайдабыт? Анна Трофимовна хоһуттан тахсан куукунаҕа киирэн чаанньыгын сылыта уурда. Чаһыытын көрбүтэ саҥардыы үс чааһы ааһан эрэр. Саатар түөркэ диэри утуйбатахпын. Бүгүн кафедралаах күнүм. Эмиэ ыарахан төбөлөөх ыытарым буолуо. Идэтинэн үүттээх итии чэйин куттан баран саалаҕа ааста, ааҕа сылдьар биллэр историк Э. Бивер кинигэтин ылан сымнаҕас кириэһилэтигэр олордо, хараҕа үөрүөхтүк, буукубаларын сүүрэр даҕаны кини санаата атыныҥҥа. Тоҕо даҕаны эрдэттэн хаан-уруу аймахтарбын көрдөөбөтөҕүм буолуой? Дьэ, кэлэн ол көрсүһүүлэр тугу биэриэхтэрин, эрдэттэн тыаҕа олорор дьоммор көмөлөспөтөх, үөрэхтээбэтэх буолан баран, олоҕум бүтэр уһугар билэрим сатаммат. Саатар көннөрү көрбүт киһи хайдах-туох дьон буолбуттарын дьүһүннэрин. Анна Трофимовна олоҕун аргыһа олохтон туораабыта быйыл үс сыла буолла. Кэргэнэ Алексей Денисович эмиэ олоҕун наукаҕа анаабыт биллэр физик этэ. Үйэтин тухары университетка үлэлээбитэ, республикаҕа буолар быһыыны-майгыны барытын сүрэҕин ортотунан аһарар, дойдута сайдарыгар ис сүрэҕиттэн кыһаллар буолан общественнай холбоһуктарга киирэн үлэлиирэ, правительство ылыммыт элбэх программаларын биир ааптара этэ. Олоҕун тухары күн солото суох сылдьыбыт киһи кинилэр Москваҕа биир университекка үөрэммиттэрэ улуу куорат тапталларын биһигинэн буолбута. Оттон ол кэмҥэ барыта буолуохтааҕын курдуга, кыыс оскуоланы кыһыл көмүс мэтээлинэн бүтэрэн баран, путевканан Москуба тутаах үөрэҕин кыһатыгар Судаарыстыбаннай университекка үөрэххэ туттарсыбыта. Аняҕа дьиҥинэн ханнык баҕарар факультет аана аһаҕас этэ, ону кини тоҕо эрэ философия факультетын талбыта. Экисээмэннэрин барытын туйгуннук туттаран, оччолорго саамай престижнэйинэн аатырар салааҕа холкутук киирбитэ. Оччолорго детдомтан кэлбит кыыс туох таҥастаах-саптаах буолуой? Биир хара дьууппалаах, икки үрүҥ чараас крепдешин уонна биир баайыы куопталаах этэ. Москваҕа үөрэххэ барар кыыһы өссө детдомунан бары хомуйан ыыппыттара, онон саҥа саппыкылаах, истээх сонноох хоруолук бэргэһэлээх уонна саллаат синиэлин санатар сааскы суккун сонноох этэ. Хоско бииргэ ыаллаһан олорбут дьүөгэтэ Тамбовтан сылдьар Рая Эмиэ бэйэтин курдук сэрии тулаайаҕа этэ, иккиэн биир библиотекаттан тахсыбакка үөрэхтэригэр бэлэмнэнэллэрэ. Онно научнай үлэлэри үөрэтэн баран хайдахтаах бу курдук дьоһуннаах, улуу арыйыылары оҥоруохха сөбүн көрөн улаханнык сөхпүтэ. Кини ордук этнография, археология тематыгар суруллубут үлэлэри ааҕарын сөбүлүүрэ. Оннук үлүһүйэн наар хойукка диэри олорон хаалара, Рая арыт күүтэрэ кэлин тулуйбат буолбута. Онон Аня Москваҕа соҕотоҕун бэрт холкутук сылдьара. Биирдэ эмиэ идэтинэн Ленинкаҕа олорон баран уопсайыгар киирэн иһэн ааҥҥа биир үрдүк уҥуохтаах, хойуу чачархай солко курдук ньаассын баттахтаах, ачыкытын иһиттэн сырдык харахтара чоҕулуҥнаһар биир азиат уолга кэтиллэ түспүтэ. Кыыс соһуйан кинигэлэрин төлө тутан кэбиспитэ уой алҕас, извините, я сам все соберу уол ыһыллыбыт кинигэлэри хомуйан барда. Эн сахаҕын дуо? Мин сахабын. Эн эмиэ дуо? Хантан сылдьаҕын? Үөһээ Бүлүүттэн. Ыраахтан да сылдьар эбиккин. Оттон мин Дьокуускайтан кэлбитим. Манна үөрэнэҕин дуо? Хаһыс курскунуй? Физическэй факультекка үһүс курска үөрэнэбин. Эйигин урут көрбөт этим. Онтон эн ханныкка үөрэнэҕин? Философскайга саҥа иккис курспун Аня ис киирбэхтик мичээрдээн ылла, кыбыстан имэ тэтэрдэ. Билсэн кэбиһиэххэ мин Алеша диэммин. Оттон эн кэрэ кыысчаан аатыҥ Аня. Дьылҕалара кинилэри ити курдук холбообута. Онтон ыла эдэр дьон өрүү бииргэ сылдьар буолбуттара Алексей кыыһы театры, үрдүк искусствоны өйдүүргэ сыаналыырга үөрэппитэ. Үөрэхтэрин Тэн быыс буллулар эрэ Москва араас театрдарыгар сылдьаллара. Аня операттан ыраах киһи, төһө да омук тылынан толоруллубуттарын иһин киһи иэнэ кэтэҥниэр диэри күүстээх иэйиини, эрчими биэрэр улуу ырыаһыттар аарияларыттан долгуйан театртан тууһата айманан аххан тахсара. Ордук Верди өлбөт-сүппэт айымньыларын олус диэн астынара. Аня уол искусство эйгэтин арыйбыт буоллаҕына, кини умсугуйан туран дойду историятын кэпсиирэ, олох айыллыытын, цивилизация иннинээҕи олох, сахалар үөскээһиннэрин, онтон да атын чахчылары, гипотезалары кэпсиирэ. Уол кыыс сүр оттомноохтук туттан кэпсиирин-ипсиирин болҕойон истэрэ, олоҕун иккиэн олоҕу иккиэн бииргэ ылынар, билиигэ-көрүүгэ тардыһар, искусствоны өйдүүр чараас дууһалаах, киэҥ билиилээх дьон бэйэ-бэйэлэригэр тардыһыылара күнтэн күн күүһүрэн испитэ. Ол да буоллар Аня үөрэхпин бүтэрэн эрэ баран холбоһобут диэн чопчу сорук туруоруммута. Ол иһин Алексей үөрэҕин бүтэрэн баран Аняны кэтэһээри даҕаны тута аспирантураҕа киирбитэ. Эдэрдэр үөрэхтэрин бүтэрэн баран дойдуларыгар төннүбүттэрэ, кыыһы тута гуманитарнай наукалары чинчийэр институкка үлэҕэ ылбыттара. Уол маҥнай утаа идэтинэн институкка үлэлээн баран, устудьуоннары кытта үлэлиирин ордорон университеты талбыта. Анна сайынын научнай экспедицияҕа кыһынын ылбыт көрдөрүүлэрин чинчийэн анааран, үлэ суруйан соло булбатаҕа, аҕыйах сыл иһинэн кандидатскайын онтон тута докторскайын көмүскээбитэ. Алексей аспирантура кэнниттэн наука кандидата буолбута. Ол гынан баран устудьуоннартан ордон соло булбакка кандидатынан хаалбыта. Биир дьиэ иһигэр хайдах икки наука доктора батан олоруой диэн күлэн кэбиһэрэ. Анналаах Алексей күҥҥэ көрбүт соҕотох кыыстаахтар. Женялара бэйэлэрин курдук үөрэҕи батыспыт киһи. Москваҕа үөрэнэр биолог-генетик сэдэх идэтин баһылаан соҕуруу Москваҕа киһи генин чинчийэр институкка үлэлии сырыттаҕына, Америка биллэр университета үлэҕэ ыҥыран, билигин ол ыраах дойдуга баран олорор. Университеттарын техникатын көрөр-истэр инженер киһиэхэ кэргэн тахсыбыта, онон олох даҕаны Америка гражданствотын ылан дьиҥнээх американка. Кыыһа 30 сааһын лаппа ааһан баран бэрт ыараханнык оҕоломмута, уолун эһэтин аатынан Алекс диэн сүрэхтээбитэ. Кэргэнэ элбэх оҕолоох улахан дьиэ кэргэҥҥэ үөскээбит киһи оҕолонуон баҕаран, кэлин утуу-субуу үс араас омук оҕотун иитэ ылбыттара. Женя улахан дьиэ хаһаайката буолан үлэлээбэккэ олорор. Анна Трофимовна интернетинэн кыыһын сиэннэрин кытта күн аайы сибээстэһэ олорор. Кини кэргэнэ суох буолуоҕуттан соҕотохсуйар. Кыыһын дойдутугар ыҥыран олохсутуон баҕарар да ол кыаллыбатын өйдүүр буолан ыра санаа эрэ оҥостор. Женя аҕата баарына сыл аайы уолун Алексы илдьэ күлэйдии кэлэллэр этэ, кэлин айан ыараан баҕарбыттарын да иһин дойдуларын була иликтэр. Кыыһа быйыл сайын уоппускаҕа хайаан да кэлээр диир да хайыыра буолла. Тутара суох чугас дьонугар бардаҕына көҥүл. Ол гынан баран кинини биир суол сиппэтэх-туолбатах санаа батарбат. Ол кини хаан аймахтарын ир суолларын ирдээһинэ уонна аҕатын хара балыыртан босхолоон үтүө аатын төннөрүүтэ. Кини бу дьыаланан дьарыктаммыта дьиҥэр ыраатта. Архыып докумуоннарын хасыһан аҕата туох да силиэстийэтэ суута суох Иркутскай уобаласка ыытыллыбытын билбитэ. Дьыалатын мунньан Иркутскай уобаласка Россия куттала суох буолуутун министерствотыгар сурук суруйан ирдэбилгэ ыыппыта да, бу сүүрбэччэ сыл устата быһаарылла илик. Кумааҕынан хардары-таары бырахсыыттан дьыала ырааппатын иһин, республикаҕа биллэр сытыы бөрүөлээх Сэмэн Боруҥнуурап диэн суруллуһуу булан, дьыалатын барытын кэпсээбитэ, чахчылаах докумуоннары көрдөрбүтэ, хаһыакка улахан ыстатыйа тахсыбытыгар элбэх кэпсэтии, ырытыы турбута. Дьон улаханнык долгуйбут этэ кырдьык үрдүг кырдьык үрдүгэр сымыйа ыттыбат. Балыллан суорума суолламмыт биир дойдулаахпыт үтүө аата хайаан даҕаны төннүөхтээх диэн суруйуулар хаһыакка элбэхтик тахсыбыттара. Ол кэнниттэн дьыланы республика салалтата ылсан, бүтүн рабочай бөлөх тэриллэн, Россия таһымыгар үлэ ыытылла сылдьар. Анна Трофимовна суруналыыһы кытта түмүгүн күүтэллэр. Боруҥнуурап Дьыалабыт умнуллаары гынна быһыылаах диэн теманы хат күөдьүтэн, быйыл эмиэ сытыы ыстатыйаны таһаарбыта. Ол кэнниттэн ыйдык ыйтан ордук кэм ааста. Томороон тымныыны солбуйа сандал саас салаллан кэллэ. Сарсыарда биэс ааһыыта халлаан биллэрдик сырдаата, Анна Трофимовна санаатыгар буолан, саҥа күн күөрэйбитин өйдөөмүнэ хаалла. Хоһугар киирэн көрөн испит рефератын арыйда хайыыр да кыах суох тиһэҕэр тиийэ бирибиэккэлиэххэ наада. Рецензиятын бүгүн кафедраҕа илдьиэхтээх. Ол эрээри бу сырыыга ааптар тугун-ханныгын көрбөккө бөдөҥ учуонай наука хараҕынан көрөн түмүгүн таһаарда. Бу кэнниттэн үлэни сэбиэт көмүскүүргэ уурбата чахчы. Рецензияны сутаран бүтэрэн, суруйан бүтэрэн баран Анна Трофимовна тиэтэйэ-саарыйа сарсыардааҥҥытын аһыы түһэн баран дьиэтиттэн тахсан барда. Икки чааһы быһа кафедратын түмэн олорон мунньахтаата Венера Январьевна бу ким үлэтэ этэй? Олох ситэтэ суох рецензиям бу диэн баран кумааҕыны туттаран кэбистэ. Анна Трофимовна бу үлэ биһиэхэ улахан суолталаах ээ. Атын рецензия наада, маннык барбата буолуо, миигиттэн көрдөспүттэрэ. Дьахтар рецензияны ааҕа охсоот саҥа аллайда. Эттим дии, өссө үлэлээтин, эбэтэр тематын уларыттын. Туохха наадалаах үлэний? Биһиги институппут госсакааһа мантан тутулуктаах. Венера Январьевна, эн маннык учуонайдар тахсалларыттан кыбыстыбаккын дуо? Биир бэйэм сылайдым. Эбэтэр кини оннугар эн суруй. Кэпсэтии бүттэ диэбити компьютерын мониторугар хайыста, утуйбатаҕа таайан төбөтө биир кэм үбүллэҥнэс. Күөх чээй оҥостон иһээри кирилиэһиттэн турда. «Можно?» Аана тоҥсуйан тобугуратан баран орто саастаах киһи өҥөйдө. «Киир-киир, оол онно олорунан кэбис» диэн аан таһыгар турар олоппос чекийдэ институт тутаах секторын сэбиэдиссэйэ ким эрэ научнай үлэбэр салайааччы буол диэн көрдөһүүлээх кэллэ быһыылаах диэн санаалаах кириэһилэтигэр төттөрү олорон баран киирбит киһини саҥата суох тургутардыы көрдө. Анна Трофимовна, Трофим Трофимович ашыкатын үрдүнэн кытаанахтык бартыырдыы көрөн олорор дьахтартан симитиннэ көхсүн мин барахсаанаппын Анна Трофимовна киһи араспаанньатын истэн баран тугу да өйдөөбөтөх киһилии чочумча саҥарбата. «Киммин диигин?» куолаһа тоҕо эрэ киһиҕирэн ылла, онтон сааһыгар сөбө суох эрчимнээхтик ойон туран эр киһи диэки супту хааман тиийдэ. «Барахсаанапкын аатыҥ?» «Трофим Трофимович диэммин». Кини эмиэ долгуйан ойон турда. Саҥа көрсүбүт хаан аймахтыылар утарыта көрсөн турдулар. Анна Трофимовна илиитин ууммутугар эр киһи хапсабар икки илиитинэн хам тутта. Анна Трофимовна туох баар дьыалатын хаалларан соһуччу тиийэн кэлбит күндү ыалдьыты дьиэтигэр илдьэ барда. Кинилэр ол күн устата атыҥҥа ыалдьыбакка тото-хана сэһэргэстилэр. Анна Трофимовна ордук Трофим Трофимович аҕатын туоһуласта. Кэлин арыгыга убаммытын истэн улаханнык хомойдо. «Эн баҕар хомойо сүөргүлүү сылдьыаҥ. Бачча тухары убайын кытта билсибэккэ олорбут диэн. Ити суолтан бэйэм улаханнык хараастабын. Ол гынан баран мин төрдүбүн-ууспун букатын билбэккэ улааппытым. Детдомҥа иитиллэн киһи-хара буолбутум. Оҕо сылдьан бэйэм курдук тулаайах оҕолору кытта улааппыт буолан быһыылаах аймахтарбын билэ сатаабат этим. Хайдах эрэ буолуохтааҕын курдуга, ийэбин-аҕабын олох өйдөөбөппүн. Оскуола кэнниттэн соҕуруу үөрэнэ барбытым, онтон үлэ, үөрэхпин бүтэрээт Алексейга кэргэн тахсан кини араспаанньатын ылбытым. Хаартыскалаах альбому арыйталыы олорон Анна Трофимовна сааһын тухары дууһатыгар илдьэ сылдьыбыт санаатын кэпсиир. Наукаҕа кэргэним араспаанньатынан үлэлээтэҕим дии, билигин миигин ким даҕаны барахсаанабанан билбэт. Арай уонча сыллааҕыта буолуо, улууска командировкаҕа сырыттахпына библиотекаҕа буолбут көрсүһүү кэнниттэн биир оҕонньор кэлэн кэнники кинигэбэр илии баттатан ылан баран «Эн кыыс сылдьан араспаанньан Барахсаанаба диэн этэ буолбат дуо?» диэн соһуппута. Ол оҕонньор биһиги төрөөбүт нэһилиэкпититтэн төрүттээх эбит. Кини кэлин атын дойдуга олохсуйбут эбит. Ол гынан баран мин дьоммун үчүгэйдик билэр эбит этэ. Аҕабын сымыйанан балыллан норуот өстөөҕө аатыран хаайыллыбытын туһунан кэпсээбитэ. Оччолорго даҕаны биһиги бары Дьөгүөр буруйа суоҕун билэрбит. Былаастан куттанан ким даҕаны көмүскэспэтэҕэ, кытаанах кэм этэ. Арай ийэм тиһэх күнүгэр диэри «Бэ эйиигин тоҕо да иитэ ылбатахпыт буолуой» диэн кэмсинэрэ. Таах даҕаны биһигиттэн ыйыта сылдьыахтара дуо, ийэҥ суох буолаатын кытта тута кини киин сиргэ тиэйэн илдьибиттэрэ эрэ баар. Мин кэлин үөрэнэн бу дойдуну булан олоробун. Оскуолаҕа дириэктэрдии сылдьан эн олимпиадаларга кыттан бастыыргын истибитим. Чиргэл мас үтүө астаах буолар дииллэринии дьонун удьуордаабыт кыыс диэн үөрэр этим. Бу биһиги улууспутугар кэлэргэн истэн анаан-минээн көрө, билсэ кэллим диэн кэпсээбитэ кырдьаҕас. Бииргэ төрөөбүттэрим туһунан туоһуласпыппар убайыҥ эрдэ өлбүтэ, элбэх оҕолоох оҕолоро үрүө-тараа тарҕаспыт буолуохтаахтар диэбитэ. Аҕам үтүө аатын тилиннэрэн баран төрөөбүт дойдубар барыам дии санаабытым. Архыыптан аҕам туһунан докумуоннары үөрэппитим. Бүтүн дьыала тэриллэн билигин аатын реабилитациялыырга үлэ бытааннык да буоллар бара турар. Боруҥнуурап суруйбут ыстатыйатын аахпытым, эн тускунан миэхэ кини кэпсээбитэ. Аҕабыт итирдэ да эйигин санаан аһыйан ытаан-соҥоон тахсара. Аана сэрэйдээх киһи буолбута дуу, суоҕа дуу, уу ньуучалхай бэйэлээх. Эмиэ сиэбиттэрэ буолуо дии-дии ытыыра. Кини үйэтин тухары сэбиэскэй былааһы абааһы көрөрө, өлөрүөхсүттэр былаастара диэн ааттыыра. Кини арыый да обургу киһи өйдүүр буолан эрэйгэ тэбилиннэҕэ убайым муҥнаах. Тоҕо арыый да уһун үйэлэммэтэҕэ буолуой көрсүө этибит буоллаҕа дии. Баара буоллар билигин 70-уттан тахсыбыт киһи буолуо этэ. Анна Трофимовна кыатана сатыы олорбут хараҕын уута биирдэ халыс гынна, ол курдук өр ытаата. Трофим аттыгар саҥата суох умса көрөн олордо, кини эмиэ көхсө кыараата. Убайым барахсан үөрэҕи ылбатах буоллаҕа. Олоҕор тугу көрбүтэй? Дэриэбинэттэн ырааппакка киэҥ сири уоту көрбөккө суорума суолланнаҕа. Суох кини төһө да үөрэҕэ суох буоллар ыал буолан алта оҕоҕо күн сирин көрдөрөн дьолломмут киһи дии саныыбын. Кини наар иһээччи буолбатах этэ. Ити кэлин санаата тууйуллан төтөлө суох барбыта. Биһиги даҕаны ыал курдук тэринэн үчүгэйдик олорбуппут. Трофим Трофимович өһүргэнэ санаан эттэ. Бырастыы гын, Трофим, сөпкө эттиҥ. Киһи дьоло диэн оҕолоругар буоллаҕа, мин төгүрүк тулаайах курдук сананан улааппыт киһи биирдэ байа түстэҕим бу. Убайбыттан оҕо-уруу бөҕө хаалбыт, онон дьылҕабытыгар махтал дии-дии Анна Трофимовна быраатын санныттан кууспаҕалаан ылла. Кэтириис кэлин ыарытыйар буолла, атаҕа улам хаамтарбат буолан иһэр, киэһэ аайы сүллэччи иһэн сордуур, атах таҥаһыгар улаханнык эрэйдэннэ, хаатыҥканы бачыыҥка курдук быһан таһынан холуоһаны кэтэрдэн баран сылдьаахтыыр. Үлэни кыайбат буолбутун иһин тохтоппуттара, хата олорор хоһуттан үүрбэтэхтэриттэн үөрэр. Таах олоруом дуо диэн күүһүнэн күҥҥэ иккитэ интернет оһохторун оттор, Онон остолобуойга босхо аһыыр, кыра да буоллар пиэнсийэтин ууруна сылдьар Тэрэпиин ыал буоларыгар наада буолуо дии саныыр. Бу сарсыарда нэһиилэ тыыннаах оһугунна быһыыта. Түүнү быһа тыына тиийбэккэ сордонно даҕаны, Кэтириис бүгүн туохха эрэ ыксыыр курдук эрдэ турда. Баар-суох мааны от күөҕэ өҥнөөх былаачыйатын кэттэ, Өҥө түүтэ бараммыт боллуон кууркатын анньынна, сибэкки ойуулаах былаатын баанна уонна остолобуойу да өҥөйбөккө торуоскатыгар тирэнэн таһырдьа таҕыста. Атырдьах ыйын арбар наадыйбакка супту сэбиэт дьиэтин диэки туһуланна, аҕылаан-маҕалаан хонтуоратын дьабылла. Сэбиэттэрэ эрдэһит муҥутаан хата кэлэн олорор. Дорообо, Кэтириис сэбиэт хоһугар түөрэҥнээн киирэн остуол иннигэр турар олоппоско ыараханнык олордо. Һуу, хата баар эбиккин. Бөөлүүн эйиигин санаан утуйбатым. Кэтириис дорообо, бачча эрдэ улахан наадалаах буолан кэлбит буолуохтааххын, Ыстапаан Уйбаанабыс тугу эрэ суоттаан таһырҕата олорбут суотун антах аста уонна кутуйах курдук кыра эрээри сытыытык көрбүт хараҕынан ыйытардыы көрдө. Ыстапаан, Эн биһикки аймахтыы дьоммут. Ону мэлдьэспэтиҥ буолуо, эйигиттэн мин тугу да көрдөһө иликпин бачча сааспар диэри син бэйэбин көрүнэн олоробун. Кэтириис, эдьиийим буоларгын бэркэ билэбин, ама хайаан мэлдьэһиэхпиний? Мин улаханнык ыарытыйар буоллум, быйылгы кустугу туоруур биллибэт. Эс, Кэтириис, бу айылаах медицина сайдыбыт кэмигэр балыыһаҕа киирэн эмтэниэххиний? Нэһиилэ сылдьаргын көрөбүн ээ, ыл, күн бүгүн кэпсэтэн эйигин балыыһаҕа киллэриим. Ыстапаан Уйбаанабыс быһаарыныылаахтык төлөпүөн туруупкатын сулбу таһыйан ылла. Тохтоо нохоо. Ол наада буоллаҕына балыыһаны бэйэм да булуом. Мин атын кыһалҕаҕа кэллим. Тэрэппиин оскуолатын бүтэрэн баран армияҕа барбыта. Ол кини хантан үөрэххэ ыытыахтарай, тута сулууспалыы барбыта, этэҥҥэ сырыттаҕына эһиил күһүн эргиллэн кэлиэ. Интэринээттэн тахсан барбыт тулаайах уол дьиэтэ-уота суох армияттан кэллэҕинэ ханна олорор? Эһиилгини эһиил быһаарыахпыт буоллаҕа дии. Хайдах эн сэбиэт буолан баран уһуну-киэҥи көрбөккүн, эн даҕаны кини ким оҕото буоларын бэркэ билэҕин, норуот өстөөҕүн оҕото диэ. Инньэ диэн этэбин үһү дуо, буруйа суох суорума суолламмытын бары да сүрэхпитинэн сэрэйэн сылдьабыт. Эн ийэн Арыппыана ону эмиэ үчүгэйдик билэр. Хаарыан киһини суорума суоллаатылар диэн бэркэ аһыйар этэ. Аһыйымна даҕаны, сут дьылларга өрүһүйбүтэ, салҕаабыта элбэх этэ буоллаҕа дии. Ыстапаан, дьону үтүктэн ону-маны сымыйаны тыллаһыма, миигин билэҕин. Ити уол сокуоннай дьиэтигэр дьиэтин төнүннэриэххэ наада. Бай, бу хонтуора дьиэтин дуо? Сэбиэскэй былаас уорганын дьиэтэ суох хаалларбатыҥ буолуо. Хантан бу дьиэни биэриэхтэрэй суох маны эппэппин. Билигин ити уопсай дьиэ буолан турар кыра дьиэни этэбин. Оттон онно олорор дьон олорор дьону ханна гынабын? Кыһылыннаххына ити эдэр учууталлары булан көһөрүөххүн сөп. Интэринээт да хоһугар олордуохха син. Өллөхпүнэ мин да хоһум босхолонуо. Ону-маны түөһүмэ. Ыстапаан, Тэрэпииҥҥэ көмөлөстөххүнэ барыбыт да суобаһыгар махталлаах дьыала буолуо этэ. Ити уол бэйэтин дьиэтин биэрэриҥ эн кыаххар, ону өйдөө. Ийэҥ Арапыана сырдык өйдөбүлүгэр да итини быһаарыаххын сөп. Туох диигин? Соһуччута бэрт. Бэйи, ону бүгүн быһаарбат дьыалам. Бүгүн быһаар диэбэппин, сыл устата сыыйа дьаһайдын диэн кырдьаҕас эдьиийиҥ бу кэлэн олоробун. Ыстапаан өйдөө, Дьөгүөр ити курдук туох да буруйа суоҕар хаайыллыбатаҕа буоллар уола, кыыһа, кэргэнэ Бороскуобуйа эрэйдээх олох атын дьылҕалаах буолуохтаахтар этэ. Бүтүн ыалы имири эспит былаас саатар уолугар дьиэтин төннөрүөхтээх. Манна былаас эн буоллаҕын, дьэ уһуну-киэни санаан кэскиллээх быһаарыныыта оҥоруох тустааххын диэт, этэрим бүттэ диэбиттии Кэтириис тахсан барда. Ыстапаан сэбиэт эдьиийин Ыстапаан сэбиэт эдьиийин тылын быһа гымматаҕа, баҕар, ийэтин да кэриэһигэр буолуо. Ол гынан баран ол күһүн учуутал кыргыттарга ыанньыктарга анаан тутуллубут дьиэҕэ биир кыбартыыраны биэрбитэ. Эдэр үлэһиттэр улахан туох маллара-саллара кэллэй, бэрт түргэнник көспүттэрэ. Кэтириис эбиитин сэбиргэхтэтэн хоһуттан тахсыбакка сыттаҕына, Сэтинньи ый саҥатыгар Ыстапаан киирэн кэлбитэ. Эдьиийэ суорҕан тэллэх киһитэ буолбутун көрөн, улаханнык ыксаабыта. Интэринээт үлэһиттэрин туруоран бырааһы ыҥыртарбыта, Кэтирииһи тута балыыһаҕа тиийэн киллэрбиттэрэ. Эмп-тэм күүһэ ханна барыай, Кэтириис арыый аматыйбыта, укуол систиэмэ кэнниттэн били бүтүннүү дарбаччы иһэн хаалара да намыраабыта. Онтон бэрт сэргэх киһи буола түспүтэ. Эдьиий Кэтириис дорообото тутан кэбис, Ыстапаан күлэн мичилийбитинэн палаатаҕа биирдэ баар буолла. Бу дьиэҕит күлүүһэ, күн сарсын да көһөн киириэххитин сөп. Дьиэ босхолонон турар докумуонун оҥоттордум. Ыстапаан, ыл кэл бэттэх кууһан ылыым, Кэтириис быраатын кууста. Дьэ махтал, улахан дьыаланы оҥордун. Мин эрэ ааппыттан буолуо дуо, дэриэбинэ дьонун бүтүннүүтүттэн сиргэ тиийэ махтал. Кэбис ытаама. Эн эппитиҥ курдук уол сокуоннай дьиэтиг уол сокуоннай дьиэтин биэрбиппэр туох улахан махтала кэлиэй? Улахан-улахан. Ол аата кэм кэрдии биһиги туспутугар сымнаан эрдэҕэ, кырдьык тиллээри гыннаҕа. Кэтириис былаатын уһугунан хараҕын сотунна, көс диигин да ол дьиэ тоҥ турара буолуо дии. Ээ, суох дьиэни отто сылдьабын ээ. Ой, бу да уол маладьыаһын көр. Балыыһаттан күн сарсын тахсар эбиппин, айака, сөп буолуо. Эһиил уолум кэлиитигэр дьиэтин-уотун бэлэмнээн тоһуйуом этэ буоллаҕа. Ыстапаан сарсыныгар Кэтирииһи балыыһаттан үргүлдьү дьиэтигэр илтэ. Кэтириис эдэр сааһа ааспыт дьиэтигэр биллэрдик долгуйан киирдэ. Олбуорун аанын тутан чочумча турда. Кэтириис хайа тоҕо турдуҥ? Дьиэҕин атырыҥыраатын дуу, көр, тиэргэнин хаарын бүтүннүү күрдьүбүтүм, малыҥ барыта кэлэн турар. Ычча дьиэҕэ киириэх. Киһи илиитинэн кыайан кууһан ылбат аарыма тиит мастан тутуллубут дьиэ билигин даҕаны бөҕө-таҕа чиргэл, Кэтириис ис-иһиттэн долгуйан дьиэтигэр киирдэ. Дьоллоох саастара ааспыт дьиэтэ кинини билиммиттии, ахтыбыттыы сылааһынан илгийэ көрүстэ. Сааһырбыт киһи улааппыт дьиэтигэр төннөн кута-сүрэ дьэ уоскуйбукка дылы буолла. Мантан ордук дьол киниэхэ наадата суох. Аны уола Тэрэппиин армияттан кэлэрин күүтүө, ыал буолан олоруохтара. Кэтириис төһө даҕаны үлэни кыайбат буолбутун иһин, онтун ончу билиммэт. Сарсыныгар дьиэтин истиэнэлэрин сууйар түбүккэ түстэ. Хас эмэ сыл тухары аанньа сууйуллубакка турбут дьиэни Дэлби суокканан ааллаҕына уруккутун курдук биирдэ сырдыы түһүө, тыынарга да чэпчэки буолуо. Биэдэрэҕэ уу сылытта, хаһаайыстыбаҕа туттуллар мыыланы кырбаан кутта, тирээпкэтин суоккатын илитэ бырахта. Бэйи дьиэ үрдүттэн саҕалыахха диэн остуолу босхолоон дьиэ ортотугар состо олоппоһунан салханан остуолга таҕыста. Дьиэ истиэнэтэ кырдьык да улаханнык киртийбит эбит. Биэдэрэлээх уута тута хараара түстэ, Уутун уларытан баран эмиэ салҕанан үөһэ таҕыста, уол иккэрдигэр мэйиитэ эргийэн атаҕа биирдэ уйбат буолла да муостаҕа сууллан түстэ. Ол курдук төһө уһуннук сыппытын билбэт, биирдэ уһуктубута балыыһаҕа баар эбит. Төбөтүн тууна бэрэбээскэлээбиттэр, атахтара олох да хамсаабаттар. Өйдөөн көрбүтэ хам гиипсэлэммиттэр, аттыгар хайа эрэ кыыс нуктаан төбөтүн куоҕатан олорор. Тукаам, ууспут киһи. Таммаҕым хаппыта сүр, Кэтириис кууран хаалбыт уоһун хоҥуннаран нэһиилэ саҥа таһаарда: «Уой, хата уһугуннун дии, түргэнник манна кэллиҥ» Уһугунна, кыыс ойон туран хостон сүүрэн таҕыста. Сотору быраастара Глафира Нестеровна кэллэ: «Кэтириис, хайа доҕор, хайдахпытый? Барыбытын куттуу сырыттын ээ. Оройуон кииниттэн быраастар кэлэн көрөн-истэн барбыттара. Өттүккүн тоҕо түһэн тоһуппуккун, төбөҕөр тыраамбалааххын, хата оннук улахан буолбатах. Таһараа ыалыҥ Сүөдэр оҕонньор түбэһэ киирэн тыллаан бу абыраата. Глафира Нестеровна ыарыһаҕын туругун көрө-көрө туох буолбутун кэпсээтэ. Дабылыанньаҥ кэминэн бу курдук ыйы быһа сытаргар тиийэҕин, хайдах буолан түү үөһээ тахсаҕын? Сааскын билиммэккин ээ, Кэтириис мүчүк гынна хамсыыр да саҥарар да кыаҕа суох. Хата, Маайыска махтан, аттыгыттан арахпакка көрдө-иһиттэ, бөөлүүн дьиэтигэр да хоно барбакка бу олорор. Кэтириис кыыһы биллэ, били Тэрэпиин өрүү көмүскүүр кыыһа барахсан: «Маайыс, остолобуойга бараҥҥын куурусса бульонун уонна муоруста аҕалан биэр», быраас кыыһы соруйда. «Кини манна үлэлиир дуо?» Кэтириис нэһиилэ ботугураан ыйытта. Ньээньэнэн үлэлээн эрэр, бу аҕыйах хонуктааҕыта ылбытым. Кыыһы сөбүлээн сылдьабын, туттара-хаптара түргэнэ-тарҕана ырааһа диэн. Ол гынан баран бу үлэҕэ ким да тохтообот, эдэр киһи ыарыһахтары көрөрө-истэрэ тустаахха уустук. Кэтириис балыыһаҕа сытан сытарын устата Маайыһа аттыттан арахпата, кинилэр тэрэпиини ахтыбатах күннэрэ диэн суох. Кыыс уол суруктарын аҕалан ааҕан эмээхсин санаатын көтөҕөр, хас суругун аайы ыйыталаһар эбит, сатаан ааҕара буоллар бэйэтигэр суруйуом этэ диэхтээбит. Оо, оҕом сыыһа хаһан эрэ кэлэ охсоҕун, күүттэххэ күн-дьыл ааһара бытаанын таҥара баар эбит. Тулаайах хаалан муҥу көрбүт уолга бу тугут курдук мааны үтүө майгылаах кыысчааны бэлэх гынан ыыттаҕа. Тэрэпииним чугас киһитэ диэн миигин түүтээҕэр сымнаҕастык тутан хабан эрдэҕэ. Кэтириис санаата чарааһаан, хараҕын уута сүүрэ сытта. «Кэтириис, туох буоллуҥ? Тугун эрэ ыалдьар дуо?» ытыы сытарын бэлиэтии көрөн Маайыс айманна. «Суох-суох, тукаам, дьолбуттан ытыыбын». Кэтириис балыыһаттан тахсар күнүгэр Маайыһы туруорсан туран дьиэтигэр илдьэ барбыта. Тулаайах, дьиэтэ-уота суох сылдьар кыыс бэйэтэ даҕаны улаханнык утарыласпатаҕа. Син биир биир ыал буолан олоруохпут, эһиил Тэрэпиин кэллэҕэ оччоҕуна холбоһуоххут, диэн Кэтириис быһааран кээспитэ. Трофим Трофимович саҥа көрсүбүт эдьиийин Анна Трофимовнаны кытта билсэ-көрсө олорор. Бииргэ төрөөбүттэригэр эдьиийгит баар диэн сыыйа билиһиннэрбитэ. Улуус киинигэр олорор элбэх оҕолоох балта Лена устудьуоннуу сылдьан оҕолоро уопсай олоҕуттан сынньанаары киниэхэ бара турар буолбуттар. Эдьиийдэрэ барыларыгар аламаҕай сыһыаннааҕын иһин аны куоракка барар-кэлэр буоллулар да быһа ааспаттар. Эдьиийдэрэ аны сайын даачабар бары мустуохпут диэн былаанныыр. Хонтуоратыгар олордоҕуна төлөпүөнэ тырылаата, Анна Трофимовна эбит. Бүгүн бырабыыталыстыбаҕа ыҥыра сырыттылар. Аҕам дьыалатыгар Москваттан үөрүүлээх уураах кэлбит. Кини үтүө аатын аата төннүбүт, толору реабилитацияламмыт. Эҕэрдэлиибин эдьиэй. Дьэ, биһиги күммүт тахсыбыт. Биһиги эрэ күммүт буолуо дуо, бүтүн саха норуотун күнэ таҕыстаҕа дии. Билигин дьэ аатын төннөрөр туһугар тэрээһиннэри былаанныахха наада. Онно эн туох этиилээххиний, толкуйдаар. Анна Трофимовна, биһиги эһэбит туттарбыт оскуолатыгар күн бүгүн оҕолор үөрэнэ сылдьаллар. Оскуолаҕа эһэбит аатын биэрдэрдэххэ хайдаҕый? Сиэрдээх буолуо сөп толкуйдуоҕум. Туох докумуон наадатын барытын манна тэрийиэм. Анна Трофимовна республика уонна улуус былааһын тэрилтэлэрин кытта уһун унньуктаах суруйсуута дьэ түмүктэниэх курдук. Үөһэттэн уураах тахсан, Дьөгүөр Барахсаанап төрөөбүт нэһилиэгэр туттарбыт оскуолатыгар аатын иҥэрэр буоллулар уонна олбуоругар пааматынньык оҥорон туруорарга уураах таҕыста. Пааматынньык боппуруоһа кытаанах буолан биэрбитэ. Бу иннинэ маннык дьыалаҕа үлэлэспэтэх буолан сыаната ыараханыттан салынна. Ол да буоллар салалта бюджетыттан үп-харчы көрөн, кини тарбахха баттанар бэртээхэй скульпторы булла. Хаартыскатын Тэрэпиинтэн ыыттарбытыгар скульптор үлэлээн барда. Улуус киинигэр аҕатын аатынан уулусса ааттанар буолла, аны нэһилиэк эргин кырдьаҕастара Барахсаанап музейын тэрийиэх буоллулар. Улууһун дьоно-сэргэтэ хайдах эрэ сэргэхсийбит, сүргэлэрэ көтөҕүллүбүт курдук буолбутуттан Анна Трофимовна сэмээр үөрэр. Норуот күүһэ диэн баарын кини бу кырдьык сааһыгар дьэ билэн сылдьар. Кырдьыктаах дьыала туһугар дьон турунар да буолар эбит. Кини манна олорон туох да улахан ыйыыны-кэрдиини биэрэ илигинэ Дьоно бэйэлэрин санааларыттан оҥорбуттара, бүтэрбиттэрэ-оһорбуттара эрэ баар буолар. Музейы норуот күүһүнэн тутабыт диэннэр билигин нэһилиэк эр дьоно бары ылсан үлэлии сылдьаллар. Былааннаммыт үлэ барыта бүттэҕинэ, Барахсаанаптар бары нэһилиэктэригэр мустан биир дойдулаахтарын кытта пааматынньыгы музей дьиэтин аһыахтара. Анна Трофимовна олоҕор биир тутаах дьыаланы саҕалаабытыттан астынан, кэлин санаата көнньүөрэн сылдьар. Бу күннэргэ диэри убайым Тэрэппиин муҥнаах уонна Алексейым тиийбэтэхтэрэ олус хомолтолоох. Алексей баара буоллар төһө эрэ миэхэ өйөбүл буолар этэ диэн ыар санаа сүгэһэр буолан дууһатыгар сытар, ону хайыыр да кыаҕа суох. Бу орто туруу дойдуга сүтүгэ суох олорбут суох, толору биир кэм дьоллоохтук сананар да киһи суох. Сүтүк дуу, ситтэрбэтэх баҕа санаа дуу киһини мэлдьи арыаллыы сылдьар. Анна Трофимовна Сэргэлээххэ даачатыгар сайылаан олорор, манна кэллэҕинэ туох барыта Алексейы санатар. Кини хас эмэ сыл устата кыһыл ытыһынан тутан-хабан туппут даачата кэргэнин салгын кута манна баар, ону кини билэр. Ол да иһин соҕотоҕун да олордор тэһийэр. Арай бу кэлин аймахтарын кытта билсэн хата соҕотохсуспаттар. Быйыл Киниэхэ икки устудьуон оҕолорор, уопсайга миэстэ булан биэриэн сөп даҕаны бэйэтигэр олордор. Ити Аня кыыс үөрэҕэр дьоҕурдаах, кэлин бэйэм курдук наукаҕа барыан сөп. Сыыйа үөрэтэ-такайа сылдьар, Аня атын оҕолор курдук бара-кэлэ сатаабат, дьиэҕэ олорон ону-маны ааҕарын сөбүлүүр. Кэлин сотору-сотору өйдөөбөтөх суолун ыйытар, Ардыгар бу наука доктора билбэт терминнэрин ойутан ылан ыйытан чаҕылыҥнатан соһутар. Ол иһин бэйэтэ наука аныгы сүүрээнин билээри эмиэ элбэхтик ааҕар буолла. Кыыһы кытта бэркэ тапсан олорор. Анна Трофимовна дорообо, бу мин кылаабабын туох сонуннааххын? Аня баар дуо? Баар, баар, Аня телефоҥҥа кэл эрэ, ийэҥ эрийэр. Иккис этээскэ баар кыыһы ыҥырда. Трубканы биэрэн баран аттыгар олордо. Суох, мин университетка аспирантураҕа хаалаары гынабын ээ, темабын эҥин булбутум. Анна Трофимовна бэйэтэ миэхэ салайааччы буолуохтаах. Мэ, маама эйигин кытта кэпсэтиэн баҕарар. Анна Трофимовна, мин Аняҕа манна оскуолаҕа миэстэ буллум, история учуутала кыыс кэлэр буоллаҕына, пенсияҕа барыам диир. Науканан дьарыктара наадата суох дии саныыбын. Аҕабыт үлэлээбэт, инбэлиитинэн кыракый пенсиялээх, Аны бу кыраларбытын эмиэ үөрэттэриэхпитин наада. Клава, Аня наукаҕа дьоҕурдаах, кыыскыт иннин быһаргыт сыыһа, мин үлэлиир кэммэр кыыһы өйөөн суолун тэлэн биэриэм этэ. Үөрэҕи батыһа сылдьан хаһан үлэлиир кэргэн тахсар? Кини хамнаһыгар биһиги улаханнык наадыйабыт, итиччэ сыл үөрэттэрбиппитигэр баһыыба. Аня аспирантураҕа үөрэнэр кэмигэр институппар үлэҕэ ылыаҕым. Миэхэ босхо олоруоҕа, онон эһиэхэ көмөлөһөр кыахтаах буолуоҕа. Оттон кыраларгытын мин кыаҕым баарынан үөрэттэриэм, кэлин Аня атаҕар турдаҕына көмө-тирэх буолуо дии. Онон, Клава, биир сүбэнэн уһуну-киэҥи санаан олоруоҕуҥ дуу?» Клава Анна Трофимовна тылын быһа гыммата. Кэргэнэ төһө даҕаны ол кыыскын учуонай оҥорон баран КБК оҥороҕун дуо диэн куолулаатар, оҕонньорун тылын истибэт. Кыыһа наукаҕа талааннаах буоллаҕына, саатар эрэ, таҕыстын, кэлин ити түөтэтин курдук бөдөҥ учуонай буола туруо баҕар. Кини даҕаны дьоно кыаналлара буоллар төһө баҕарар үрдүк үөрэххэ киирэр кыахтаах этэ. Ийэтигэр түргэнник көмөлөһө охсоору орто үөрэҕи бүтэрбитэ, сааһын тухары оҕо саадыгар иитээччинэн үлэлиир. Кэргэнэ Уйбаан суоппардыыр этэ, Үс сыллааҕыта ыраах айаҥҥа сылдьан массыыната алдьанан тарбахтарын үлүтэн инбэлиит буолан олорор. Дьиэҕэ хаайыллыбыт эр киһи санаата тууйуллара ханна барыай? Урут кыралаан уһанар буолара, билигин тарбахтара суох буолбут киһи тугу да гынара суох курдук. Сатыыра эрэ арыгы буолан сылдьаахтыыр. Кыыһа билигин академиктар дьиэлэригэр букатын атын усулуобуйаҕа олорор. Ийэ сүрэҕэ Анята кэлин ис санаатыттан эрэйбэт буолбутуттан ытырыктатар. Клава утуйбакка бэйэтэ төлөпүөннээбитэ эрэ баар буолар, кыыһа тоҥойдук кэпсэтэр ыйыттаҕына баар-суох диэн эрэ диэнинэн муҥурданар. Аня үөрэҕин кыһыл дипломунан бүтэрдэ, Анна Трофимовна көтүөн кыната суох сылдьар. Тута аймахтарын барыларын мунньан көрсө таарыйа бачча түргэни бэлиэтиэххэ дии санаата. Дьонум барыларын атырдьах ыйын ортотугар дьааччатыгар ыҥыртаата. Ол мин дьонум кэлэллэрэ саарбах, айаннарын уйуналлара баар дии, аҕам чуолкай кэлбэт, ийэм хайыыра буолла, убаай Тэрэпииннээх кэлиэхтэрэ, чугастыы олорор Марыыналаах эҥин киириэхтэрэ, атыттары билбэппин. Ким кэлэр кыахтаах кэллин, мин барыларын да көрүөхпүн баҕарабын. Ол биһиги бары муһуннахпытына манна баппат буоллахпыт дии, халыҥ аймахпыт диэ, бэрт дии. Хата мантан инньэ дойдубутугар мустан ыһыах ыһар үгэһи олохтуохпутун сөп эбит. Тэрэпииҥҥэ өй угуом этэ. Баһылык киһи тэрийдин. Онтон эн биһикки мантан ыла диплому сууйууга бэлэмнэниэхпит, дии-дии Анна Трофимовна кыыһы төбөтүттэн имэрийбэхтээтэ. Аня таайбытын курдук аймахтар бары кыайан кэлбэтилэр, киниттэн чугас олорор балыстара, Тэрэпиин кэргэттэрин илдьэ кэлбиттэрэ Даача олбуорун биирдэ толорон кэбистилэр. Анна Трофимовна үчүгэй халлаан турдаҕына верандаҕа аһыахпыт диэн эрдэттэн бэлэмнээбит остуолун тардан тоһуйда. Аня тэбис-тэҥҥэ ас буһаран илим-салым көтөн түбүгүрдэ, Тэрэпиин эт, балык аҕалбыта улаханнык абыраата. Атырдьах ыйын сымнаҕас киэһэтигэр Барахсаанаптар Сэргэлээх даачатыгар мустан олордулар. Куоракка да чөл салгыннаах сир баар эбит. Бу бэс сыта дыргыйан киһи сүрэҕин ортотунан киирэр. Тэрэпиин остуолга олороот баһылыыр-көһүлүүр оруолу ылла. Аһыы түспүттэрин кэннэ тылы эдьиийдэригэр Анна Трофимовнаҕа биэрдилэр. Бүгүн миэхэ олус долгутуулаах күн үүннэ. Бу курдук аймахтарбын кытта улахан остуол тула олоруохпун сааһым тухары баҕарарым. Күөмэйигэр хомуок бүөлээн кэбиһэн, чочумча саҥата суох турда. Билэргит курдук, мин детдомҥа иитиллибитим. Маннык чугас дьоннооҕум буолуо дии санаабат этим. Биир саастаахпар дойдубуттан араарбыттара, онон тугу да өйдөөбөт этим. Син атын оҕолор курдук улааппытым, оскуоланы бүтэрэн соҕуруу баран үөрэммитим. Кэлин бу мин курдук тулаайахтары үөрэхтээбит сэбиэскэй былааска куруук махтана саныырым. Арай бу аҕабын суорума суоллаабыттарын билэн, кырдьык даҕаны олуһун кыһыйбытым, абарбытым. Архыыпка дьыалатын билсэ олорон элбэхтик хараҕым уутун тохпутум. Биһиги аҕабыт курдук буруйа суох, эбиитин омук киэн туттар чулууттан чулуу маннык суобаһа суох сэммэктээбиттэриттэн олус да туоххаһыйабын. Бу биһиги эрэ ыал алдьархайа буолбатах, бүтүн норуот алдьархайа. Ол гынан баран, сымыйа кырдьык үрдүгэр ыттыбат дииллэринии аҕам үтүө аата төннүбүтүттэн олус үөрэн турабын. Баата биһиги сыдьааммыт салгыы сайдарын туоһута. Мин аҕам итинник дьылҕаламматаҕа буоллар, биһиги олох атын олохтоох буолуохтаах этибит. Ордук убайым Тэрэпиин барахсан. Кини ис кыаҕын саба баттааннар баардаах баара тахсыбакка хаатыйаланан аһыы утахха ылларбыт дии саныыбын. Ол да буоллар кини сырдык дууһата бүгүн биһигини кытта баар. Кини биһиги бары бу курдук мустан олорбутуттан үөрэр, киэн туттар буолуохтаах. Биһиги Барахсаанаптары удьуордаан бары даҕаны үөрэххэ тардыһыылаах, дьоҕурдаах эбиппит. Ону бу эһигини көрөн сыаналыыбын. Быйыл Аанньабыт университеты кыһыл дипломунан бүтэрдэ. Кини мин ааппын ааттатар бөдөҥ учуонай буолуо диэн эрэнэбин. Анна Трофимовна этиитин барытын болҕойон иһиттилэр. Мин эдьиийдээтэр эдьиийбитигэр Анна Трофимовнаҕа муҥура суох махталбын тириэрдэбин. Кини сүүрбэтэҕэ-көппөтөҕө, салалтаны туруорбатаҕа буоллар эһэбит дьыалата умнуллууга хаалыа этэ. Бу олоххо кырдьык даҕаны туолуохтаах туолар, оҥоһуллуохтаах оҥоһуллар эбит. Мин оҕо сааспыттан арыгыһыт оҕото аатыран сирэйгэ-харахха анньыллан улааппытым. Элбэх оҕолоох ыал кыаммат да этибит. Оскуолаҕа үөрэнэ сылдьан эбиэттэн киэһэ үөрэнэр быраатым уруок кэнниттэн хаатыҥкабын истээх соммун кэтээри кэтэһэрин иһин атын оҕолору кытта оонньуу куруһуокка дьарыктана хаалбакка ыксаан аххан дьиэбэр тэбэнэрим. Ордук бу балыстарбын аһынар этим. Кыргыттартан эрэ мөлтөх таҥастаах-саптаах буолааччылар эмиэ эргитиһэ сылдьан таҥнаахтыыллара. Ээ, чэ, мин оннук куһаҕаннык санаммат этим. Эдьиийим Клава иистэнэр буолан, Ол бу эргэ таҥастан сиидэс сыыһыттан кимнээҕэр ордук былааччыйалары, дьууппалары тигэрэ. Хата сорох кыргыттар миэхэ ымсыыраллара, кыра кыыстара Марыына күллэ. Кини билигин куорат таһынааҕы улууска олорор, быраас идэлээх икки оҕолоох кэргэнэ эмиэ быраас. Оннугун оннук буолуо эрээри, ити мин баары этэбин, уолаттар курдук спордунан дьарыктамматаҕым, үөрэхпэр да мөлтөх этим. Хайдах эрэ бэйэни сэнэнии баара. Оттон билигин тосту уларыйдым, тус бэйэбэр эрэллээх саныырбар эмиэ эдьиийбэр махтанабын. Билигин эһэбит үтүө аатын түһэн биэрбэт курдук сылдьыахха наада. Оҕолору сиэннэри эмиэ итинник санааҕа иитиэххэ наада. Биһиги аймахха чопчу суол сорук ыйылынна. Сөпкө этэҕин Тэрэпиин. Бу соторутааҕыта биһиги бары мустан Барахсаанаптар ыһыахтарын тэрийиэхпитин сөп эбит дии санаатым. Ону эһиги туох дииргит буолла? Сөп буоллаҕа дии. Оннооҕор буолуох аата-суола суох аймахтар кэлин кыаҕыра түһэн баран ыһыах ыһаллар. Биһиги улуу сыдьааннар Ыһыахтыырбыт сокуоннай буоллаҕа дии. Тэрэпиин, наһаа итинник тыллаһыма, дьон сүөргүлүө, Анна Трофимовна сөбүлээбэтэҕин биллэрдэ. Ол гынан баран дойдубутугар мустар да сирбит суох дии. Хаһан эрэ былыр эһэбит туттарбыт дьиэтэ өтөх буолан турдаҕа, Марыына кэпсэтиигэ кыттыста. Ол быһаарыллар дьыала, уһаайбабыт иһигэр дьиэтэ туттарыахха, эргэ өтөхпүт турдун, көтүрэр аньыыта бэрт буолуо. Саҥа дьиэ туттардахха баҕар, оҕолортон ким эмэ баран олохсуйуо дии. Бэйэбит да сайынын баран олоруохпут, Трофим Трофимович эрэллээхтик быһаарда. Ой, кырдьык, бэрт да буолуо эбит. Дьиэ тутуутугар бары харчынан кыттыһыахпытын сөп. Марыына үөрэн харахтара соҕулуҥнастылар. Тута сорунан баран икки этээстээх улахан дьиэни туттарыахха наада. Дэриэбинэҕэ суох мааны дьиэ Барахсаанаптар киэннэрэ буолуоҕа. Оччоҕуна урут киэбирбиттэр тохтуохтара, ордук оскуола дириэктэрэ Иван Петрович сирэйэ уһуо этэ, атаҕастаан да биэрэрэ. Трофим Трофимович эмиэ оргуйан ылла: «Тэрэппиин, ол оскуола дириэктэрэ эйигин туох диэн атаҕастаабытай? Уопсайынан, бачча үчүгэй дьыаланы быһаарса олорон хойох хостоһумуоххайын. Ааспыт хомолтону хоргутууну тиһэ сылдьыы Кэскилэ суох дьыала, Анна Трофимовна быраатын эмиэ буойда. Хас да сыллааҕыта оскуолабар меценат буолабын диэн тиийбиппэр чугаһаппатаҕа. Аҕаҥ иһээччи этэ диэн ыыппыта, ол бэйэтэ билигин атыннык туойарын истибит киһи. Мин уһатарбын-кэҥэтэрбин абааһы көрөбүн. Быйыл тутуу биригээдэтин булан саҕалыаххайыҥ, Тэрэпиин тойон киһилии быһаарда. Кэтириис бэйэтэ да нэһиилэ сылдьыбыт киһи Тыраамбатын кэнниттэн олох даҕаны буорайда, урут эбитэ буоллар дьыалата суох быар куустан олоруо тиэрэ түһэн сытыа баара дуо? Билигин кыһалҕаттан сытар, аһыырыгар олоро түһэрдэ тостубут өттүгэ оһон биэрбэккэ олох сүгүннээбэт. Маайыһын аһынан сүрэҕин-быарын үлтү ытыйар ыарыыны тулуйа сатыыр. Ынчыктаан көбүөхтүү сытар сүрэ бэрт. Кыыс куттаныа, хайдах эмэ гынан Тэрэпиин кэлэригэр тиийдэрбин Өрүү эргитэ саныыр санаата эмиэ охсулунна. Бу сарсыарда арыы сэргэх курдук, ыарыыта мүлүрүйбүккэ дылы, күн сырдык сардаҥаларынан дьиэн, дьиэни бүтүннүү ыһыахтыы оонньоон күлэн аххан турар. Үчүгэйиэн, бу орто туруу дойдуга күн сылаас сырдыгар сыламныыр сытар бэрт даҕаны, өрүү да маннык буолбат. Кэтириис оронугар саайыллыбыт туорай мастан тардыһан нэһиилэ олордо. Тохтоон тыын ылан баран атахтарын сөрүүн муостаҕа уурда, итинэн тымныы салгын биирдии биирдэ үөһэ сүүрэн тахсарга дылы гынна. Бөх курдук сытан да биэрбиппин, атахтарым букатын бокоороору гыммыттар. Маайыс котоку имэрийэ сатаан сордоноохтуур, хата кыыстаах буолан бу ыал тэҥинэн олордохпут. Тайаҕар өйөнөн нэһиилэ турда, тура түһэн баран атахтарын биир-биир соһон аа-дьуо улахан хос диэки барда. Дьиэ иһэ сып-сырдык, уу чуумпу, ып-ыраас. Кэтириис иһигэр Маайыһын хайгыы саныы-саныы дьиэтин эргим-ургум көрдө. Улахан хоско киирэн дьыбааҥҥа олордо, хараҕа сундуукка хатанна. Кини итиннэ сананан турбута. Оһуордаах хара тимир сундуук муннукка боруоран турар. Эмээхсин нэһиилэ соһон сундуук таһыгар олоппоһун илдьэн уурда. Олоппоһо да тос курдук ыйааһыннаах уҥа санна бу тостуохтуу аһый гынна. Айуу-айа, маны да кыайбат бөөхүлэ буолбуппун дии, аата сүрэ. Аны олорбутугар тобуктарын ыарыытыттан бэл харахтарыгар уот чаҕылыс гынна, мэктиэтигэр саҥа аллайда. Кини хаһыытыттан Маайа соһуктан кэллэ. Кэтириис хайа тоҕо турдуҥ? Эс, букатын суорҕаннаах тэллэххэ сытыам дуо? Арыый да курдук буолан турдум. Сатана тобуктара баара үчүгэйбин да бу тобуктар уонна сиһим буораталлар. Оҕобун өрүүр күнүгэр утута түспэккэбин айдааран уһугуннардахпын көр Эмээхсин тыын ыла түһэн баран Маайыһын аттыгар ыҥырда: «Мин бу сундуукка туох баарын эйиэхэ көрдөрөөрү гыммытым» Халаатын сиэбиттэн обургу күлүүс тылын ылан улахан тэскэйбит күлүүскэ уган эрийбитигэр улгумнук аппас гынна. Кэтириис улахан суолталаах дьыаланы оҥорон эрэр киһилии сэрэнэн сундуук хаппаҕын аста, сундуук иһигэр ол-бу таҥастар кичэллээхтик дьаарыстаммыттар. Маайыс, манна мин үйэм тухары муспут миэтэрэлээх утуйар таҥастарым уурулла сыталлар. Саҥа соттордор бааллар, эһиги тэрэпиинниин хаһаайыстыбаҕытыгар наада буолуоҕа дии-дии араас өҥнөөх сиитэс, солко, сукуна таҥастары хостоон остуолга кыстаата. Онтон чээлэй күөх өҥнөөх таҥаһы илиитин иминэн имэрийбэхтээтэ: «Дьэ бу баар, тука Хаһаайкам, эдьиийим курдук саныыр Бороскуо барахсан мааныга кэтэр хаарыс солко оноолоох соно. Онтон бу сон иһинэн кэтиллэр эмиэ хаарыс солкоттон тигиллибит былаачыйа. Кэтириис таҥаһы кыыска туттарда. Кэтэн көрөрө, Бороскуо бэйэн курдук хатыҥыр бэйэлээх этэ. Уһун хара суһуоҕун биир гына өрүнэн, бу таҥаһы кэтэн, төбөтүгэр сэлээппэ уурунан баран, ыһыахха киирэн иһэрин көрүөҥ этэ. Кини курдук кэрэ дьахтары өссө көрө иликпин. Ээ, суох, кэппэт инибин. Хайдах эрэ буолуо. Уонна билигин маннык таҥаһы музейга эрэ көрүөххэ сөп. Миэхэ наадата суох, диэн баран Маайыс таҥаһы төттөрү уунна. Бу да кыыс тылын. Тэрэпиин ийэтин таҥаһа киниттэн хаалбыты кэриэстэбил курдук ууруна сырыттынар диэн биэрэр дьүһүнүм. Кэтэн да көрдөххө туох баарый? Кэтириис хомойон куолаһа титирэстээн ылла. Чэ сөп, кэтиим даҕаны, эн хомуйума эрэ. Сотору буолан баран Маайыс былыргы мааны дьахталларга эрэ баар таҥастары кэтэн, солконон суугунаан чэпчэкитик үктэнэн хостон тахсан кэллэ. Кэтириис мэктиэтигэр Борускуону көрөр курдук гынна. Кыыс маннык танныбытыгар олус да киниэхэ маарынныыр эбит, быһыыта-таһаата ровно, арай баттаҕа чачархай соҕус. Тукаам, ыл кэл, бу ытарханы ылан кулгааххар кэт эрэ, эмээхсин үрүҥ көмүс кутуу ытарханы туттаран кэбистэ. Бачча улахан ытархан өссө көрө илигим. Ыйааһыннаах баҕайы эбит дии, кыыс истиэнэ эркинигэр ыйанан турар сиэкилэ иннигэр сүүрэн тиийэн ытарҕаны кэттэ. Хайа хайдаҕый? Олус бэрт, илиигин аҕал эрэ, диэн баран Кэтириис кыыс харытыгар араас өҥнөөх таастарынан көмүрдүүр кэтит киргэли ииллэ. Уой, бу тугуй браслет дуо? Эс үчүгэйиэн, кыыс астынан эргичиҥнээн үҥкүүлээн ылла. Мааны таҥас киэргэл дьахтар аймаҕа хайдах курдук киэргэтэрий? Маайыс, иһит эрэ, бу баайы кимиэхэ да көрдөрө иликпин. Тэрэпиин кэргэннэннэҕинэ биэриэм диэммин ууруна сытыарабын. Бу таҥас көрөрүҥ курдук чугаһынан суох үчүгэй оҥоһуулаах. Кэм-кэрдии өҥүн-түүтүн сиэбэт, төттөрүтүн өссө кэрэтийэн иһэргэ дылы. Барахсаанаптар баайдарын-дуолларын бүтүннүүтүн былдьаабыттара. Бу сундуук мин хоспор турбутун иһин дьиҥдьийбэккэ хаалбыттара. Онон аҕыйах көмүс ордон хаалбыта. Тоойуом, өйдөө, бу малы хараҕыҥ харатын курдук харыстаан илдьэ сылдьаар. Кыыстаннаххына кыыскар, онтон кыыһыҥ кыыһыгар ол курдук баран иһиэхтээх. Кэтириис хараҕар ааспыт күннэр-дьыллар бу тиллэн кэлэн элбэҕи санаан, долгуйан улаханнык илиһиннэ. Маайыс кинини өйөөн-убаан хоһугар илдьэн сытыарда, онно онтон күнүскү күүһүн өрөөрү сылдьан түннүгүнэн көрбүтэ Арапыана почтатын суумкатын кырыыбылыы сүкпүтүнэн кинилэр диэки хааман иһэр. Кыыс сүрэҕэ биирдэ толугуруу түстэ, таһырдьа ойон тахсыбытын өйдөөбөккө хаалла. Арпына, хайа сурук баар дуо? Күрүөтүн аанын тэлэччи аһан туран тулуйбакка ыйытта. Бэйи, киһини тыыннара түс. Бачча куйааска мин курдук бөһүөлэги биир гына хаамп ээ. Һуу, куолайым хата-хатта. Ыл уута аҕал эрэ. Арыпыана идэтинэн айгыһынна, ыараханнык тыынан ыскамыайкаҕа олордо. Эн дьиэҕэ сөрүүҥҥэ киирэн чэйдии түспэккин дуо? Суох, суох, өссө да сылдьар сирим баһаам. Хас дьиэ аайы чаайдыы олордохпуна мин үлэбин ким толорор? Маайыс бэрт тиэтэлинэн улахан чааскыга уу кутан таһаарда. Арыпыана соруйан гынар курдук ууну бэрт уһуннук тохтуу-тохтуу истэ. «Чэйиий! Бу да кыыс ыксалын, тутан кэбис. Эһиги суруйсаргытыгар да сөп буоллум, кырдьаҕас киһини сүүрдэҥҥит. Сурук баарын билтим буоллар бэйэм да почтаҕа сүүрэн тиийиэм этэ. Аны киһини үлэтэ суох хааллараары гыммыккын дии. Суруктар, хаһыаттар баалларын тухары почтальоннар баар буолуохпут. Оннук-оннук Маайа суругун тутаат, санаата ыраатта, аат эрэ харата толкуйдаах дьиэҕэ дьылыс гынан хаалла. Арапуона мөҕүттэ-мөҕүттэ туран аа-дьуо түөрэҥэлии турда. Маайа суругун туппутунан хоһугар киирэн оронугар олорон кэмбиэри алдьата охсон, үөрэнээччи тэтэрээтин икки сирэйигэр Тэрэппиин адаархай буосарынан толору суруйбутун имэрийэрдии көрдө. Кыыс уол илиитин эрчимин бигиирдии лиискэ ытыһын даҕайда, хас биирдии буукубата соппотуойа киниэхэ күндү. Онтон дьэ уоскуйан баран суругун аахта. Күндү дьонум, ыраах Барзяттан итии-истиҥ эҕэрдэтэ тутун. Мин этэҥҥэ сулууспалыы сылдьабын, дьиэбэр барарым аҕыйах ый хаалла. Итэҕэйиэ да суох курдукпун, барар күммүн ааҕабын. Диэмбэллэр бары уочаратынан миэхэ альбом уруһуйдаталлар. Онон олох бокуой да булбаппын, ол оннугар тугу да гыннартарбаттар, аһыы-аһыы уруһуйдуубун эрэ. Эһиги хайдах-туох олордугут? Кэтириис доруобуйата ама дуо? Тугу аһаан-сиэн олороргут буолла? Мин манна сылдьан элбэҕи эргитэ саныыбын. Тиийдэхпинэ хайаан да хаһаайыстыба тэриниэххэ наада, сүөһүтэ суох табыллыахпыт суоҕа. Маҥнай утаа колхуоска үлэлии киириэм, сыыйа сүөһү ииттэ ылыахпыт. Маайыс эйиигин сүөһү үлэтигэр чугаһатыам суоҕа, бэйэм көрүөм. Сибиэһэй ас-үөл баар буоллаҕына доруобуйабытыгар да үчүгэй буолуо, дойдубун аҕынным аххан. Билигин сайын төһө эрэ киэркэйэн симэнэн турдаҕа. Өрүү түһээн көрөбүн. Эн биһикки били бэйэбит алааспытыгар дьаарбайа сылдьарбытын оҥорон көрөбүн. Хатыҥчааннарбыт күөххэ суланан лаглаһан турдахтара. Дэриэбинэҕэ киэһэ түптэ буруотун сыта дыргыйан минньигэс да буолара. Түргэнник тиийэ оҕустарбын. Маайыс, бу кэннэ суруйбатым буолуо, сотору син биир тиийиэм дии. Күүтэр күммүн ааҕа хаалабын, эһиги тэрэпииҥҥит. Сурукпун Кэтириискэ ааҕан иһитиннэрээр, сыллыыбын, бакаа. Тэрэпиин армияҕа салла саныы-саныы айаннаабыта. Хата син киһи уҥа-хаҥас бэрсэн сылдьар дойдута эбит. Маҥнай үөрэххэ сырыттахтарына сахалар элбэхтэр этэ. Кини курдук Дьокуускайтан сылдьар Степан Захаровтыын уонна Жатайтан төрүттээх Владик Прохоров диэн нуучча уолунуун бодоруспута. Степан Захаров боксер буолан тута чаастарыгар аптарытыат ылан кинилэри ким да атаҕастаабат этэ. Тиийээттэрин кытта Жухин диэн старлей Манна боксер спорт маастара баар дииллэр. Степан Захаров стройтан таҕыс эрэ. Билигин биһиги ону бэрэбиэркэлиэхпит. Биһиэхэ да охсуһууга үчүгэй ыччаттар бааллар диэбитэ. Степаны уонна өссө үс уолу илдьэ таһырдьа тахсыбыттара. Тэрэппиин атаһын туһугар долгуйа хаалбыта. Степан тахсыбытыгар Старлей тирии үтүлүгүн уунна: «Мэ, боксер, маны кэт. Билигин быраабылата суох охсуһуу буолуоҕа. Бу үс эрбэрдин кытта киирис, бэйэҕин үчүгэйдик көрдөрдөххүнэ, үчүгэйдик сылдьыаҕын. Онтон мөлтөх буоллаххына, атын кэпсэтии. Чэ, саҕалаан, диэн хамаандалаата. Степа тута стойка ылла да харса суох сутуруктарын түһүөлээн барбыт дьону кытта кытаанах охсуһууга турунна. Бастаан сарыҥнаан кэлбит киһини тута дөйүттэ, иккиһи быардаата, онтон үһүс киһини эмиэ боксер быһыылаах сатабыллаахтык туттар-хаптар. Соруйан төбөтүгэр эрэ кыҥаан охсо сатыыр. Степа үгүс сутуругу ааһаран истэ, соруйан киһитин сылатаары көмүскэнэ эрэ сырытта. Сотору анарааҥҥыта биллэрдик сылайда, хамсаныыта бытаарда, ону мүччү туппакка хараҕын икки ардыгар чаҕылыҥнарда, киһитэ тиэрэ таһылла түстэ. «Кырдьык, кылаастаах боксер эбиккин», диэн баран Жухин илиитин биэрдэ. «Оттон эһиги тиис суунар суокканан туалеты киһи сирэйин көрүнэр буолуор диэри ыраас гына сууйуоххут», кырбанан нэһиилэ сытар дьонугар дьорҕооттоото. Бу түбэлтэ кэнниттэн Тэрэпииннээх бары даҕаны үчүгэйдик сылдьыбыттара, үөрэх чааһыгар атаҕастаммакка сыл аҥаарын устата сулууспалаабыттара. Онтон үөрэх кэнниттэн үс доҕордуулары арааран кэбиспиттэрэ, Степа олох даҕаны Германияҕа барар чиэскэ тиксибитэ. Тэрэпиини Барзяҕа ыыппыттара, сулууспалыыр чааһыгар айаннаан ыкса киэһэ кэлбитэ. Төһө да аччыктарын иһин ким даҕаны аһатар санаата суоҕа, тута таҥас-сап ылар сиргэ үүрбүттэрэ, утуйар-таҥнар таҥастарын ылаары хас да чаас уочараттаан турдулар. Саллааттар саҥа кэлбиттэргэ киэбирэн күргү-көбүө буолан биир-биир таҥастары туттартаатылар. Оннуларын булан хам аччык уолаттар түүн хойут утуйдулар, Тэрэпиин төбөтүн сыттыкка уураат, ууга тааһы бырахпыттыы барбыт. Саҥа утуйан эрэр курдуга да «Рота, подъем!» диэн хаһыыттан соһуйан уһуктан кэллэ. Тымныы уунан сабастарбыт курдук буолла. Куртаҕын туох эрэ ытарчалыы хам тутта, дьонтон эрэ хаалсыбат курдук түргэн үлүгэрдик таҥынна, ол да буоллар син биир атыттартан хаалан ыстараапка түбэстэ. Трофим Барахсанов икки мүнүүтэ хойутаатыҥ, ыстараап, куукунаҕа баран хортуоппуй ыраастыыгын. Рота командира Недайхлеб диэн дьикти араспаанньалаах киһи хамаанда кытаанаҕын түһэрдэ. Хортуоппуйу интэринээккэ да олорон ыраастаан-ыраастаан кэлбит дьылата буолан улаханнык кыһаллыбата. Ол гынан баран икки куулу ыйан кэбиспиттэригэр салла сатаата, санаата. Маны эбиэккэ диэри ыраастаан бүтэрэҕит диэн буолла. Бэйэтин курдук хойутаабыттары кытта төгүрүччү олорон үлэлээбитинэн бардылар. Тэрэппиин саамай сымсалара. Бары бу уол курдук ыраастаан, көрүн, хаҕан маннык дьэҥкир буолуохтаах. Эн бу тугуй, өрүү хортуоппуй хастаабыт киһигин дуу, хайдах? Сэрэйдэххэ кылаабынай повар дьахтар илиитин төгүрүк самыытыгар ууран туран ыйытта. Миэхэ бэйэн курдук көмөлөһөөччүлэр наадалар. Оттон бу тугуй, акаары? Аһыҥ барытын хаҕыгар барда дии, диэн кичэллэ-кичэллэ хаҕылыы олорор кэтит оруосабай сирэйдээх нуучча уолугар хаһыытаата. Тэрэппиин төһө да хайҕаннар хортуоппуй хастааһыҥҥа үлэлиэн олох баҕарбат. Ол иһин аны кыһаллыбат буола сатаата, илиитэ үөрүйэхтик туттубута эрэ баар. Чааһыгар Саха сириттэн сылдьар нуучча уолаттара бааллар эбит. Олору кытта билсэн син дурдалаах-хаххалаах курдук сананна. Сангаартан сылдьар Володя Старчук гитараҕа оонньуур, ыллыыр. Киэһээҥҥи сынньалаҥҥа барыларыгар анаан ыллыыр. Диэмбэллэр Болуодьаны ыллыырын, гитараҕа оонньуурун иһин улаханнык убаастыыллар. «Брат» дии-дии санныттан таптайаллар. Өктөөп өрөбөлүүссүйэтигэр өрөбөлүүссүйэтин бырааһынньыга чугаһаата. Чаастарыгар бырааһынньыкка бэлэмнэнии сүпсүлгэнэ буолла. Туохха эмэ талааннаах дьон эрчиллиигэ сылдьыбакка, ардах аннынан сүүрбэккэ-көппөккө уһун күнү быһа кулууптан тахсыбаттар. Санаатахтарын аайы чайнойга киирэн аһыыллар. Тэрэппиин диэмбэллэр эркин хаһыатын сатаан оҥорбокко ар-бур дэһэллэрин иһиттэ, эр санаатын киллэрэн кулууп таһыгар табахтыы турар кырдьаҕастарга чугаһаата. «Мин сатаан уруһуйдуубун, хаһыакка уруһуйдуохпун сөп» диэтэ. «Кырдьык дуо? Дьэ, бу киһи тыла, оттон биһиги худуоһунньукпут Ленини оҥорон дьаабылаабытын көрүөн этэ. Ленини сатаан оҥоруон дуо ол эн?» Леня Шевчук диэн диэмбэллэри баһылыыр-көһүлүүр уол тургутардыы көрдө. Сатыыбын диэбитин Тэрэппиин кулгааҕар эстэн хаалла. Итинэн баран быстыа дуу, ойдуо дуу холонон көрөрүгэр тиийдэ. Кырдьык кини оскуолаҕа үөрэнэ сылдьан харандааһынан тугу көрбүтүн айылҕаны, кыылы-сүөлү, кыргыттар кэрэ мөссүөннэрин уруһуйдуура. Онтон кимиэхэ да көрдөрбөт этэ, арай Маайыс көрөн баран улаханнык соһуйбута, үөрэммитим буоллар улахан худуоһунньук буолуоҥ этэ диэхтээбитэ. Маайыс барахсан кини үчүгэйин эрэ булан көрө сатыыра, уол кыыһы санаан өрө тыынна. «Трофим, киир, бу хоһу аны билигин эн баһылыыгын, Ленини сатаан оҥордоххуна куруук манна олорон уруһуйдуур буолуоҕуҥ» дии-дии Леня киэҥ хоско киллэрдэ. Хос ортотугар улахан остуол турар, харандаас, гуашь, акварель, кырааска арааһа, ватман лиистэр кыстанан сыталлар. Баччаны көрөн баран Тэрэпиин тоҕо эрэ долгуйан иһэ кычыгыланан ылла. Даа, бары усулуобуйата барыта баар эбит дии. Талааммыт эрэ суох, баардаах буоллаххына кытаат, Ленин не хайдах уруһуйдаабыккын сарсыарда кэлэн көрүөхпүт Леня куолаһа сэтэрииргэ дылы. Уолаттар кинини хаалларан тахсан бардылар, чуумпу сатыылаата. Бу курдук соҕотоҕун олорботоҕо ырааппыт да эбит. Үчүгэйиэн, ким да эйиэхэ үүрбэт-үтүрбэт, көрбөт-кэтээбэт, туора айдаан-куйдаан суох. Уол чуумпуну иһиллээн олордо, онтон ватман лииһин ылан иннигэр тэлгээтэ харандааһы ылла уонна өйүгэр туох көтөн түһэрин уруһуйдаата. Бу олорон куту дойдутугар көтөн тиийдэ тапталлаах доҕорун чараас мөссүөнэ көһүннэ, ахтылҕаннаах алааһын хатыҥнарын быыһыгар Маайыс үргүбүт тугут курдук көрөн турарын уруһуйдаан таһаарда. Кыыс баттахтарын тыал көтүппүт сибилигин хамсаан кэлиэх курдук бэрт сэргэхтик туттан уун-утары сымнаҕастык көрөн турара. Уол хайдах курдук табан оҥорбутуттан бэйэтэ да астынна, кыысчаанын дойдутун аҕынна даҕаны. Тэрэпиин ким да көрбөтүгэр көмүскэтин уутун кыаммакка өрө ытаата. Ытаан көхсө кэҥээбиккэ дылы буолла, хараҕын уутун туора-маары соттон баран сэргэхсийээри таһырдьа таҕыста. Халлааҥҥа туора дойду сулустара тугу барытын мэлдьэһэн тымныынан чоҕулуҥнаһаллар. Онтон төттөрү киириэн, тутаах сакааһын оҥороору санаатын түмтэ, аттыгар Ленин мэтириэттээх кинигэлэр сыталлар. Онтон көрөн бэрт уһуннук кичэйэн ватман сирэйин бүтүннүү Ленин мүчүк гынан олорорун уруһуйдаата. Син бэрсиэх курдук, Тэрэппиин сарсыарданан остуолугар бүк түһэн утуйан хаалла. Хоһугар атах тыаһа тоһугураабытыгар соһуйан уһугунна. «Хайыа, Ленин илэ бэйэтинэн олорор, ай да маладьыас якут!» диэн старлейдара хайҕаабытыгар киирбит дьон бары сөбүлэһэн күйгүөрэ түстүлэр. Тэрэппиин ити күнтэн солбуллубат худуоһунньук буолла. Үчүгэйэ диэн кини атыттартан көҥүл сылдьар. Биллэн туран, бэрт былдьаһааччылар да бааллар. Кини иннинэ кыайан уруһуйдаабат буолан баран сатыыбын диэбит уол Тэрэппиини аһаҕастык абааһы көрөрүн биллэрэр. Сылтах була-була кини оҥорбут хаһыаттарын үөҕэр такыр илии диэн өйдөбүлү дьоҥҥо олохсута сатыыр. Биирдэ Тэрэппииннээх чаастарын байыастара саар аастыылар олордохторуна ол Сеня диэн киһи киирэн кэллэ: «Эй, эн таҕыс, барыҥҥын хортуоппуйдаах кууллары тас» диэн сэниир баҕайытык туттан туран күргүйдээтэ: «Тугу дөйөн олороҕун, эйиэхэ этэбин ээ» Тэрэппиин атыттар хайыыр эбит, Тэрэппиини атыттар хайыыр эбит диэбиттии көрөн олордулар. Онтон уол билигин ити киһийдэххэ бэриннэҕинэ олох даҕаны түһүөн сөбүн биллэ. Эмискэ хаана оргуйан гадылыгынна, ойон туран саатынан ол киһини тирээтэ: «Туох диигин өссө? Эн миигин олох билбэккин, сибилигин ыт курдук ытан кэбиһиэм. Миигиттэн ыларыҥ суох» дии-дии ыгылла-ыгылла орулаата. Ол иккардыгар манныгы эрэ күүппэтэх киһи сирэйэ-хараҕа уларыйа охсон хаалла: «Друг, уоскуй-уоскуй сааҕын түһэр, аны ытан кэбиһээйэххин» албыннаһар аатыгар барда: «Сөп-сөп барыма, эйигин ким даҕаны тыыппат. Эн өссө манна тураҕын дуо?» Сибилигин ытан кэбиһиэм, киһитэ хостон куотан таҕыста. Чааһын уолаттара Тэрэпиини уоскута сатаатылар, бары даҕаны куттаммыт көрүҥнээхтэр, саатын илиититтэн нэһиилэ араардылар. Ким эрэ ыстакааҥҥа уоҕалан биэрдэ, Тэрэпиин уунан таҕыста. «Манна туох айдаана буолла? Рядовой Барахсанов, уочарата суох ыстыраап, биир нэдиэлэ устата туалеттары сууйуон». Иванов диэн майору ыҥыран ылбыттар быһыылаах кыыһырбыта сүрдээх, киһини сүгүн да өрөппөккүт. Тэрэпиини көрдүүргэ таһааран баран хас да төгүл быардаан ылла: «Бу баар эйиэхэ, билэҕин дуо? Кыыһым төрөөбүт күнүттэн суһаллык ыҥырыллан кэлбиппин» айаҕыттан арыгы дьаар сытаҥалыйда. Тэрэпиин хаһаарымаҕа тиийэн хаһан ыҥыран ылалларын кэтэһэн орунугар бүк түһэн олордо, тоҕо эрэ уһаатылар. Сотору уолаттар күө-дьаа буолан киирэн кэллилэр: «Трофим, тоҕо олороҕун, баран аһаа, эйигин Старлей остолобуойга көрдүү сылдьара» диэтэ сэргэстэһэ турар оронноох Саратовтан сылдьар Сергей диэн бэрт айаҕас майгылаах уол. «Онтон ыстарааптанарбын кэтэһэн олоробун дии» Ким билэр, Старлей туох да диэбэтэ, анарааҥҥыта быһаарыыта суохтук хардарда. Тэрэпиин остолобуойга тиийдэ, хааһы сытын ылан аччыктаабытын дьэ биллэ: «Барахсанов, ханна сылдьаҕын? Кэл аһаа!» Старлейдара туох да буолбатаҕын курдук ымайан турар. Остуолга улахан тарелкаҕа гречка хааһа өрөһөлүү ууруллубут, саахардаах чай кутуллан турар. Өссө эбиитин бүлүүһэҕэ икки бичиэнньэни уурбуттар. Тэрэпиин маны көрөн мунаара санаата, гречкэтин бырааһын... гречкэни бырааһынньыкка эрэ биэрэллэрэ дии. Бичиэнньэни чайнойга эрэ атыылыыллар. Аччык уол баччаны көрөн туран аккаастыа баара дуо, олорон иҥсэлээхтик аһаабытынан барда. Кини бу кэнниттэн туох эрэ буолар диэн дьааххана саныыр суох, айдааннаах күн итинэн ааста. Сарсыныгар даҕаны туох да буолбатаҕын курдук тутталлар. Арааһа, айдааны чаастан таһаарбакка быһаарыммыттар быһыылаах, киниттэн сорохтор саллыбыт курдук тэйиччи тутталлар, уруккуттан биир тылы булбут уолаттары өссө ордук убаастаабыт курдуктар. Оттон кини үксүн сөбүлүүр дьарыгынан уруһуйунан дьарыктанар. Кинини ким да тыыппат, атыттар да киниэхэ орооспоттор. Нус-хас олох саҕаламмыта. Маайыс доҕоро кэлэрин кэтэһэн кэнники күннэргэ утуйар да уутун умунна. Ас астаан тоҥорбута быданнаата, Кэтириис Тэрэппиин кэлиэ диэн хаһааммыт сыалаах убаһатын этэ, собото, булт аһа элбэх. Бэҕэһээ кэлиэ диэн бурдук астарын астаабыттара даҕаны эмиэ мэлийэн тоҥоро уурбуттара. Холодильниктарыгар астара баппат буолла. Уол икки нэдиэлэ устата хаайтарда. Туох ааттаах өр буолла, чааһыттан хоҥнубута ыраатан эрэр. Туохха да түбэспэтэр ханнык, Кэтириис утуйаары сытан санаатын үлэһиннэ. Саатар бардах бүппэтиэн, порт сабыылаах турар, хаһан аһыллара биллибэт дииллэр. Маайыс эмиэ утуйбатын биллэрин да оронун оҥостон сытта. Аттыгар ааҕа сылдьар кинигэтин уурунна, иккиэн саҥата суох баран утуйбут курдук сыттылар. Сотору Кэтириис мунна тыаһаата, Маайыс төһө да түүн ортолоотор хараҕын симпэккэ ону-маны эргитэ саныы сытта. Хас да күн аанньа утуйбатаҕа таайан нуктаан хаалбыт. Эмискэ ким эрэ түннүгү тоҥсуйар тыаһыттан уһуктан кэллэ. Тэрэпиин диэн санаа кылам гынна да оронуттан ойон туран аан диэки сүүрдэ, балаҕан ыйын бүтүүтэ өксүөннээх ардах түһэрин да умнан утуйар сорочкалаах эрэ тиийэн аанын тэлэччи аста. Оо, бу дьолу, Тэрэпиин дэлби илийэн, уоһа ыпсыбат буолан үөрэн бу турар эбит. Иэхэйбиин, Тэрэпиин, Маайыс! Ахтыспыт эдэр дьон чочумча саҥата суох куустуһан турдулар. Бу дьоро түүн Барахсаанаптар түннүктэригэр уот дьол кыымын саҕан сарсыардааҥҥа диэри умайан турда. Тэрэппиин эрэй бөҕөтүн көрөн айаннаан дьиэтин булбут. Дьокуускайга портка хаайтаран олоро сатаан баран уунан нэдиэлэ курдук устубут. Дэриэбинэтигэр диэри ардыгар сатыылаан, ардыгар ааһан иһэр массыынаҕа олорсон айаннаан кэлбит. Дойдум салгынын ахтыбыт да эбиппин. Киһи дойдутун сыта сүрэххэ сытыытык да киирэр эбит. Чугаһаатаҕым аайы хас үүнэн турар мас кытта уруйдуу көрсөр курдук. Ии оҕом барахсан оннук буолумна, дойду салгына бэл эмтиир күүстээх. Чыычааҕым кэлэр күнүгэр тиийдим ээ. Тэрэппиин, ыл, ити таҥаскын бүтүннүү уһул Куурдуохпут мэ маны кэт диэн Кэтириис уолугар ыраас таҥаһы аҕалан биэрдэ. Мэктиэтигэр бүгүн сыыдамсыйда, уол сирэйэ-хараҕа үчүгэйин көрөн бэркэ сылдьыбыт диэн сэмээр үөрэр. Тэрэппиин армияттан кэлэн баран тута үлэ көрдөөтө, оту-маһы тардыалаан көрөр сааһын эрчимэр сылдьар киһи эдэр киһи ханнык баҕарар үлэни кыайыах-хотуох курдук сананар. Арай олохтоох былаас инньэ диэбэт быһыылаах, кини маҥнай утаа оскуолаҕа уруһуй учууталынан үлэлээн баран, сыыйа худуоһунньук үөрэҕэр киирэр бүччүм санаалааҕа. Оскуола дириэктэрэ Маппый Миитэрэбис диэн сааһын тухары физкультура учууталынан үлэлээн баран, кырдьар сааһыгар дириэктэрдии олорор киһи уолу хара ааныттан чугаһаппата. Тэрэппиин санаан көрүү, хайдах үөрэҕэ суох киһини учууталынан ылыамый? Оттон музыка учуутала Изабелла Михайловна уруһуй уруогун биэрэр дии. Биһиги үөрэнэрбит саҕана музыканы саха тылын үөрэтэрэ. Мин уруһуйдарбын аҕаллым бу. Суох, суох, итини миэхэ олох көрдөрүмэ, син биир өйдөөбөппүн, киэр гын. Эттим буолбат дуо, үөрэҕэ суох киһини ылбаппыт диэн. Хата хачыгаарым суох, хачыгаарынан киирэр буоллаххына күн бүгүҥҥүттэн үлэлиэххин сөп. Хачыгаарынан диигин дуу, быстыа дуу, ойдуо дуу сөбүлэстэ, оскуола дьиэтэ чох оттукка көһөн турар эбит, онон күннэри-түүннэри тохтоло суох оһоххо чох кээһэр. Үлэтин быыһыгар харандааһын туппутунан сылдьар, быыс булла да тугу көрбүтүн уруһуйга түһэрэн иһэр. Иллэҥ кэмигэр оскуола библиотекатыттан кинигэлэри уларсан ааҕар, ордук искусствоҕа сыһыаннааҕы сэргээн ааҕар. Наадалаах диэбитин бэлиэтэнэн иһэр, Тэрэппиини уруһуйга умсугутар киһитинэн кэргэнэ Маайыс буолла. Маайыһы араас уобараска оҥорон көрөн хоһуйбута элбэх, кыыс бэйэтин курдук нарын-намчы хатыҥчааны кууһан турар кыыстаах хартыынатын ордорор. Чараас үрүҥ ырбаахыта тыалга тэлибириир, биир гына өрүммүт хойуу ыас хара баттаҕын томтоҕор түөһүгэр түһэриммит, инники олоҕун анаарардыы ырааҕы көрөн мичилийэ турар, хараҕар дьол кыыма оонньуур. Эдэр ыал алаһа дьиэлэрэ сотору оҕо саҥатынан туолла, Маайа улааппыт буолан элбэх оҕолонор ыра санаалаах. Утуу-субуу оҕолонон саҥаттан саҥа киһиэхэ биһик ыйаатылар. Маайыс төһө да элбэх оҕолоннор дьиэҕэ олорбута ахсааннаах, кыра да буоллар, үп киллэрээри балыыһатыгар ньээньэлиир, остуорастыыр. Маҥнай утаа Китириис тыыннааҕар оҕолору көрсөн абырыыра. Кэлин улахан оҕолор кыралары кимнээҕэр ордук аһатан таҥыннаран, оҕо саадыгар таһан абырыыллар. Ыал улахан кыыһа Кылааба иккис ийэ курдук туох баар балыстарын бырааттарын бэйэтэ көрөр-истэр. Бытарыспыт оҕолордоох ыал таҥаска-сапка быстарара ханна барыай, хата судаарыстыба элбэх оҕолоох ыалы истээх таҥаһынан хааччыйан абырыыр. Элбэх оҕоттон ордон кыайан сүөһү-ас да тэриммэтэхтэрэ. Тэрэпиин туолбатах ыра санаатын аһыытыгар эбитэ дуу, киэҥ билиитэ-көрүүтэ таһыччы өйө-толкуйа кыайан тахсыбакка, дууһата муунтуйан дуу, кэлин арыгыга олуһун убанна. Арыгылаатаҕына биирдэ олох кырааската оонньоон кэлэр курдук, тыла-өһө өһүллэн, аан дойдуну бүтүннүү ырытар, ГУЛАГ хаайыытын, туох да буруйа суох норуот саамай чулуу дьоно ытыллыбыттарын, хаайыыга түүнүгүрдүбүттэрин туһунан аҕыс араатары түһэрэр. Кини истээччилэрэ бииргэ үлэлиир аһыыр уолаттара Уйбааныска уонна Бааска. Уолаттар Тэрэпиин киэҥ билиититтэн улаханнык соһуйаллар. Атастара билбэтэ диэн суох быһыылаах. Аны хаартыга барыларын сүүйэр, бу эргин киниэхэ тэҥнэһэр ким да суох. Ол да иһин өрүү култаҕар бытыылкалаах буолар, дэриэбинэ арыгыһыттара кини хачыгааркатын тумнубаттар. Манна хорҕойон олорон арааһа тойҕохтууллар, аһыыллар-сииллэр. Бааска биир бэйэтэ табаарыһа сэбиэскэй былааһы дуу, Сталины дуу үөҕэриттэн улаханнык саллар. Хайдах бу курдук дьоллоох дойдуну хомуньуусуму утарар судаарыстыбаны итинник саҥарар диэн сөҕөр уонна хорсун санаатын ытыгылыыр да. Да, хантан эн ити барытын бу бигиһинньиктэри ити тылгын боркуомҥа этэн биэрдэхпитинэ туох буоларын билэҕин дуо? Бааска биирдэ аһыы олорон ыйытта. Этэн көр, мин туохтан да куттаммаппын. Аҕабын сиэбиккит, аны миигин сиэри гынаҕыт дуо? Тэрэпиин эмискэ оргуйан турда, Бааска уолугар түстэ. Бу эһиги курдук быртахтар улуу дьону сиэбиттэрэ. Оргууй эрэ, оонньоон этэбин дии. Ол мин үҥсэн тугу туһаныахпыный, наһаа ону-маны тыллаһаҕын, ол иһин сэрэтэн этэбин. Уотунан оонньоомо доо, эн. Эн тугу билэр буолан саҥам диэн саҥараахтыыгын, эн аҕаҕын отутус сыллардаахха туох да суута-силиэстийэтэ суох курдук ыт курдук ыппатахтара. Мин тириибэр киирбит эр киһи миигин өйдүөҕэ. Норуот өстөөҕүн оҕото аатыран төһөлөөх атаҕастабылы көрсүбүппүн бэйэм эрэ билэбин. Балтым Ааныс барахсан ханна тиийбитэ буолла? Киһи буолла эрэ, кии буолла эрэ. Сэбиэскэй былаас биһигини имири эспитэ. Миигин бу буор сирэйдээтэ. Хомолто, тугунан да сууйуллубат ыар хомолто көхсүбэр иҥэн сылдьар. Бэйэтин сааһыттан лаппа аҕа көрүҥнээх, хаһааҥҥыта эрэ сырдык хааннаах бэйэтэ чох хара сирэйдэнэн, боруоран олорон, иэдэһинэн сүүрбүт хараҕын уутун туора-маара ньухханна, төбөтүн остуолга ыараханнык уурда. Бу да киһи бүт эрэ. Ол эн аҕаҕын хаайбыттарыгар мин буруйум суох. Хата бу кыраны кыра курдук тэп гыннаран кэбиһиэххэ. Бааска атаһын санныттан тардыалаата. Тэрэпиин дэриэбинэ ааттаах арыгыһыта аатырбытын өйдөөмүнэ да хаалла. Дьон мааныта халта хаамар буолбута. Кини даҕаны кинилэр уопсастыбаларыгар даарым наадыйбат, сылдьан көрдүннэр. Ким билиэй кини ис кыаҕа хаалла сылдьарын, арыгыттан сынньанан, тохтуур кэмигэр арааһы толкуйдуурун, чып кистэлэҥинэн хоһоон суруйарын, харандаас эрэ баар буоллун төбөтүгэр илдьэ сылдьар санаатын, көрбүт түгэнин лиискэ түһэрэн иһэрин. Арай биир киһи бу дойдуга кинини сүрэхтиин-быардыын ылынар, дьоҕурун талаанын билинэр. Маайыһа Доҕоро бу курдук сыыйа киһи аатыттан тахсан эрэрин көрө-билэ сылдьар, ол гынан баран хайыыр да кыаҕа суох, элэ-была тылын бары эппитэ, ытаан-соҥоон, куттаан көрдөҕүнэ, киһитэ син аҕыйах кэм тохтуу түһэр. Оччоҕуна туохтан эрэ дьиксинэн тыҥаан турбут дьиэлэрэ биирдэ холкутуйар. Оҕолор өрөйө-сөрөйө түһээхтииллэр, наар маннык үүт тураан олох баар буолуох курдук буолан истэҕинэ, аҕалара эмиэ төлө барбыт эрэ баар буолар. Маайыс олоҕо кэргэнин туругун манааһын. Төбөтүгэр күн аайы бүгүн иһэн кэлэр дуу, өйдөөх кэлэр дуу диэн санаа тохтоло суох эргийэр. Киһитэ алтаны ааһыар диэри кэлбэтэ да испит диэн санаа дууһатыгар сабардыыр. Оччоҕуна кини тута туоххаһыйа түһэр, тугу да гыныах санаата кэлбэт. Бу курдук олоххо олорбута хас хонук, ый, сыл буолла, ыйыттахтарына Маайыс кыайан эппиэттээбэтэ буолуо. Хаһан эрэ маҥнайгы оҕолору төрүүллэрин саҕана Тэрэппиин олох да испэт этэ, олоххо эрэллээҕэ, үөрэнэр баҕа санаатын бүөм иитээхтии сылдьыбыта. Төһө да хараҕа үлэҕэ миккилиннэр учебниктарын кинигэтин тэтэрээтин кыбыммытынан сылдьара. Биир үтүө киэһэ Маайыс туох эрэ баар туох баар эр санаатын мунньунан баран киэһээҥҥи аһылыкка олорон Тэрэппиинигэр туһаайан эттэ: «Доҕоор, Кырабыт син борбуйун көтөхтө, оҕолор үһүөн оҕо саадыгар сылдьаллар, мин үлэлиибин. Биһиги хайдах эмит олоруохпут, эн куоракка айаннаа, баҕарар худуоһунньугуҥ үөрэҕэр киир. Бачча баҕалаах талааннаах киһи хайаан да үөрэниэххин наада. Кырдьык сатаан олоруоххут дуо, мин эһигини хаалларан барарбын сатаан санаабаппын. Таах даҕаны үөрэниэххэ 4 сыл түргэнник элэс гынан ааһара буолуо Тэрэппиин тэргэнин диэки сымнаҕастык көрөн олордо: «Миигин наһаа да өйдүүгүн. Эйигин дьолбор көрсүбүт эбиппин диэн санаа хаһан да арахпат». Ити сайын кини докумуон хомуйсан уруһуйдаабыт үлэтин туппутунан киин куоракка айаннаабыта. От ыйын куйааһа сатыылаан турдаҕына буһан-хатан, хас эмэ киһиттэн ыйдаран художественнай училищены булбута. Мин саатар үлэ чааһа бүппүтүн кэннэ кэлбит. Кини дьыалатын быһаарыах ким да суох буолан биэрдэ, хата ааҥҥа олорор эмээхсин кэпсэтинньэҥ буолла: «Хайа быйан туохха хантан кэллиҥ?» Төһө да куйаас буоллар үрүт үөһээ бээһэҥкэ кэппит, түү былаатын санныгар быраҕыммыт, чараас баайыы бэргэһэни кэтэн олорор толору эттээх-сииннээх эмээхсин ачыкытын үрдүнэн көрөн олорон туоһуласта: «Ээ, мин үөрэххэ туттарсаары кэлбитим да хойутаабыппын». Тэрэппиин итииргээн, утатан, сылайан, уоһун нэһиилэ өһүлэн саҥарда. Ыарахан үрүсээгин тыастаахтык муостаҕа тос гына уурда. «Хойутуу иликкин, эксээмэннэр өссө да буола иликтэр. Ыл киир, ити эркиҥҥэ хаһан ханна буолаллара суруллан турар. Живописка киирэҕин дуу, скульптураны талаҕын дуу? Норуот оҥоһуктарын киэнэ эмиэ баар. Эмээхсин үөрүйэхтик быһааран биэрэр киһи буолла. Живопись, живопись киэнигэр бэрт буолуо этэ. Ээ, ол саамай улахан куонкурустаахха тоҕо таластыҥ? Норуот уус-уран оҥоһуктарын тоҕо сирдиҥ? Онно сыл аайы оҕо тиийбэтин айдаана буолааччы. Бу эн курдук тыа дьонугар барса үөрэх дии саныыбын. Мин уруккуттан баҕа санаам ээ, Тэрэппиин тоҕо эрэ симитиннэ киэпкэтин уһулан биир кэм имитэ турда. Тоойуом, бу эн үөрэххэ саҥа туттарсар киһиэхэ саастааххын быһыылаах. Оскуоланы саҥа бүтэрбит, сороҕор ахсыс кылаас кэнниттэн кэлбит орой мэник оҕолор биһиэхэ үөрэнэллэрэ. Эн курдук саастаахтар суохтар. Чэ ыл, киир-киир итиннэ туруоҥ дуо? Эмээхсин сөрүүнүнэн илгиэр уһун көрүдүөрүнэн батыһыннаран илдьэн эркиҥҥэ ыйанан турар кумааҕылары ыйан кэбистэ. Бачча киэһэ кими да киллэрэрим көҥүллэммэт даҕаны ыраахтан кэлбиккин көрөн аһынан аһардабын бу. Тэрэппиин ыйанан турар лиис лоскуйдарын туттарар эксээмэннэрин үөрэттэ, хата кини туттарсыан баҕарар идэтин предметин кини балайда билэр, ааҕан, үөрэтэн аххан кэлбитэ, уруһуйдаабыт да үлэтэ элбэх, хайдах эрэ эрэх-турах санаа киирдэ, эркиниттэн тэйэн ол-бу диэки көрүтэлээтэ, көрүдүөргэ ыйанан турар хартыыналары улаханнык биһирээтэ. Аччыктаабытын, утаппытын да умнан хартыыналары көрө сырытта. Хайа бу эн олох да бэйдиэ барбыккын дуу? Мин эйигин ити араспысаанньаны эрэ көрөөр диэбитим эбээт. Ыл таҕыс. Мин ааммын хатыам этэ, туора киһини манна көҥүллээбэттэр диэн харабыл эмээхсин хаһыыта иһилиннэ. Тэрэпиэн холдьоҕуллан тахсан баран куорат устун мээнэ хаама сырытта, квас диэн суруктаах култаҕар буочукаттан утах ылан иһэн абыранна. Аччыктаан куртаҕа куллугураан олорор. Ханна эрэ киирэн үссэнэ түһүөн саныыр да чугаһынан остолобуой баара биллибэт. Ас атыылыыр маҕаһыыҥҥа киирэн кефир, килиэп ылла, уулуссаҕа ханна тура, да, туран сиэҕин билбэккэ аһыыр үрүсээгэр, аһын үрүсээгэр уктан баран хаама сырытта. Онтон атын билэр киһитэ сирэ суох буолан хайыай училищетыгар тиийдэ. Аан, аана лип хатааһыннаах. Аччыктаабыта бэрт буолан аан аттыгар туран ыскамыайкаҕа олорон килиэбин тоһута-тоһута ыстаата, кефирин ыймахтаата. Куртаҕа хам тутара, куллугуруура тута тохтоото. Бу олорон сылайбыта таайда, түүн ортото буолбут. Төбөтүн үрүссээгэр ууран баран утуйан буккураан хаалбыт. Уой да бу уолу! Манна утуйбут буолбат дуо? Ыл нохоо, тура тарт. Киһини мөхтөрөөрү гыммыт дии. Билигин дириэктэрбит кэлиэҕэ, эрдэһитэ сүрдээх. Манна сытаргын көрдөҕүнэ олох да үөрэххэ ылыа суоҕа, диэн харабыл эмээхсин айманар саҥатыттан уһугунна. Тэрэпиин сарсыарда турар тутар хамыыһыйа кэлбитигэр докумуон туттарда. Хата ыраахтар сылдьан диэн тута уопсайга миэстэ биэрэн абыраатылар. Оскуоланы саҥа бүтэрбит эдэркээн уолаттары кытта биир хоско олордо. Уолаттар кини үлэлэрин көрөн сөхтүлэр, эн ааһан иһэн киириэҕин дэстилэр. Эдэрдэр эдэрдэр курдук киэһэ аайы күүлэйдиир кыргыттары киинэҕэ сырытыннарар айдааннаахтар. Тэрэпиин буоллаҕына үөрэххэ киирэр дьүккүөрдээх. Кини наар куорат киин библиотекатыгар олорон дьарыктанар. Ол түмүгэр эксээмэннэрин барытын туйгун сыанаҕа туттарда. Айар үлэни көрүүгэ хамыыһыйаҕа баар ааттаах-суоллаах худуоһунньуктар ураты буочурдаах, техникаҕа үөрэннэҕинэ уһулуччулаах худуоһунньук тахсыыһы диэн улаханнык хайҕаабыттара. Маайыс үөрэххэ киирдим, айар үлэбин хайхаатылар аххан, эксээмэннэрбин барытын туйгун сыанаҕа туттардым. Тэрэпиин почтамҥа тиийэн переговор сакаастаан кэргэнин кытта кэпсэттэ. «Маладьыас, эн киирбэтэххинэ ким киириэй? Инникитин биллиилээх худуоһунньук буолуоҥ. Түөрт сылы быһа үөрэниэм дии. Эһиги хайдах олороҕут? Чэ, үөрэнэ-үөрэнэ үлэлиэҕим, куоракка ол-бу үлэ элбэх быһыылаах. Этэҥҥэ сырыттаххына кэм-кэрдии түргэнник элэстэнэн ааһыаҕа. Биһиэхэ улахан туох наада буолуой? Оҕолор биэс күннээх оҕо саадыгар сылдьаллар, мин үлэлиибин. Оттон мастан тардыһан олоруохпут. Аны хаһан кэлэриҥ буолла? Ким билэр, баҕар саҥа дьылга кэнниттэн тиийиэҕим. Эһигини ахтан аҥаарым эрэ хаалла. Тэрэппиин үөрэн-көтөн үөрэххэ киирбит оҕолор испииһэктэрин ыйаммыт эркинигэр тиийдэ. Кини араспаанньатын буукубатын маҥнайгыларга турарын билэр буолан хараҕа тута бу буукубаны аатыгар көрдөөтө. Үөрэххэ киирбитигэр бүк эрэнэн турар киһи араспаанньатын булбатаҕыттан соһуйан, аны испииһэги бүтүннүү сыныйан көрдө. Кини аата суох. Эс, туох эрэ алҕас таҕыстаҕа, массыыҥкаҕа бэчээттии кыыс дьалаҕайыттан аатым көттөҕө диэн Тэрэпиин тутар хамыыһыйа хоһугар тиийдэ. Хамыыһыйа бэрэссэдээтэлэ хата баар эбит, тута киниэхэ супту хааман тиийдэ. Мин Трофим Барахсанов диэммин, испииһэккэ аатым суох дии, алҕас тахсыбыт быһыылаах, эксээмэннэрим баалынан киирбитим ээ. Аа, Барахсанов, билэбин-билэбин, эксээмэннэрин барытын туйгуннук туттарбытыҥ, маладьыас, эн курдук кыахтаах устудьуоннар биһиэхэ олус наадалар. Ол иһин даҕаны араспаанньам алҕас көтөн хааллаҕа. Хомойуох иһин алҕас буолбатах. Миэхэ олус ыарахан, биһиэхэ үөһээттэн кытаанах ирдэбил турар. Бу эн курдук биографиялаах дьону ыларбыт көҥүллэммэт. Эн тускунан манна кытаанах дьүүллэһии турбута. Бары эйиигин хайҕыыллар, талааннаах киһи дииллэр, ол гынан баран биһиги былааһы утарар кыахпыт суох. Хайдах да гынан ити сокуону уларыппаккын, мин бэйэм олуһун хараастан олоробун, бырастыы гын. Тэрэпиин истибитин итэҕэйбэтэ. Ама хайаан, сирэйэ уһаан хаалла атахтара уйбат курдук буоллулар, олоппоско лах гына олордо. Түүл дуу, илэ дуу? Тугу-тугу лахсыарый, тугум иһин, тугум иһин? Хараҕын уута иэдэһин устун сүүрбүтүн билбэккэ да дөйүөрэн олордо. Умнулла быһыытыйбыт атаҕастабыл аһыы амтана эмиэ тиллэн кэллэ, көхсө биирдэ кыарыы түстэ. Наһаа хомойума, эн курдук талааннаах киһи өлөн-сүтэн биэриэ суоҕа. Уруһуйдуур талаанын син биир айаххын ииттиниэххин сөп. Дойдугар баран кулуупка үлэлиэххин сөп. Ол биллэрии оҥорооччунан дуо, сөҥүүрэн хаалбыт куолаһын бэйэтэ да атыҥырыы иһиттэ. Чочумча саҥата суох олоро түһэн баран күлүк курдук туран барда, бүттэ, олорон да диэн. Мин киһи буолбатах эбиппин. Туох буруйум иһин үйэм тухары атаҕастабылга сылдьабыный, бу кэриэтэ олорботох ордук. Көхсө кыараан иһэр киһиэхэ эмискэ быстах санаа киирдэ, уопсайыгар хайдах тиийбитин өйдөөбөт, кыһыыта-абата батарымына төттөрү-таары хаамыталаата, онтон өрө уһууран баран төбөтүн хам туттан олордо. «Трофим, хайа бу туох айылаах буоллуҥ?» хоһугар бииргэ олорор уола Коля соһуйан ыйытта. «Ээ, суох, суох мин бүттүм, бүттүм», Коля киһитин сирэйэ-хараҕа турбутун көрөн салынна. «Тэрэппиин, үөрэххэ киирбэтэххиттэн олох бүппэт. Улахан эбит, атын да идэ-дьарык элбэх, олохпут саҥа саҕаланан эрдэҕэ. Кэргэҥҥин, оҕолоргун санаа». Тэрэппиин табаарыһын санныгар төбөтүн ууран туран, саҥа таһааран уйа-хайа суох ытаата: «Эн билбэккин. Мин мин норуот өстөөҕүн оҕотобун. Ол иһин иннибэр аан барыта сабыылаах, ону илэ-чахчы бүгүн биллим. Уонна хайдах олоробун? Трофим, дьиэҕэр бар, дойдугар тиийэн үлэлээ, оҕолоргун улаатыннар. Онтон атын дьол суох ээ. Ол үөрэх диэхтээн, кылаабынайа таптыыр кэргэннээххин, төрөппүт оҕолордооххун. Бу да киһи. Миигиттэн холобурда ыл, мин олох санаарҕаабаппын. Хата дьиэбэр баран үлэлиэм, кырдьаҕас төрөппүттэрбэр ол курдук ордук туһалаах буолуо. Баҕар, кэргэннэниэм. Коля, ханна эрэ баран арыгылыыбыт дуо? Мин барытын умнуохпун баҕарабын. Хата ити киһи тыла. Үөрэххэ киирбэтэхпитин баран сууйуох. Тэрэпиин сарсыарда ыаҕастаах уу курдук ыарахан төбөлөөх уһугунна, тамаҕа хаппыта сүрдээх, туран уу иһиэн баҕарда, хоһугар ким да суох. Коля дойдулаабыта. Хас күн бу курдук өйө-төйө суох итирэ-кутура сылдьыбытын өйдөөбөт, Хоһуттан үүрэ сатаабыттара ыраатта, барар сирэ суох буолан кэлэ турар. Күһүөрү сайын буолан устудьуоннар өссө суохтар, өрөмүөннүүр кылапыны таракааны эмтии сылдьаллар. Кырааска эмп хойуу сыттаах уопсайыгар кини бүгэн сытар. Бу курдук сыттахпына олох иэдэйииһикпин. Бүгүн хаһыс чыһыла эбитэ буолла. Хайдах гынан дьиэлиибин, биир да харчым суох. Маайыс барахсан төһө эрэ кэтэһэн эрдэҕэ. Ыарахан санаалаах тимир ороҥҥо олоро биэрдэ, аттыгар турар кураанах бытыылкалары дьалкытыһан көрдө. Биир бытыылка түгэҕэр пиибэ хаалбытын истэ, байааттаннаан туран көрүдүөргэ таҕыста, сөрүүн көрүдүөргэ кырааска хойуу сыта турар, таһырдьа тымныйбыт быһыылаах. Барахсанов, эн бу хаһан мантан барар киһигиний? Аны арыгылаан батымаары гыннын дии, сип-сибилигин мантан бар, миигин үлэбиттэн үүрдэрээри гынаҕын дуо? Хайа муҥун эйигин манна олордуохпутуй? Атырдьах ыйа бүтэн эрэр үлэһиттэр уоппускаттан тахсаллара чугаһаата. Харабыл эмээхсин көрөөт хаһыытаабытынан барда. Атырдьах ыйа бүттэ да, тыый, ырааппыт да эбит, миэхэ ууту кутан биэр эрэ, айаҕым хатта. Күн аайы биир хартыына суох, бу сырыыга миигиттэн тугу да ылыаҥ суоҕа, сибилигин хомунан бар. Тэрэппиин аҕыйах таҥаһын үрүсээгэр хаалаата, кырдьык дьиэлиэн наада, манна букатын бурайаары гынна. Мин барар сирим суох ээ, дьиэлиэхпин харчым суох. Дьиэбин кытта кэпсэтиэхпин үс солкуобай биэриэҥ дуо? Куоракка атын билэр киһим суох. Эмээхсин төһө да мөхтөр, ыктар түүрдэр, иһигэр аһына саныыр, сиэбиттэн биэс солкуобайы таһааран биэрдэ. Бу харчыны арыгылыан да аны биэриэм суоҕа, өйдөөтүҥ дуо? Малгын манна хааллар, ханна барар сирдээх киһиэхэ дылы сымыйанаан соһон сырыттаххына. Тэрэппиин Маайыһын кытта кэпсэттэ, кэргэнэ муҥнаах ытыыр-соҥуур, айанын харчытын ыытыах буолла. Маҥнайгы хаһаан хаар түһэн үллүктүүр, Маайыс бу күннэргэ кэргэнин кэтэһэн кулгаах-харах буолан сылдьар, айанын харчытын ыыппыта иккис ыйыгар барда, тэрэпиинэ суох, туохха эрэ түбэстэҕэ диэн долгуйар, ханна көрдүөн билбэт. Кэтириис барахсан баара буоллар нэһилиэк салайааччыларын атахтарыгар туруоран ирдэспитэ эрэ баар буолуо этэ. Оттон Маайыс айылҕаттан кэнэн, симик киһи иһигэр долгуйа сылдьаахтыыр. Кини түүҥҥү ньээньэ буолан бүгүн дьиэтигэр баар оҕолор таҥастарын сууйан түбүгүрэр. Кыра бэйэтэ улахан баалынайга толоруһу таҥаһы симэн баран сууйа турдаҕына, киирэр аан тыастаахтык аһылынна, дьахтар сүрэҕэ тохтуурга дылы гынна. Тэрэпиин олус үөрдэ эрээри туохтан эрэ симиттэн дуу, саллан дуу умса көрөн турда. «Маайыс, Бу сир үрдүгэр баар саамай күндү, истиҥ куолаһын истэн дьахтар кэргэнин диэки хайыста. Тэрэпиин сирэйэ-хараҕа харааран хаалбыт, дьүдэйбит көрүҥнээх, ол эрээри саһархай хараҕа үөрэн уоттаахтык көрөр, хата өйдөөх. Тэрэпиин өр да буоллун, кэтэһэн аҥаарым хаалла. Туох буолла диэн куттана аххан сылдьыбытым. Дьиэбэр кэлбитим үчүгэйиэн, нэдиэлэни быһа сөмөлүөт көппөккө хаайтаран олордум. Хайа оҕолор? Дьыссаакка сылдьаллар, хас эмэ күнү супту бу кэлиэ, ити кэлиэ диэн ас астыы-астыы күүппүтүм, хайа наадалаахха аһа суох олорор эбиппин. Бэйэ түргэнник соккуой буһара охсуом. Эн суунуоххар-тарааныаххар диэри бэлэм буолуо. Маайыс сыыдам-сыыдамнык туттан ас астаан түбүгүрдэ, Тэрэппиин кэлэригэр хаһаанан сыппыт эриллибит этин хостоон кэтилиэт оҥордо, хортуоппуй хаҕылаан арыыга ыһаарылаата. Остуолун тардан баран, Кэргэнин ыҥыраары хоско көтөн түстэ, көрбүтэ киһитэ оронугар сытан утуйан хаалбыт. Дьахтар аһынан уһугуннарбакка хос аанын аа-дьуо сабан таҕыста. Күн-дьыл тугу да билиммэккэ түргэнник күрэнэр, Маайыс оҕолорун дьиэтин түбүгэр буолан номнуо биир хонус хаарыгар үктэммитин өйдөөмүнэ да хаалла. Тэрэпиинниин алта оҕону төрөтөн улаатыннардылар, оҕолор ким үөрэҕи батыһан, ким ыал буолан син олохторун оҥостон сатаан эрэллэр. Ийэҕэ онтон ордук дьол наадата суох, оҕолоро эрэ киһи-хара буоллунар. Тэрэпиинэ муҥнаах аһыы утахха умньанан, биирдэ бэриллэр олоххо туох да үтүөнү көрбөккө кырыйда, киһи аатыттан таҕыста. Төһөлөөх ытаабытын-соҥообутун, көрдөспүтүн-ааттаспытын, эмтэтэ сатаабытын Маайыс билигин ааҕан сиппэт. Кини тылыгар бүтэй киһи ону ылыммат. Наар хаарыан талаанын тэпсибиттэрин, сэбиэскэй былаас олоҕун куорҕаллаабытын ааҕан соҥуоран тахсар. Буор иһээччи буолбутугар эмиэ былаас систиэмэ буруйдаах. Онтон Маайыс бэйэтин чааһыгар сэбиэскэй былааска махтана саныыр. Кини остуорас кыракый хамнаһыгар хантан оҕолорун аһатан таҥыннаран үөрэттэрэн улаатыннарыа этэй. Оҕолоро наар оҕо тэрилтэлэринэн сылдьан улааттылар. Астарын-таҥастарын судаарыстыба хааччыйан олорбута. Уонна ити оҕолор үрдүк үөрэххэ киирэн истипиэндийэ той ылан, уопсайга босхо олорон үөрэнэ сылдьаллар. Тэрэпиин аһары түһэн үөҕүстэҕинэ Маайыс сороҕор тулуйбакка былааһы көмүскэһэн туран кэлэр. Эн эрэйдээх батараак оҕото тугу билиэххиний? Атаҕастаммыккар да сэбиэттэр былаастарыгар махтанар инигин. Эһиги курдук батараак өйдөөх-санаалаах бороҥ дьон былаастара диэн саба саҥаран кэбиһэр идэлээх. Киһи уйулҕата ылынарын, өйдүүрүн эрэ уйунар тулуйар. Маайыс кэргэнин кытта арахсар туһунан санаабакка олорон кырыйда. Кини Тэрэпиин хаһан эмэ өйдөнүө, арыгытын быраҕыа диэн эрэл санаатын биир да күн ыһыктыбатаҕа. Олус хомойо-абара да сылдьар кэмигэр дууһатын түгэҕэр доҕоро көнөрүгэр эрэнэрэ. Ол эрэлэ баар буолан баччаҕа тиийэн кэллэхтэрэ. Урут кинини кытта бииргэ алтыһар дэриэбинэ мааны дьахталлара дьалты туттар буолбуттара ыраатта. Эдэр сылдьан хомойор-хоргутар бэйэтэ кэлин наадыйбат. Хата оҕолоруттан Тан арыгыны батыһан испит киһи суох, ол баар кини кыайыыта, дьоло. Арыгыһыт буолар саатын-суутун көрөн билэн аххан улааппыт оҕолор ол аһыы утахха өстөөхтөр, оннук эрэ буоллун. Маайыс кэргэнин кэтэһэн утуйбакка сытан олоҕун бүтүннүү ырытан көрдө. Бэйэлэрин кытта кыра уоллара баар, ону даҕаны армияҕа бараары бэлэмнэнэ сылдьар. Кырдьар сааһыгар бу эргэ самнайа түспүт дьиэтигэр соҕотоҕун хаалар тугу гынар? Ол эрээри Тэрэпиин аматын да иһин оҕонньор буолан баран арыгылаан орулуу сылдьыа дуо, инчэҕэй эттээх сылайар да кэмэ кэллэ ини. Бэйэтэ да арыгыттан хал буолуо, оччоҕуна кырдьаҕас дьон сиэринэн бэйэ-бэйэлэрин өйөнсөн-убансан олоруохпут, сиэннэрбитин көрүөхпүт, Сайын аайы оҕолор сиэннэр бары манна мустар буолуохпут, бэйэбит ыһыах дьоно буоларбыт буолуо Маайыс иһигэр ыра санаатын оҥорон көрөн, үөрэн мүчүк гынан ылар. Онтон аны бэйэтин буойуна санаата. Хайа халлаан суһуктуйбут, бу киһи туох буолан кэлбэтэ, хачыгааркатыгар утуйан хаалла дуу, сүрэҕэ тоҕо эрэ ыарыылаахтык мөҕүл гынар, долгуйан оронуттан турда, сонун бүрүнэн таһырдьа таҕыста. Иһиллээбит курдук уу чуумпу. Аттынааҕы ыал ыта сүрэҕэлдьээбиттии аат эрэ харата биирдэ иккитэ үрэн ньаҕыйан баран тохтоото, дэриэбинэ утуйа сытар. Маайыс сүрэҕэ күүскэ тэбиэлиир өрө тыына сатыыр да тыына кылгаабыт курдук. Уол турдаҕына иэдэһигэр биллэр-биллибэттик ураты салгын охсуллан ааста. Дьахтар этин сааһа аһыллыбыкка дылы буолла. Эмискэ дууһата аймана түстэ да, дьиэҕэ кэтэр таапачыкатын да уларыттыбакка хачыгаарка диэки тэбиннэ. Сүүрэн иһэн ыраахтан суолга киһи охто сытарын көрдө. «Тэрэпиин, Тэрэпиин, тур дьиэлиэх» дии-дии киһитин илгиэлээн туруора сатаата да, эр киһи хамсаан да көрбөтө. «Оо, сорум ньии, Тэрэпиин, тоҕо?» Маайыс күһүҥҥү дьыбардаах сарсыарда бадарааннаах суол кытыытыгар иирбит дуу, итирбит дуу курдук хаһыытыы-хаһыытыы олордо. Тэрэппиин суох буолбутун дьон араастаан ылыммыта, ол гынан баран Маайыһы бары «дьэ сынньаммыт» диэбиттэрэ, бохоруонаҕа кэлбит дьон оҕолоргун, сиэннэргин кытта нус-хас олоруоҥ диэн уоскуппуттара. Оттон Маайыс аһыытыттан бэл диэтэр харааран хаалбыт курдук буолбута. Тоҕо эрэ сынньаммыт курдук санамматаҕа, Тэрэппиин кини кутун-сүрүн илдьэ барбыт курдук этэ. Оҕонньоро арыгылаан кэбилэнэр күннэригэр оҕолоро саакка киллэрэн да эрэр ити кэриэтэ өлөн да хаалбат диир бэйэтэ тоҕоро аны төннүбэт сиригэр күрэммитин кэннэ кинитэ суох олорор күүһэ суоҕун билбитэ. Дьон Маайыс күлүк курдук сылдьарын көрө-көрө сатаан өйдөөбөттөрө, бэркиһииллэрэ, сорохтор сиилии да саныыллара. Кэм-кэрдии тугун барытын эмтиир-оһорор дииллэр. Ол гынан баран Маайыс ону билиммэт. Доҕорун сүтэриэҕиттэн дьахтар туох эрэ биллибэт ыарыыга ылларбыт курдук буолан олус түргэнник дьүдэйбитэ. Үс сыла туола илигинэ тэрэпиини батыспыта. Бүгүн ыһыах, салгыҥҥа сарсыардаттан ураты тыын, үөрүү-көтүү өрөгөйө биллэргэ дылы. Ыраас күөх халлааҥҥа күн күлэр. Хас ыал аайы дьон ыһыахтыыр мааны таҥастары бэринэллэр. Бу эрэ күн кэтиллэр сахалыы таҥастар хостонуллаллар, улахан суолталаналлар. Барахсаанаптар саҥа дьиэлэри дьон-сэргэ, оҕо-дьахтар саҥатынан туолуоҕун туолан баран турар. Бүгүҥҥү ураты суолталаах күҥҥэ кинилэр бары муһуннулар, ас-үөл, таҥас-сап боппуруоһун бүтүннүү улахан эдьиийдэрэ кылаабынай дьаһайар. Кылааба дьаһайар. Кини кытаанах дьаһалыгар киирбиттэрэ хас да хонно. Тэрэпиин иилээн-саҕалаан туттарбыт дьиэтигэр дьиэ кэргэн сүбэтинэн кини кэргэнниин кэлэн олороллор. Кылааба төрөөбүт-үөскээбит тэлгэһэтигэр көһөн кэлиэҕиттэн санаата улаханнык көнньүөрэн сылдьар, бэл диэтэр оҕонньоро арыгытын бырахта. Тэрэпиин былааннаабытын курдук дэриэбинэҕэ суох улахан икки этээстээх дьиэни туттарбыта. Быйылгы ыһыах кинилэр аҕаларын Дьөгүөр Барахсаанап үтүө аатыгар ананар. Өрөспүүбүлүкэ үрдүк сололоохторо бары тоҕуорустулар, Трофим Трофимович тойоттору арыаллыырыттан да соло булбат. Онон Кылааба элбэх ахсааннаах аймахтарын барыларын дьаһайар. Барахсаанаптар оҕолуун-уруулуун бары сахалыы таҥнан сүпсүлгэн бөҕөтө буолан дьиэлэриттэн таҕыстылар. Нэһилиэк киинигэр турар оскуола диэки бардылар. Кылааба Анна Трофимовналыын тоҥолохторуттан ылсан оскуола олбуоругар киирдилэр. Атыттар бары кинилэри батыстылар. Оскуола иннигэр үрүҥ таҥаһынан бүрүллэн улахан пааматынньык турар. Бу күн дэриэбинэ олохтоохторо бары кэлбиттэр. Дьон олбуорга баппакка үгүс киһи тэрээһини таһыттан туран көрдө. Барахсаанап аатын чөлүгэр түһэриигэ анаан тэриллибит өрөспүүбүлүкэ хамыыһыйатын бэрэссэдээтэлэ Дьөгүөр олорон ааспыт олоҕун, үтүө дьыалатын туһунан кэпсээтэ. Онтон тылы кини кыыһыгар Анна Трофимовнаҕа биэрдилэр. Аҕабыт Егор Семенович Барахсанов бүгүн үтүө аата төннүбүт өрөгөйдөөх күнүгэр мустан турабыт. Турарбытыттан долгуйабын. Кини олоҕун биир дойдулаахтара иллээхтик, кыһалҕаҕа кыһарыйтарбакка олороллорун туһугар анаабыт киһи. Мин көрдөспөтөҕүм үрдүнэн биир дойдулаахтара аҕам туһунан ахтыы суруйан ыыппыттара, онтон ааҕан кини хайдах курдук дьонугар-сэргэтигэр көмө-тирэх буолан олорбутун сөхпүтүм. Киһи бу олоххо хайдах-туох дьылҕанан олорбута таах хаалбат күрэҥҥэ көппөт эбит. Үтүө дьыала, төһө да кэм-кэрдии ааспытын иһин үтүөнэн эргийэр эбит дии саныыбын. Онон биһиги бырааппыныын дьон ахтыытын мунньан кинигэ таһааттардыбыт, олохтоохтор бэйэлэрин күүстэринэн музей туттулар. Бу бэйэтэ элбэҕи этэр. Кини олорон кэлбит олоҕун кэпсиир музей матырыйаалынан байа турарыгар биһиги оҕолоро, сиэннэрэ кылааппытын киллэрэ туруохпут. Бу кинигэни маҥнайгынан кини аатын сүгэр музейга туттарабын. Олохтоохтор туруорсууларынан оскуолаҕа кини аата сүктэриллибитэ. Бүгүн мин аҕам пааматынньыга арылларыгар кэлэн турар киһиэхэ Барыгытыгар сүҥкэннээх ис дууһаттан тахсар махталбын биллэрэбин. Кырдьык, син биир күөрэйэн тахсарыгар биһиги бары өссө төгүл итэҕэйдибит. Пааматынньык үрүҥ таҥаһын тардан түһэрбиттэригэр Дьөгүөр Барахсаанап биир дойдулаахтарын диэки аһаҕастык көрөн турара көһүннэ. Мустубут дьон бары ытыстарын тыаһа өрө хабылла түстэ, онтон Дьөгүөр Барахсаанап дойдубар дьэ төнүннүм диэбиттии эрэллээхтик оннун булла. Трофим Трофимович иэдэһин устун хараҕын уута сүүрэн түспүтүгэр аахайбакка, буола турар быһыыны-майгыны өйүгэр-санаатыгар бигэтик хатаары эһэтин пааматынньыгыттан хараҕын араарбакка турда. «Тэрэпиин, эҕэрдэлиибин, биһиги бары олус үөрдүбүт, эйигинэн киэн туттабыт. Хайдах курдук улахан дьылыны оҥордугут? Ааспыкка кэпсэтиибитин таах хаалларбакка тиһэҕэр тиэрдибит кыахтаах киһи эбиккин. Ол да иһин биир бэйэм эйиэхэ олуһун эрэммитим. Бииргэ үөрэммит кыыһа Машата Мария Даниловна үөрэн кэрэ харахтара чоҕулуҥнаһаллар. Трофим Трофимович дьахтар ууммут илиитин саҥата суох күүскэ тутан ылла, долгуйбута бэрдиттэн иһиттэн тыла тахсыбакка тоҥхох гынна. Эмискэ хантан да биллибэккэ ыраас халлааҥҥа мохсоҕол кыырайан көтөн кэлэн тоҕуоруспут дьон үрдүнэн арахпакка элиэтии сырытта. Дьиктитэ баар, олохтоохтор пааматынньык туруоҕуттан ити мохсоҕол өрүү баар буолбутун бэлиэтии көрөллөр. Кыһын буоллун, сайын буоллун, үөһэттэн эһигини араҥаччылыы сылдьабын диэбиттии дэриэбинэ үрдүнэн көтөр. Барахсаанап үтүө аата төннөн, онно кырата суох түбүгүрэн, дьыалата табыллан санаата күүһүрэ аххан сылдьар кэмигэр Трофим Трофимовиһы киин куоракка үрдүк солоҕо анаабыттара. Киин сиргэ кэлэн кумааҕы үлэтигэр бөтө бэрдэрэ сылдьар. Кини манна судаарыстыба үлэтин хааччыйар тэрилтэҕэ элбэх киһи сорҕото. Бииртэн биир бэртэр мустубут сирдэригэр быраабыла туһунан буолар эбит. Ол иһин атыттартан хаалсыбат, кини үрдүгэр турар тойоттору кыыһырдыбат туһугар түбүгүрэр. Олоҕун-дьаһаҕын, дьиэтин-уотун солото быһаарбыта. Ол эрээри, ол эрэн ити улахан биһи киһи бэҕэһээ тоҕо иэдэс биэрдэ, туох сибикитэ буоллаҕай? Бэйи, бүгүҥҥү күн быһаарыа, Трофим Трофимович сарсыарда эрдэ туран, суунан-тараанан тоҕо эрэ саамай мааны көстүүмүн кэтэн, сыыһа-халты чээйдээт, үлэтигэр ыстанна. Ким даҕаны, ким да иннинэ тиийэн өйүн-санаатын сааһылыан баҕарар, массыынаттан сааһыгар суон бэйэтигэр сөбө суох сымсатык тахсан кирилиэһин дабайан истэҕинэ, бу билиҥҥи кэмҥэ кими да кытта бутуйбат улаханнык сээн диир куолаһа кинини ыҥырда. Тойоно бэркэ диэн эйэргэһэн кэпсэттэ, кус көҥүлэ чугаһаабытын, дойдутугар эмиэ бултата илдьэрин санатта. Онуоха кини туох да мэһэйи көрбөтүн эттэ, быйыл өссө биир булдунан аатырар урут сырытыннара илик сиригэр илдьиэх буолла. Һуух, Трофим Трофимович санныттан сүгэһэри ылан бырахпыт курдук буолла. Сүргэтэ көтөҕүллэ түстэ, санаатыгар санаа эбиллэн, барыны бары кыайыах-хотуох курдук туттан сананан, түөһүн мөтөтөн эрэллээхтик хааман үлэтигэр киирдэ.